gesot, deen neie Règlement grand-ducal gesäit vir, dass wann een zu méi wéi 4 ass, also méi wéi 10 ass a Reunioun, dass een de ganzen Zäit de Mask unhält a just déi Leit, déi schwätzen, dass déi dann de Mask sollen ofdoen. Dofir hale mer d'Masken dann haut un. Bon, e schéine gudden Owend dann fir déi haideg Sëtzung. Bon, ech mengen, et sinn erëm méi schwiereg Zäiten am Moment. Virun e puer Wochen hat mer eis net erwaart, dass mer erëm eng Kéier esou hei sitzen. D'Situatioun, déi ass am gaangen erëm sech dobaussen staark ze verschlechteren. An als Gemeng si mer och am Moment erëm gefuerdert, och fir erëm verschidde Moossnamen ze huelen. An eise Schoule si mer bis elo relativ gutt derduerch komm. Mir haten e puer Kanner, déi doheem bliwwe sinn, well se am private positiv Kontakter, am Kontakt, pardon, mat positiv getestene Persoune waren. Beim Personal hate mer och kuerzzäitlech puer Leit, déi doheem bliwwe waren, well se eben och a Kontakter waren, an awer och ee positive Fall. An déi Persoun ass och elo nach doheem bis d'Vakanz. An der Maison Relais hate mer och weider guer näischt. Wéi gesot, e puer Leit och vum Personal, déi eben och am private Beräich dorëmmer Kontakter haten an duerfir kuerzfristeg net do waren. Mee do leeft awer och alles relativ gutt. Also loosse mer dann Holz upaken, dass dat dann och elo déi nächst Zäit nach esou bleift. Als Gemeng hu mer natierlech och missen erëm Moossnamen treffen, fir och ze kucken, dass eis Servicer awer weiderhi garantéiert sinn. Eis Aarbechter, déi hu mer an zwou Ekippen opgedeelt. Dat heescht, si iessen elo getrennt, si kommen net méi mateneen eran. Si kucke fir wierklech laanschteneen ze kommen, fir dass net eng Kéier d'ganz Ekipp a Quarantän ass, dass guer näischt méi leeft. De Responsabele vum Waasserservice, deen hate mer d'lescht Kéier schonn Dorop op Schëtter geholl, deen hu mer dës Kéier och erëm do isoléiert. Dann an der Verwaltung, do hu mer d'Leit deelweis och an den Télétravail gesat. Dat heescht, am Moment si mer, ass jiddereen op zwee Deeg Télétravail pro Woch. Mir kucken awer och, datt si sech intern ofschwätzen, datt eis Servicer awer permanent fonctionnéieren, esou gutt wéi dat nëmme méiglech ass. An et muss ee elo oppassen, wéi d'Situatioun evoluéiert, an da muss mer dat mam Télétravail vläicht och nach upassen. Mir wäerten och elo en Opruff un d'Populatioun maachen, un d'Bierger aus der Gemeng, dass se wierklech och nëmmen op d'Gemeng, op d'Büroe kommen, wann et onbedéngt néideg ass, net fir Saachen, déi een och kann einfach iwwer Telefon maachen, an dass se wa méiglech am Viraus och e Rendez-vous ufroen. Mir hunn d'Leit bis elo, wann et nëmme gaangen ass, net méi an d'Büroen eragelooss, zënter Mäerz net méi. Mir hu probéiert, se esou wäit wéi méiglech an der Entrée ze zerwéieren, wat och relativ gutt geklappt huet. An ech mengen, dat ass bis elo gutt gelaf a mir haten och nach kee Fall vun eisem Personal, dass do een elo ugestach war. Voilà, mir, wéi gesot, mir mussen eis einfach elo der Situatioun permanent upassen. An dann op kucken, dass mer wierklech eis Leit esou gutt wéi méiglech schützen. Mir hunn de Service, dee fir d'Akafe vu vulnerabele Leit, deen hu mer och erëm aktivéiert. Mir hate bis elo eng Ufro do. Do ass et awer esou, dass, dass dat och erëm elo geet. A mir wäerten och de Leit elo erëm eng Kéier schreiwen, dass, wa se Hëllef brauchen, dass se sech solle bei der Gemeng mellen. Mir hunn och d'Coursen, alleguerten d'Sportscoursen, déi d'Gemeng organiséiert huet, hu mer elo mol ofgesot bis Enn vun der nächster Woch. Dat hu mer direkt e Méindeg gemat. Mir musse elo kucken, wat elo an deem Gesetz elo detailléiert steet an ob eng Méiglechkeet besteet, déi verschidde Saachen ze organiséieren oder net. Ausser de Lëtzebuerger Coursen, déi funktionéieren nach, well do den néidegen Ofstand an der Minsber Schoul garantéiert ass. Déi lafen dës Woch nach elo an d'nächst Woch ass jo souwisou Vakanz an da muss een och kucken, wéi een dat mécht. Sportshal si mer och elo am Gaang, musse mer mat de Sportsveräiner kucken. Ech mengen, wann et heescht nëmme méi a Gruppen zu 4, dat ass och net esou einfach. Wat heescht Gruppen zu 4? Däerfen déi just zu 4 an engem Sall sinn oder kann een d'Hal oftrennen? Do sinn e ganz Koup Froen, déi nach opstinn, wou mer och hoffen, datt mer elo do nei Instruktioune kréien an da musse mer dee ganze Betrib dann och deementspriechend organiséieren. Wéi gesot, ech hat mam President vum Fussball rieds, deen huet mer gesot, datt si elo mol provisoresch och all Trainingen ofgesot hunn, bis auf Weideres, an och elo ofwaarden, wat elo vun Direktive kommen. An da wäerte mer si och ënnerstëtzen, fir den Terrain dann och esou anzedeelen, datt do dann och kann erëm a klenge Gruppen trainéiert ginn. An d'Musek, mengen ech, huet och scho méi laang decidéiert, datt si och keng, keng Prouwe méi hunn. Bon, op eise Chantieren dorëmmer mierke mer och elo schonn, dass deelweis méi lues virugeet. Vill Entreprisen, déi hunn och ganz Ekippen, déi dann a Quarantän sinn, soudass mer elo op, haaptsächlech och um Bauchantieren zu Iwwersiren, zu Schraasseg, wou mer d'Haiser bauen, do sinn och, kréie mer elo och scho Retarde well, well se net méi nokommen, well se eben einfach vill Leit am, an Quarantän da sëtzen hunn. Mir hate jo och d'lescht Kéier hei gestëmmt, fir Bongen un déi eeler Leit ze verdeelen, als e bëssen, well den Dag vum drëtten Alter dëst Joer net konnt stattfannen. Déi Bongen, déi sinn och elo fäerdeg. Mir hunn awer elo och decidéiert, dass mer d'Validitéit elo op e Joer verlängere vun deene Bongen, well mer der Meenung sinn, dass vläicht elo net déi beschten Zäit ass, d'Leit och nach ze forcéieren, elo onbedéngt erauszegoen. Ech mengen, fir d'Restauranten wier et jo interessant, mee et si jo awer vulnerabel Leit, wou jo awer och, déi awer och gerode kréien, awer wa méiglech doheem ze bleiwen am Moment. Voilà, säit der leschter Sëtzung hat de Schäfferot dann och e puer Rendez-vousen. Et waren e puer Aktivitéiten an der Gemeng. De fënneften Oktober, do war d'Ierfgroussherzoglech Koppel hei op Aluedung vun de Lëtzebuerger Rousefrënn an der Roseraie hei am Park zu Minsbech beim Schlass, wou dann eng Rous gedeeft ginn ass op de klenge Prënz Charel. Och dat Ereegnis war leider nëmmen a ganz klengem Krees. Do war och kloer gesot ginn, wéi vill Leit do dierften derbäi sinn, soudass do och net de ganze Gemengerot konnt invitéiert ginn. De siwenten Oktober, do hate mer eng Entrevue mat de Baueren, déi eis Stécker a Beierholz gepacht hunn. Mir hu mat hinnen do gekuckt, fir do elo nach deen een oder anere Bam ze planzen. Mir wäerten hinnen do, also d'Doris Bauer vum SIAS wor och derbäi, a mir hunn do eng Eenegung fonnt, fir elo do an deene Stécker e puer Beem ze setzen. Mir hunn d'Pachtverträg fir Beierholz och nach eng Kéier ëm e Joer verlängert, well dee ganze Quelleschutz, dat leeft jo elo un, do wäerte elo deemnächst och Reunioune sinn. A mir hate gesot, am Kader vum Quelleschutz géife mer da kucke fir eventuell déi Terrainen deene Baueren ze ginn, déi an de Quelleschutzgebidder da vläicht Aboussen hunn. Mee am Moment hu mer dat einfach nach erëm eng Kéier ëm e Joer verlängert. Dee Kontrakt, dee schonn zënter 2005, mengen ech, ass, leeft. Voilà, Commemoratiounsdag, do waart Der jo och derbäi, den zéngten Oktober. Do wëll ech hei nach eng Kéier awer all deene Merci soen, déi trotzdeem drop gehalen hunn, dann och do bei därer Geleeënheet derbäi ze sinn, fir dass wierklech déi batter Evenementer aus dem Krich do och net vergiess ginn. Den 12 Oktober hate mer eng Reunioun am Kader vum Quelleschutzgebitt Bielergronn. Do si mir als Gemeng just mam Neihaischen, leie mer zu engem klengen Deel dran, mee do sinn haaptsächlech d'Stad Lëtzebuerg an dann d'Gemengen aus dem Uelzechtdall, dat geet bis op Koplescht dohin, déi do draleien. Mee do war eng Reunioun an der Stad, fir och do d'Quelleschutz, de ganze Quelleschutz ëmzesetzen. Am Quelleschutzgebitt vu Schraasseg, wou eis Quelle leien, do komm och relativ gutt virun. Do ass et jo esou, do huet de SIAS en Animateur agestallt, deen da soll déi ganz Quelleschutzmoossnamen ëmsetzen. Mir hate jo e Bureau d'études, BEST, beoptraagt, déi sinn am gaangen e Moossnamekatalog auszeschaffen. Do ass och deemnächst elo eng Reunioun op der Gemeng, wou mer engersäits mussen d'Konventioun finaliséieren, déi tëscht deene verschiddene Waasserversuerger, déi betraff sinn, ënnerschriwwe gëtt. An da sollt och eng landwirtschaftlech Kooperativ fir dat Gebitt op d'Been gesat ginn, wou dann zesumme mat de Baueren dann och déi ganz Mesuren ausgeschafft, diskutéiert ginn an dann och ëmgesat ginn. De selwechten Dag, den 12 Oktober, war de Serge duerfir am Comité de prévention vun der Police. Herno wäert hien och nach e puer Wuert dozou soen. Den 13 Oktober hate mer eng Reunioun fir d'Erweiderung vun der Museksschoul zu Nidderaanwen. Do wor och de Serge, deen d'Gemeng vertrueden huet. Och do wäert hien Iech e puer Wuert herno derzou zielen. Voilà, dann de 15 an de 16 Oktober war hei de Jury zesummen am Kader vum Urbanisteconcours fir den neien Duerfkär. Ech mengen, ech hat d'lescht Kéier scho gesot, do waren 19 Projeten erakomm an de Jury huet elo tëscht deenen 19 Projeten der dann 3 erausgesicht, déi da lo zréckbehale goufen. Am Moment ass d'Sekretariat vum Jury am gaangen elo e proppere Rapport ze schreiwen. Ech mengen, déi Décisioune mussen alleguerten och kloer motivéiert ginn. An dee Rapport, dee wäert no der Vakanz misst dee finaliséiert sinn, soudass dann duerno de Gemengerot an enger nächster Sëtzung dës Projeten, déi 3 Projeten hei virgestallt kritt. Et ass virgesinn, dass dann och de Gemengerot seng Umierkungen zu deene Projete gëtt, seng Iddien, déi da mat op de Wee geholl ginn. Duerno soll déi, sollen déi 3 Projeten dann och ëffentlech virgestallt ginn. Mir gesi lo den, de Büro, dee mam Architekteconcours, mam Urbanisteconcours chargéiert ass, musse mat deene kucken, wéi mer dat elo maachen. Ech mengen, dat ass net esou, geet elo warscheinlech net esou einfach, wéi mer eis et virgestallt hunn. Mee d'Iddi ass awer, dass och de Public déi Projete gewise kritt. seng Remarquë ka mat dozou formuléieren. An da wäerte mer déi 3 Teamen, déi elo zréckbehale gi sinn, déi kréien dann d'Remarquen souwuel vum Jury wéi och vum Gemengerot a vum Public da mat op de Wee an da kënnen si domadden dann déi méi definitiv Projeten ausschaffen. Jo, an dann de 17 zéngten, do war nach eng kleng Rousendaf, dat déi hunn och alles e bëssen do zréckgehale gehat, mee déi ass och nach organiséiert ginn, de 17 zéngten, dat war de Virowend vum offizielle Commemoratiounsdag dëst Joer, well d'Regierung hat dee jo eng Woch no hanne verluet. Do war eng Rousendaf an der Roseraie an dës Kéier war dat fir d'Rous Tamboffer Jongen. Dat heescht, déi ass an Erënnerung gedeeft ginn un déi iwwer 1.000 Lëtzebuerger, déi viru 75 Joer, ass dat elo genee hier, sinn déi aus dem Gefaangenelager vun Tambow heem komm. An dëst Joer hu si ganz koup Feierlechkeeten an an deem Kader hu si, wollten si och déi Rous do hunn. De President Paul Scholer vun den Tambower Jongen, deen huet bei där Geleeënheet och dem Schäfferot eng Erënnerungsplackett iwwerreecht a mir hunn him dann och gesot, dass mer déi dann awer och iergendwou an der Gemeng hei wäerten ophänken an dann och e puer vun hire Rousen dobäi planzen an eben an Undenken un déi, déi aus vun Tambow do deemools zréckkomm sinn an natierlech och un déi, déi leider net mat zréckkomm sinn. Gutt, den 19. an den 20. Oktober, ech mengen, do waren d'Online-Konferenzen iwwert d'Kaméidispläng, déi hutt Der wahrscheinlech alleguerten jo verfollegt. An ech mengen, do hutt Der gesinn, dass wierklech d'Doleancen am Kader vun dem Kaméidisplang Flughafen, dass do d'Doleancen, déi d'Gemeng Schëtter bis elo ëmmer virbruet huet, mir an och eis Interesseveräiner do, déi hu si ganz eescht geholl an do ass relativ vill driwwer rieds gaang. Ech mengen, alleguerten déi, déi dat net gesinn hunn, op ëmwelt.lu kënnt Der och nach eng Kéier déi ganz Presentatiounen do nach eng Kéier nokucken. Dat war ganz gutt gemat, och ganz interessant. Déi Kaméidispläng, déi sinn och elo an d'Ëmweltkommissioun virugaang. Déi wäerten hiren Avis dann dozou och ofginn. An esoubal mer deen hu wäerte mir dann hei och an de Gemengerot kommen an da wäerte mir gemeinsam hei och dann als Gemengerot en Avis ofginn iwwert déi Pläng. Dann hate mer den 22 Oktober och eng Entrevue mat de Copropriétairë vun där Résidence hei zu Minsbech. Ech mengen, do war jo e Courrier och eng Kéier un de Gemengerot gaangen, wou verschidden Differenzen do ënnert de Proprietäre sinn an och wat d'Parken a sou ugeet. Mir haten eng ganz gutt Entrevue mat hinnen a mir wäerte lo mat hinne versichen, do déi Problemer dann an Zukunft ze léisen. De selwechten Dag hate mer och eng Reunioun mam Büro Schröder Associés. Ech mengen, d'lescht Kéier hate mer hei driwwer rieds, iwwert d'Vëlosweeër. Mir hunn do och nach eng Kéier mat hinnen iwwer déi ganz Projete Vëlosweeër gekuckt. Si wäerten deen Dossier och elo nach e bëssen iwwerschaffen an dann och finaliséieren. An dee wäerte mer dann och eng Kéier mat der Verkéierskommissioun a mam Gemengerot dann och, déi wäerten dann och eng Kéier virgestallt ginn, wäerte mer och doriwwer dann eng Kéier diskutéieren. D'Zon 30 hei virun der Schoul, dat hat ech och scho e puermol gesot, déi war elo nach eng Kéier bei Ponts et Chaussées. Do hu se och elo déi definitiv Remarquë vun der Ponts et Chaussées kritt. Si passe elo d'Pläng un A mir kucke fir déi dann och zäitno elo eng Kéier hei am Gemengerot virzestellen an dann och kuerz duerno och eng Kéier de Bierger hei ronderëm a weisen, déi betraff sinn. Wéi gesot, mir mussen elo kucke mat all deene Reuniounen, wéi wéi mer dat elo organiséiert kréien, well dat ass elo net méi esou einfach mat deene ganzen ëffentleche Versammlungen. Mä mir hoffe jo, dass et geschwënn erëm eng Kéier e bësse besser geet. Dann hu mer och d'Dossiere Verkéiersberouegung, si mer och scho méi laang mat hinnen am gaangen, fir d'Rue de Neuhäuschen. Do hate mer gesot, mir géinge kucken, wa lo Eifelhaus, wann déi mat hirem Projet fäerdeg sinn, datt mer do och an der Rue de Neuhäuschen verschidde Moossnamen huele fir de Verkéier do och e bëssen ze berouegen. Do hu se och en Dossier souwäit fäerdeg, dee kënne mer dann och presentéieren. Also do war festgehalen, dass mer fir d'éischt der Verkéierskommissioun dann eng Kéier weisen an da kënnt deen och hei eng Kéier um Dësch fir diskutéiert ze ginn. An och an der Traversée Neihaischen si mer am Gaang Berouegungsmoossnamen auszeschaffen. Do waren och elo länger Diskussioune mat Ponts et Chaussées. Do läit awer och elo eng Propos um Dësch fir elo an enger éischter Phas emol eng Berouegung fir bei der Kapell beim Scoutschalet ze maachen, wou awer relativ séier an d'Duerf eragefuer gëtt. A wann dat dann erfollegräich ka gemat ginn, da géife mer och duerch Neihaisse, wou wierklech och de Problem vun der Vitess ass, och do verschidde Moossnamen huelen. Wéi gesot, dat leeft alles. Mir sinn och amgaang de Relevé vun de Busarrêten ze maachen an der ganzer Gemeng, fir och elo ze kucken, fir am Kader vun der Reorganisatioun déi Busarrêten ze adaptéieren, op deene Plazen eventuell ewechzehuelen, wou keng méi gebraucht ginn, an dann déi op Plaze sëtzen, wou de Busse elo halen, a vun do och nei Arrêtë schafen, fir dass mer awer iergendwéi mëttelfristeg iwwerall propper a virun allem sécher Arrêten dann och hunn, fir alleguerten déi Leit, déi mam Bus a mam Zuch fueren. Eist Parkkonzept, hate mer jo och gesot, dass mer amgaang wieren dorun ze schaffen, fir wierklech elo d'ganz Gemeng ze analyséieren, fir ze kucken, wat hu mer vu Parkingen a fir Moossnamen och ze huelen, fir dass an Zukunft dat geregelt gëtt, fir dass mer déi ganz Parkproblematik an de Grëff kréien. Do hat ech Iech d'lescht Kéier jo gesot, dass do eng Zielung war, wéi d'Parkinge beluet sinn an der ganzer Gemeng. Déi konnt leider Covid-bedéngt elo net zur Zäit ausgewäert ginn, mee do hu mer nächst, deemnächst nach eng kleng Entrevue mat dem Büro an fir dann ze kucken, wat dobäi erauskomm ass. Wat déi gréisser Infrastrukturchantieren ugeet, déi lafe relativ gutt weider. Ech mengen Al Schëtter, do geet et virun. Alleguer déi do duerchfuere gesinn dat, den Trëttoir an der Rue de Rue Principale um Neihaischen, ganz ënnen um ënneschten Neihaischen, do leeft jo och de Chantier an dann och deen Trëttoir an der Menster Strooss, do komme mer och virun. De Vëloswee Nidderaanwe-Schëtter, hat ech d'lescht Kéier hei gesot, deen ass am Ministère de l'Intérieur, deen ass ageschéckt ginn, do misst deemnächst d'Genehmigung kommen, soudass mer dann dervun ausginn, dass mer uganks d'nächst Joer do och ufänken. D'Beliichtung vun de Foussgängerweeër, do ass och d'Soumissioun, do hu mer als Schäfferot d'Soumissioun verginn, d'Bréif sinn do eraus fir d'Soumissionnairen, dat ass an den Intérieur fir elo, dat gëtt dann an den Intérieur geschéckt, pardon, fir geneemegt ze ginn, soudass mer och esou séier wéi méiglech mat deene Beliichtungen, mam Rescht vun de Beliichtungen dann do hoffentlech ukommen. Zu Iwwersiren op der Kräizung hate mer jo och deen Devis hei gestëmmt, well mer do e puer Problemer haten uewen an der Kräizung Rue de Beyren, Rue de Menster, well mer do Problemer mam Kanal haten. Dat ass och, d'Soumissioun ass och do opgemat. Deen Dossier ass am Moment, gëtt am Moment ausgewäert, soudass deen dann och op den, deemnächst kafft, dass mer do kënnen dann d'Dénge verginn an dass mer uganks nächst Joer, uganks 2021 dann do och kënne lassleeën. D'Kläranlag hutt Der vläicht gesinn, do gëtt mëttlerweil och geschafft. Do sinn déi Schönungsteiche, déi solle verluet ginn, déi si sou, do si se amgaang déi auszebaggeren. Wann Der iwwert d'Bréck fuert hei, iwwert d'Autobunnsbréck, do gesitt Der op der lénker Säit, gesitt Der schonn, deen ee Weier steet scho voll Waasser an Si sinn do am gaangen elo och déi fäerdeg ze maachen an dann och den Auslaf vun der Kläranlag muss an déi Weieren dann deviéiert ginn, fir datt do d'Waasser opgehëtzt gëtt an datt dann d'Vigel och aus deem enge Weier an den existenten an déi dote plënneren an datt dat dann och gutt geet. An dann ass och déi ganz Schlammschinn, wou mer hu misse virzéien, well do riseg Problemer waren, Do sinn d'Aarbechten och ugelaf, dat gesäit een och, do si se amgaang ze baggeren. Dat geet och relativ gutt viru, well mer awer en immens dréchene Summer haten an och mat deem bësse Reen, dee elo gefall ass, ass awer elo u sech ass et awer elo relativ gutt virugaange mat deene verschiddenen Aarbechten. Voilà, fir de Rescht, mengen ech, sinn och ganz vill privat Chantieren, déi iwwerall sinn. Do hate mer a leschter Zäit a verschiddene Stroossen och Problemer, wou wierklech d'Stroosse blockéiert war, wou d'Leit sech bei äis geiergert hunn. Mir sinn och amgaang elo dorunner emol ze schaffen, dass d'Entrepreneure emol e bësse méi Respekt weisen vis-à-vis vun och vun den Awunner, déi dann awer an deene Stroosse wunnen. Mir hunn do elo Ziedele verdeelt, soudass mer dann do awer och hoffen, dass dat elo besser geet. Wat d'Personal ugeet, ech mengen, do sinn nach e puer Posten, déi opstinn. Mir gesinn elo do an den nächste Wochen d'Kandidate fir dee Chefposte vum Concierge. Do hu mer e ganz Koup Kandidaturen erakritt, och ganz gutt Kandidaturen, soudass mer Iech do virun Enn des Joers nach wäerten e Kandidat, dass mer dee Posten nach kënne besetzen. Da wäerte mer och elo de Posten an der Administratioun, wou jo en Ofgang fir d'Pensioun ass, an och e Posten am Service technique wäerte mer och elo ausschreiwen. Do wäerte mer, dee wäerte mer méi breet ausschreiwen, ech hat dat schonn hei gesot, wou dann, mir wäerten eis net ganz op Carrière fixéieren, soudass do da vun engem B, B-Carrière bis eng A1-Carrière d'Leit sech kënne mellen. An da wäerte mer dee beschte Kandidat sichen an dann och dee Moment d'Déngen, de Posten dann och eben op de Kandidat dann upassen. Den zweeten November fänkt och eng Madamm an der Receptioun un. Déi hu mer am Kader vum Emploi d'insertion de chômeurs de longue durée iwwer d'Arbeitsamt kritt. Dat heescht, si ass an der Receptioun, si wäert an der Receptioun aushëllefen, si wäert och e bëssen aushëllefe klasséieren an alles. Si gëtt, d'Pai gëtt vum Arbeitsamt dann nach iwwerholl a si schafft dann bis d'Pensioun da bei äis. Soudass mer dann och een hunn, dee fir an der Receptioun kënnen ze ersetzen, wann d'Receptionnistin net do ass. Dann hate mer och eise Jugendkommunalplang, hate mer virun enger Zäit un eis Jugendkommissioun viruginn, fir deen ze iwwerschaffen. Si hunn och do eng ganz gutt Aarbecht geleescht. Gëschter hu mer vun hinnen e Retour kritt. Wou si dann verschidde Suggestioune maachen. Mir hunn déi elo net am Detail duerchgekuckt am Schäfferot, mee mir si elo och do amgaangen, deen dann ze iwwerschaffen. An Dir wäert dann och elo deemnächst do déi néideg Informatiounen kréien, wéi mer do gedenken virunzefueren. Dann ass de Schäfferot och amgaang, de Budget opzestellen. Mir kucke fir deen elo esou gutt wéi méiglech dann och op d'Been ze setzen. Ech mengen, et si ganz Et sinn Zäiten, wou mer net 100% wëssen, wou mer dru sinn. Ech mengen, et muss ee elo kucken, wéi déi finanziell Situatioun sech am Land entwéckelt. Mir hu Virgabe kritt, déi wäerte mer elo mol mat an de Budget mat abréngen. Mee wéi gesot, do gëllt et natierlech virsiichteg erunzegoen. Mee mir wäerten awer an den Délaiën de Budget da virleeën hei am Gemengerot. Bon, ech mengen, fir de Rescht musse mer kucken, wéi déi Situatioun sech elo hei entwéckelt. Vläicht musse mer alleguerten e bësse méi Gedold weisen an deem engen oder anere Projet. Villes geet eben net esou weider, wéi mer dat gewinnt sinn. Mir hate elo am Mäerz war et jo e bësse méi roueg, elo hate mer awer schonn erëm fierchterlech ugerappt. Et hat ee elo scho bal, et huet ee scho bal keen Ënnerscheed méi gemierkt. Mee ech mengen, Mir gesinn awer elo, dass et wierklech nach ass fir opzepassen an ech mengen d'Gesondheet souwuel vun eise Leit wéi och vun all deene mat deene mer zesummeschaffen an och vun eise Bierger geet awer vir an duerfir biede mer och jiddereen ëm Verständnis, wann wa vläicht dat net méi alles 100 Prozent esou séier geet wéi d'Leit dat gewinnt waren. Op dëser Plaz wëll ech awer och wierklech e ganz décke Merci un eist Personal soen, well si bréngen wierklech all Dag awer vollen Asaz an ech mengen, Dir mierkt, wat alles geschitt an där Gemeng hei an et ass och wierklech nëmmen dank hinnen, dass mer an dëser Situatioun awer trotzdeem relativ gutt virukommen an dass mer et awer ëmmer nach fäerdeg bréngen, de Bierger an dëser Gemeng déi Servicer ze bidden, déi se am Fong vun äis gewinnt sinn. Voilà, dat war et, wat ech als Entrée ze soen hat. Serge, du wollts och nach e puer Wuert soen, dann géif ech dir d'Wuert och elo nach ginn. Merci. Majo, merci. Mä wéi s du jo virdrun annoncéiert has, ech war den 12 Oktober an der Reunioun vum Comité de prévention communal, dee war zu Nidderaanwen. Do waren dann d'Vertrieder vun der regionaler Policedirektioun vum Zentrum Osten, den Beamten, et waren zwee Beamten do vum Syrdall-Kommissariat an dann déi verschidde Buergermeeschtere respektiv d'Vertrieder vun de Gemengen Nidderaanwen, Conter, Sandweiler a Schëtter. Et ass iwwert de Rapport vun dem leschte Comité gekuckt ginn, deen am Mäerz war. Do ware weider keng Remarken dozou. A puncto neit Syrdall-Kommissariat huet den Nidderaanwener Buergermeeschter confirméiert, dass si am Mee dëst Joer d'Baugeneemegung ausgestallt hunn an dass aktuell d'Soumissioun fir d'Stroosseninfrastruktur, dass déi an der Auswäertung ass. Den Här Weydert huet selwer nach sech och geäussert dozou, dass d'gros Oeuvre kinnten am September 21 ufänke fir de Bau vum Kommissariat. Bon, vun der Maacher Regionaldirektioun huet de Laurent Goedert nach de Service Prévention et Instruction routière virgestallt, mat all hire Missiounen, déi si hunn. Ma ee flotten Deel vun hirer Aarbecht ass de Kontakt, deen si an de Schoulen am Fondamental hunn an natierlech och an de Jugendhaiser. An hien ass wierklech do, hunn si eis flott Detailer erausginn an si hunn och zwou Broschüren an sech hei, déi och ganz interessant sinn, mat all hire Formatiounen, déi si ubidden, déi Coursen, déi si ubidden an de Schoulen. Jo, dat war et an sech vun der Reunioun vum Comité de prévention communal. Wéi och virdru gesot ginn ass, ginn ech nach elo kuerz op d'Reunioun vun der Museksschoul Syrdall an. Déi war den 13 Oktober. Do hat d'UGDAS-Direktioun déi verschidde Buergermeeschtere respektiv hir Vertrieder vun der Museksschoul Syrdall an zousätzlech d'Buergermeeschtere vu Fréiseng, Réimech, Bous, Stadbriedemus, Waldbriedemus an natierlech Nidderaanwen invitéiert, fir iwwert d'Extensioun vun der Museksschoul ze diskutéieren. Zur aktueller Conventioun, déi jo existéiert, huet d'UGDA elo en Avenant dozou ausgeschafft, fir déi nei 5 Gemenge mat an d'Museksschoul z'integréieren. Bon, an der Diskussioun tëscht den Uwiesenden ass festgehale ginn, dass den Avenant op jidde Fall nach misst ugepasst ginn. Do waren e puer Typoen dran an. Mee wat eben an engem Draft, an engem Projet alt emol virkënnt. A wat awer elo méi wichteg ass, dat ass, Gemäss der aktueller Konventioun sinn d'Aschreiwungsgebühren an der Musekschoul Syrdall, déi sinn harmoniséiert. An déi nei Gemengen haten awer domadder net direkt e Problem, mee et war op jidde Fall Diskussiounsstoff ginn, well fir si ass et relativ schwéier, fir déi Taxen dann och vun engem Moment zum aneren direkt ëmzesetzen. An do ass da gesot ginn, dass mer dat wäerte wahrscheinlech dann innerhalb vun zwee, dräi Joer wäerten etaléieren, fir ze kucken, fir dat dann eben dann, dass d'Taxen harmoniséiert sinn, sou wéi dat gemäss dem der Konventioun festgehale ginn ass. Jo, an dann ass geplangt, dass d'Gemengen den Avenant sollen am Dezember oder am Januar d'nächst Jar stëmmen, eben fir Nidderaanwen, wat jo d'Gemeng ass, déi den administrativen Deel, Preparatioune fir d'Subventiounen, all déi Saachen ze maachen, fir dat dann eben kënnen a Rou ze maachen an ebe propper kënnen ze preparéieren. Dat war et a sech vun deeër, vun deeër Sitzung, wat d'UGDAS-Direktioun ageruff hat. Gutt, Merci Serge. Dann kënne mer op den éischte Punkt vum Ordre du jour kommen, dat ass d'Presentatioun vun eisem Plan communal d'intégration. Duerfir begrëisse mer den d'Anna Even an de Gary Diderich hei. Ech mengen, Dir kennt si zwee, si ware schonn eng Kéier bei eis, wéi mer, ier mer ugefaangen hu mat deem Plang, wou se eis e bëssen erzielt hu wat mer do wëllte maachen. Ech mengen, ech war ganz kuerz, mir haten als Integratiounskommissiounen Schëtter an Nidderaanwen hate mer decidéiert, dass mer am Fong, vue que dass mer allen zwee wollten en neien Integratiounsplang maachen, dass mer deen dann gingen zesumme maachen. Mir hunn och zesummen ugefaangen. Mir hunn all zwou Gemengen de Réseau da chargéiert, fir eis, mat äis zesummen dee Plang dann auszeschaffen. Mir haten och zwee Groupes de pilotage op d'Been gesat. Et waren Workshoppen, déi relativ gutt besicht waren, hate mer organiséiert duerno. An mir haten och eng Enquête bei de Leit gemat. Duerno huet natierlech d'Kommissioun vun Nidderaanwen, déi hu fonnt, datt si iergendwéi net genuch do mat agebonne wieren als Kommissioun a si giffen da léiwer selwer hire Plang eleng ausschaffen. Ech mengen, mir haten dat d'lescht Kéier eng Kéier hei scho beschwat, wou mer dann decidéiert hunn, dass mir dann awer géingen zesumme mam Réseau da weiderfueren, fir dann als Gemeng Schëtter awer eisen, eise Plan communal d'intégration hei fäerdeg ze maachen. Parallel hate mer och rieds, fir dann de Plan communal troisième âge ze iwwerschaffen. A mir hu festgestallt en cours de route, dass et och am Fong, dass vill Iwwerschneidunge giffe ginn an den zwee Pläng, soudass mer dunn elo decidéiert hunn, dann dee Plan communal d'intégration hei, nee, Plan communal troisième âge hei mat an dat Ganzt mat anzebannen. Wéi gesot, et ass awer net u mir, hei elo den Owend alles ze presentéieren. Ech mengen, et war virgesinn, dass de Gemengerot eng Kéier den de Rapport intermédiaire hei offiziell virgestallt kritt. Dat ass elo den Owend esou. Ech wäert elo dem Anna an dem Gerry hei d'Wuert ginn. Si wäerten Iech dat virstellen an dann duerno kënnt Dir dann all Froe stellen, déi Der dann zu där Aarbecht hutt, déi bis elo gemaach ginn ass. Voilà, Gerry, da kritt Dir d'Wuert. Du muss uewen, uewen drop drécken, dass se. Gutt, pardon, et war eng Lut un, du hunn ech geduet, dat wär urun, mee dat war déi falsch Faarf. Maja, mäin Numm ass Diderich Gerry an zesumme mam Anna Even wäerte mär Iech haut d'Resultater virstelle vun där Consultatioun, vun der Biergerconsultatioun. Mär, dat sinn de Réseau, dat ass eng Kooperativ wou ënner anerem an haaptsächlech vun der asbl Formotion gegrënnt ginn ass a mär beroden a begleeden eben Gemenge bei Biergerbedeelegungsprozesser, virun allem am soziale Beräich, Integratioun, drëtten Alter, Jugend, awer och Chancëgläichheet an och a Beräicher, déi zum Deel domadder zesummenhänken, dat heescht och wann et drëm geet, Urbanismus oder am Logement eppes och mat de Bierger ze maachen, dann da kënne mär do d'Gemengen ënnerstëtzen doranner. Voilà, hei war jo d'Demande, wéi de Jean-Paul et gesot huet, fir en Integratiounsplang auszeschaffen. Dat war am Ufank eng interkommunal. Démarche an déi, déi Consultatioun, vun där mer haut rapportéieren, déi ass jo dann nach zesumme gemaach ginn. Dat heescht, déi meescht Resultater, déi mir Iech elo presentéieren, déi sinn awer vun deenen zwou Gemengen zesummen. Ech wäert dann d'Wuert un d'Anna Even ginn, wou elo mol déi meescht, also d'Konzept vun der ganzer Consultatioun wäert virstellen, ier mer dann am Detail op verschidde Besoinen aginn. Ok, ma dann ginn ech iech hei mol e klengen Iwwerbléck, wat mer iech alles wäerten zielen. Also als éischt wäerte mer iech e bëssen erklären, wéi déi Enquête zustane komm ass, wéi se opgebaut ass an u wee mer eis méi spezifesch geriicht hunn. An da wäerte mer kucken, wee ganz konkret eben op déi Enquête, op déi Consultatioun geäntwert huet, wee sech do bedeelegt huet. An da gi mer an d'Analys vu verschidde Profiller vu Leit, déi ebe sech do gemellt hunn a matgemaach hunn. An da kucke mer eng Kéier, wéi, wat dobäi erauskomm ass a wat esou déi Tendenze sinn, déi sech herno erginn hunn. Voilà. Nach eemol. Voilà, also d'Idee war, fir déi eng Consultation citoyenne ze maachen, also eng Biergerbedeelegung fir dee PINS, also dee Plan Intégration fir Schëtter an am Ufank nach Nidderaanwen ze maachen. An d'Idee war net just eng Enquête online ze maachen, mee ebe och Biergerbedeelegungsworkshops, fir de Leit souzesoen d'Méiglechkeet ze ginn, fir op zwou Manéiere matzemaachen, falls si eben op deenen zwee Deeg, déi mer proposéiert haten, keng Zäit haten. Dat war déi eng Saach. An dann, wéi d'Enquête opgebaut ass, also elo déi Online-Enquête ass opgebaut an een Deel, wou mer d'demografesch Donnéeë gefrot hunn, dat heescht fir ze wëssen herno, ween, ween war do interesséiert, ween huet matgemaach. An dann ass een zweeten Deel, dee baséiert op de fundamentale Besoine vun engem Ekonomist, deen heescht Max Manfred Neef. An deen huet eng 9 Besoinen definéiert, déi am Fong de ganzen Alldag couvréieren. An soumadder gesäit een dann herno, a wéi enge Beräicher et vläicht nach Besoine ginn, déi nach net erfëllt sinn a wou een da kann also kloer Aktiounen zesummen ausschaffen an domadder d'Zesummeliewen dann an der Gemeng nach weider renforcéieren. Voilà. An dann, u wien hu mer eis genau geriicht? Et ass ee Flyer toute boîte erausgaangen un all d'Leit vun der Gemeng. An dann hate mer eng 700 Invitatiounen, déi perséinlech waren, e perséinleche Bréif hunn d'Leit kritt. An zwar waren dat fir verschidde Public ciblen, déi mer virdrun mam Comité de pilotage definéiert haten. Dat waren eng Kéier déi Leit, déi manner wéi 5 Joer an der Gemeng wunnen, eng Kéier Residenten zwëschen 18 an 30 Joer, Residenten zwëschent 60 a 65 Joer an eben all d'Kommissiounen an de Conseil communal. An déi verschidden Alterssparten, déi ware geduecht, well do d'Leit ëmmer an esou enger Transitiounsphas sinn, wou se vläicht Loscht hunn an de Besoin hunn, sech méi an der Gemeng anzebréngen. Woubäi ee muss soen, datt mer déi zwëschent 18 an 30 net esou gutt erreecht hunn, well oft do d'Leit och op der Uni sinn a mer vill Réckmeldunge kritt hunn, datt si eben zum Beispill beim Workshop elo net konnten perséinlech derbäi sinn. Voilà. An da kënnt elo deen demographeschen Deel, also fir e bëssen ze erklären, wie matgemaach huet. Et huet eng 122 Leit beim Sondage matgemaach, also online, an eng 103 Bierger bei deenen zwee Owenter bei der Biergerbedeelegung. An déi meescht Leit hunn eben, just fir Iech dat kuerz ze soen, op Franséisch den d'Enquête matgemaach an da kënnt mat 28 Prozent Däitsch an Englesch Sprooch. Voilà, an wien, wien huet do genau matgemaach? Dat ware Leit zwëschent 19 an 81 Joer, am Duerchschnëtt Leit vun, also läit den Alter bei 48 Joer. Et hunn liicht méi Frae matgemaach wéi Männer, mat 57 Prozent, an et hunn och méi Leit aus der Gemeng Schëtter matgemaach, mat 56 Prozent. An hei ass dann eng Grafik, wou een nach eng Kéier méi genau gesäit, aus wéi enge Lokalitéiten d'Leit am meeschte matgemaach hunn. Also do ass Schëtter als Lokalitéit wäit vir. An dann, fir elo just op d'Gemeng Schëtter anzegoen, hu mer Schraasseg, Mënsbech an dann Uewersiren an Neihaischen. Voilà. An wat d'Nationalitéite vun deene Leit ugeet, déi matgemaach hunn, do si 66 Prozent lëtzebuergesch. wou ee muss soen, datt mer och d'duebel Nationalitéit gezielt hunn. Dat heescht, et ka sinn, datt ënnert deene 66 Prozent der och sinn, déi nach eng aner Nationalitéit hunn. An dann hu mer mat 7 Prozent italienesch Nationalitéit, 6 Prozent franséisch Nationalitéit a 4 Prozent belsch. An dann hu mer de Rescht vun den europäeschen Nationalitéiten, déi ënner 4 Prozent waren, zesummegezielt, dat sinn dann déi hellblo. An déi gro, dat sinn Nationalitéiten, déi net, also net europäesch Nationalitéiten, déi all ënnert engem Prozent louchen. Voilà. An dann hate mer d'Leit och gefrot, wéi eng Sprooch se esou am Alldag benotzen. Do hu mer 82 Prozent Lëtzebuergesch an och 82 Prozent Franséisch, dat ass dat meescht. An dann hu mer 20 Prozent Englesch, 17 Prozent Däitsch, just ee Prozent Portugisesch. Ah, pardon. Voilà, zweemol 28. An dann eemol Portugisesch an 6 fir all déi aner Sproochen. Woubäi ee muss jo soen, datt d'portugisesch Communautéit awer eng relativ grouss ass. Dat heescht, dat si Leit, déi mer net esou mat deene Saachen erwëscht hunn. Genau, dann hu mer nach gefrot, ob d'Leit Kanner haten oder net. Dat ass onofhängeg vum Alter. Do si 77 Prozent, déi Jo gesot hunn, zwëschen vun all deene Leit, déi matgemaach hunn. An dann hu mer nach méi genau gefrot, wéi et mat der Schoul ass a mat den Aktivitéiten, ob d'Leit eben dovu, also d'Kanner vun de Leit eben dovunner profitéieren hei an der Gemeng. Do hu mer 34 Prozent vun de Kanner, déi hei an der Schoul ageschriwwen sinn, déi och hei un Aktivitéiten deelhuelen, awer genau esou vill Kanner, déi net hei an der Schoul ageschriwwen sinn an déi och net un Aktivitéiten hei matmaachen an dann 27 Prozent vun de Kanner, déi net hei ageschriwwen sinn, déi awer och un Aktivitéiten hei matmaachen. Dat heescht, de Gros vun de Kanner, ob se elo hei ageschriwwen sinn an der Schoul oder net, maachen awer hei iergendeng Aktivitéit an der Gemeng. A 5 Prozent sinn hei an der Schoul ageschriwwen, mee maachen elo keng Aktivitéit an der Gemeng. An do muss een soen, do sinn och Kanner drënner, déi zum Beispill ze jonk sinn. Do ware Leit, wou d'Kanner nach ze kleng si fir un den Aktivitéiten hei deelzehuelen. Dat heescht, dat spillt och nach mat. Voilà, an da komme mer zu de Profiller vun de Participanten. Do hu mir souzesoen dräi Profiller definéiert, well mer e bësse wollte kucken, ob et en Ënnerscheed gëtt zwëschent deene Leit, déi schonn méi laang hei an der Gemeng wunnen, respektiv schonn ëmmer hei wunnen an och d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn, an deenen, déi eben nach net esou laang hei wunnen, respektiv och nach net esou laang hei am Land sinn, fir ze kucken, ob dat en Ënnerscheed mécht am am Zesummeliewen an wéi d'Leit sech an der Gemeng spieren. An do hu mer eben déi, déi schonn éiweg hei sinn, déi sinn um Duerchschnëtt 39 Joer an sinn ebe Lëtzebuerger Nationalitéit a schwätzen och déi 3 offiziell Sproochen an hirem Alldag. An dann hu mer déi, déi scho laang hei sinn, déi schwätzen zu 46 Prozent éischter Lëtzebuergesch an hirem Alldag. An dann hu mer déi Leit, déi déi iergendwou aneschters an enger anerer Gemeng gewunnt hunn an eréischt heihinner geplënnert sinn, dat sinn och erëm d'Lëtzebuerger, wou éischter Lëtzebuergesch a Franséisch an hirem Alldag schwätzen. An dann déi zwee lescht Profiller, dat sinn dann d'Leit, déi net déi lëtzebuergesch Nationalitéit hunn an och nach net esou laang hei am Land sinn, respektiv an der Gemeng. An do hu mer déi, déi scho méi laang awer an der Gemeng sinn, wou déi meescht och pensionéiert sinn. An déi schwätzen dann éischter Lëtzebuergesch, Franséisch an Englesch. Do kënnt Englescht mat derbäi. An da sinn déi Leit, déi manner wéi 5 Joer dann elo hei an der Gemeng sinn, an déi schwätzen éischter Franséisch an Englesch. An den Duerchschnëttsalter ass 41 Joer, woubäi ee muss soen, datt 61 Prozent vun deenen an der Gemeng vun Nidderaanwe wunnen. Dat heescht, hei ass et erëm e bëssen aneschters wéi d'Gemeng Schëtter. Genau, an dann, wann een déi, déi 5 Profiller kuckt, da gesäit een, dass haaptsächlech Leit matgemaach hunn, déi eben net Lëtzebuerger sinn a méi oder manner wéi 5 Joer an der Gemeng wunnen, an dann kommen déi Lëtzebuerger. An dann hu mer nach e bësse gekuckt nom Statut professionnel, wou haaptsächlech d'Leit Fonctionnaire sinn, ob dat national op Gemengenebene ass oder europäesch, dat sinn dann éischter d'Net-Lëtzebuerger. Dann hu mer ganz vill Salariéen derbäi gehat bei eiser Enquête an och eng ganz Rëtsch pensionéiert Leit. Genau, an dann hu mer nach eng Kéier gefrot, also an deene Kategorien, a wéi engen Aktivitéiten hir Kanner zum Beispill matmaachen, an do läit ganz vir eben déi sportlech Aktivitéiten. Mä da komme mer op deen Deel, wou dann d'Resultater, elo wësst Der, ween drop geäntwert huet, och verschidde Froe schonn, awer de Kär vun dem Sondage war jo éischter e ganz kuerzen, wou mer einfach bei deene verschiddene Besoinen ebe gefrot hutt, Wéi fannt Der dann, dass deen erfëllt ass? An hei hutt Der den Iwwerbléck, also all déi Gruppen zesumme gemëscht, wéi eng Besoinen wéi staark eben erfëllt sinn. Dat heescht, do desto méi waarm d'Fuerf gëtt, also orange, rout, desto méi Zefriddenheet fënnt een. An do kann ee jo, do gesäit ee relativ kloer, dass de Besoin de, de Besoin no Sécherheet an de Besoin no Accueil an no Convivialitéit, dat sinn, an och de Besoin no Fräiheet, dat sinn déi Besoinen, déi steteg eropginn. Dat heescht, dat ass relativ kohärent an der Entwécklung. Do ass, do ass et da just, do sinn d'Leit a priorité zefridden an et geet eben, et kann ee méi oder manner zefridde sinn. De Besoin de liberté ass nach e bësse manner staark, awer eben och kohärent a progressiv. Bei den aneren, do ass et méi gemëscht. De Besoin de subsistance, deen ass ganz ganz gutt erfëllt, awer wéineg 100 Prozent erfëllt souzesoen. Mer ginn herno nach op d'Detailer vun de Besoinen an, mee esou hutt Der emol e bëssen den Iwwerbléck vun deenen dote vun de Besoinen. An da gi mär nach méi an den Detail an, wéi déi verschidde Gruppen eben och déi Besoinen ënnerschiddlech erfëllt gesinn. Genau, da komme mer bei den éischte Besoin, dat wier de Besoin de subsistance. Also, an deen ass, wéi een hei gesäit, zu 75 Prozent erfëllt. Dat heescht, deen ass ganz héich. Do sinn déi meescht Leit zefridden, och aus all de verschiddene Profiller, déi mer virdru genannt haten. An do zu deem Besoin hate mer nach eng Kéier eng 6 Kategorië gefrot, dat heescht Alimentation, Logement, Educatioun, Soins, Garde d'enfants a Mobilité, wou ee muss soen, datt eeben Soins zum Deel a Garde d'enfants, dat ass mitigé, an déi aner sinn am Fong zum groussten Deel sinn déi erfëllt, respektiv Education, do gesäit een, datt jee nodeem, wéi laang ee schonn do ass, dass dee méi oder manner erfëllt ass. Jo, dann hätte mer de Sécherheetsbesoin, deen ass jo ganz gutt erfëllt. Do ginn et och just, voilà, déi eenzeg Remarken, déi do komm sinn, dat ass am Beräich vum Trafic, dass an der, am Verkéier awer eng gewëssen Onsécherheet besteet a bei deene Leit, déi éischter a méi prekären Aarbechtsverhältnisser sinn oder als Indépendant schaffen, do ass och, do sinn och Kommentare gemaach gi wou, wou deen, dee Besoin net 100 Prozent erfëllt ass, mee et ass awer duerch d'Bänk éischter, éischter ganz, ganz gutt erfëllt gewiescht. Da komme mer bei de Besoin vun dem Accueil an der Convivialité. Déi gesäit een och hei zu 75, 100 Prozent ganz gutt erfëllt. Respektiv gesäit een, dass déi Leit, déi nach net esou laang do sinn, déi hunn, déi schwanken zwëschent 25 a 75 Prozent. Dat heescht, et ka sinn, dass déi eben Do kann een d'Hypothees maachen, dass se eben nach net esou laang do sinn, sech dofir vläicht och nach net esou zougehöreg fillen, respektiv déi verschidden Evenementer fonnt hunn, wou se dat an der Gemeng spieren, d'Convivialitéit an den Accueil. Jo, an do war och am Fong mam Alter huet een do och gesinn, dass Leit, déi an der Pensioun waren, deen dee Besoin manner erfëllt och war hei. Dann hu mer de Besoin vum Verständnis, wéi verstanen ee sech fillt. Do ass och de Volet Informatioun mat dran, wéi gutt fillen ech mech informéiert iwwer déi verschidde Saachen. An do ass et esou gewiescht, dass d'Sproochen e ganz grousse Facteur ausmaachen. Dat heescht, do mierkt een eben och, dass en déi Leit, déi nach net esou laang am Land oder an der Gemeng sinn, dat ebe manner staark entwéckelt ass, dee Besoin. En ass och am Verglach zu anere Besoinen elo deen, deen e bëss, also manner, manner erfëllt ass. An do waren Ureegunge komm am Sënn vun, dass en zum Beispill fir déi Elteren, déi hir Kanner hei an der Schoul hunn an awer net, net onbedéngt all déi offiziell Sprooche beherrschen, dass ee quasi cibléiert kéint iwwerleeën, deene Coursen unzebidden, well se eben oft dann e bësse verluer si fir hir eege Kanner an der Schoul ze ënnerstëtzen, wa se net selwer déi Sprooche matbréngen. Och d'Sproochen, déi op um Internetsite vun der Gemeng benotzt ginn, Do gëtt jo Englesch zum Deel benotzt, do war deelweis d'Demande nach eben méi staark, dass eben nach méi Säite kinnten op Englesch sinn. Da komme mer bei de Besoin vun der Participatioun. Deen ass relativ mitigé, also deen ass zwëschent 25 a 75 Prozent, woubäi een ebe gesäit erëm, dass bei deene Leit, déi nach net esou laang hei an der Gemeng wunnen an net lëtzebuergesch sinn, dass deen éischter tendéiert zwëschent null Prozent a 25. Genau. Dann alles wat Fräizäit ugeet, do ass éischter och eng gutt, eng grouss Satisfaktioun do fir déi allermeescht, awer erëm mat der nämmlechter Progressioun souzesoen, desto méi laang do, desto méi zefridden, plus minus. An do spillt, firwat deen Zesummenhang, wëll och do zum Deel d'Sprooch matspillt, dass wann een net informéiert ass, also do hu mer och déi Verbindung zwëschent deem Besoin, wou ech virdru gesot hu vun der Informatioun, vum Verständnis, deen hänkt zesummen och do. Do mierkt een déi nämmlecht Leit, déi soen, dass se awer elo am Fräizäitberäich net net esou zefridde sinn, déi hunn och gesot, ech sinn net genuch informéiert. Dat heescht, dat hänkt dann och zum Deel un der Formatioun, un der Informatioun. An et sinn awer och an dräi, zwee, dräi Beräicher, wou et vläicht un Aktivitéite cibléiert feelt. Dat ass virun der Spillschoul, den Alter bei de Kanner, do feelt et un Aktivitéite scheinbar fir déi Leit, déi geäntwert hunn. An dann op där anerer Säit Owesaktivitéite fir Erwuessener, also no der Aarbecht souzesoen, After-Work-Aktivitéiten schéngen eben och nach nach e Besoin do ze sinn. An da komme mer zum Besoin vun der Kreativitéit. Deen ass och éischter mitigéiert zwëschent all deene verschiddene Profiller, déi virdru genannt gi sinn. An do ass och erëm nees déi Orange, déi een hei gutt gesäit, dat sinn eben déi Leit, déi net lëtzebuergesch sinn an nach net esou laang do sinn, déi dat éischter als, dee Besoin éischter als manner erfëllt gesinn. Voilà. Bon, dann d'Zougehöregkeet, wou een eben oft méi direkt och a Verbindung bréngt mat der Integratioun a mam Zesummeliewen. Dat ass jo och eng Fro vun Identitéit, déi sech domadder, domadder verbonnen ass. Do gesi mer ganz staark déi Progressioun natierlech, desto méi laang een am Land, also am Land ass an awer och an der Gemeng ass, desto méi ee sech zougehöreg spiert. Wat sinn d'Facteuren, déi zur Zougehöregkeet bäidroen, déi d'Leit eis gesot hunn? Dat sinn d'Fester, déi ganz staark dozou bäidroen. Dat, wat elo feelt, fir datt déi Zougehöregkeet sech méi staark entwéckelt, wat vill genannt ginn ass, dat sinn einfach Begéinungsplazen, do wou, Plazen, wou ee ka spontan zesummekommen, wou een och ka Leit treffen, déi ee vläicht déi net zum eegene Krees gehéieren oder esou. An da war och e positive Facteur war, datt esouwuel déi eng wéi déi aner sech vun der Gemeng am Fong ganz verstanen an an also datt se d'Gefill haten, ech da ass Gehéier op der Säite vun der Gemeng par rapport zu hinnen. Ass och eppes wat oft genannt ginn ass, wat eben do gehollef huet fir souzesoen déi Appartenance, e positive Lien zu där Gemeng dann och ze hunn, also och d'Verwaltung, déi do hire Bäitrag do staark gemaach huet. Da komme mer zum leschte Besoin. Dat ass de Besoin de liberté. Deen ass am Fong. steigend, dat heescht deen ass och relativ erfëllt, ausser eben nees, also et ass relativ mitigé bei deene Leit, déi eben nach net esou laang do sinn an och nach net an och net Lëtzebuerger sinn. Jo, an do sinn eben och erëm, do ass och erëm d'Sprooch ee Facteur, deen d'Leit genannt hunn. Dat heescht, datt se eben net kënnen deelhuelen, datt se sech dann net souzesoe fräi fillen, fir kënnen iwwerall deelzehuelen an och dat Ganzt ze verstoen. Genau, an d'Leit hunn och deelweis eng Valorisatioun vum, vun der Meenung, also wann ee seng Meenung ausdréckt, a vun Espacen, wou een dat ebe ka maachen. Dat ass och nach eppes, wat genannt ginn ass. An do war op där anerer Säit awer och genannt ginn, dass heiansdo e gewësse Konformismus empfonnt gëtt, wat dann och bei verschiddenen de Resultat, dat méi negatiivt Resultat dann op e puer Säiten erkläert. An do awer och, desto méi laang d'Leit sech eben, also Libert, dat, dat sinn ëmmer esou Stéchwierder, gell, de Besoin no Libertéit, no Fräiheet ass och de Besoin, wéi Wéi ausgefëllt, wéi accompli ass mäi Liewe souzesoen? An do war och d'Tendenz, desto méi laang d'Leit an der Gemeng wunnen, desto méi erfëllt empfannen se hiert Liewen. Voilà, dat sinn elo d'Chiffere wierklech aus dem, aus dem Online-Questionnaire. Do kann ee jo schnell Chifferen eraushuelen. Mir hunn awer och gekuckt, Wat ass, mir hu jo och eng Biergerworkshops gehat, wou méi qualitativ Input komm ass, wou d'Leit wierklech konkret Besoinen, Constaten a Propositiounen scho formuléiert hunn. Dat hu mer Iech probéiert och e bësse quantitativ dann ze resüméieren, well kënne jo net an all Flipchart eenzel virstellen. Wat een do gesäit, dat ass, dass, Wat am meeschte genannt gi war, dat ass alles wat, dass alles wat Attitude ass, gell, ob ee respektvoll een zum aneren ass, ob een, wéi een ee mat deem aneren ëmgeet, dass dat ganz wichteg ass an der Integratioun. Do si ganz vill Saache genannt ginn, awer eben erstaunlecherweis op zweeter Plaz d'Mobilitéit. Dat huet ganz vill fir mam Zesummeliewen ze dinn, fir d'Leit. Dat schéngt e groussen Afloss op d'Empfanne vun hirer Liewensqualitéit ze hunn. An dann awer op drëtter Plaz, wat een éischter och direkt geduet hätt hei, dat ass awer wichteg, dat ass eben déi Participatioun, déi politesch Participatioun, wéi staark kann ech mech aktiv abréngen an der Gemeng. An dann, voilà, all déi aner Propositiounen, wou natierlech och am Beräich Sproochen, Fester, Kultur, Aktivitéiten ass ëmmer och vill komm, awer och eben Ekologie do op véierter Plaz. An dann hu mer och gezielt, wivill a wéi enge Besoinen sinn dann och Constaten a Propositiounen, also Constaten an dësem Fall komm. Do sinn da ganz vill Propositiounen komm, wat den Divertissement och ugeet, awer eben och de Besoin de subsistance. an den Accueil an d'Convivialitéit. Dat heescht, et ass elo net onbedéngt do, wou, wou virdrun bei der Liberté oder bei der Kreativité zum Beispill, wou d'Leit dee Besoin manner staark erfëllt empfannen, dass en d'Leit am meeschte Constate gemaach hätten. Dat heescht, et ass einfach och e Besoin, dee, mengen ech, méi abstrakt ass fir d'Leit, wou se och net esou einfach kënne soen, hei dat an dat briicht et oder do, do oder dorunner hänkt et. An da vun de Besoinen, déi ausgedréckt sinn, do gesitt Der zum Deel grouss Schwankunge bei der, beim Besoin de sécurité. Do sinn déi Leit, déi méi laang an der Gemeng sinn, déi hunn do méi Besoinen ausgedréckt. An déi Beim Divertissement sinn et zum Beispill méi déi, wou schonn ëmmer aus der an der Gemeng wunnen, déi do nach Besoinen ausgedréckt hunn. An eben och do erëm bei der Liberté a bei der Kreativité ass et e bësse méi verhalen, wat wat d'konkret Nenne vun de vun de Besoinen ugeet. Mee do sinn awer och Do sinn der och genannt ginn. A wéi eng Tendenzen hu mir elo dorauser gezunn? Dat ass, u sech sinn d'Resultater vun den Atelieren, déi si kohärent, déi confirméieren a priori och déi vun de Consultatiounen, dat heescht dat Quantitatiivt. An dat Qualitatiivt, dat stëmmt iwwerteneen, muss ee jo soen. Dat war, deen Online-Sondage war elo kee representative Sondage. Et hu just déi geäntwert, déi wollte sech bei deem Thema abréngen. Et hu elo net, mir hu elo keen Echantillon geholl, soss hätt dat och méi laang gedauert, dat wär och méi opwänneg gewiescht. Et geet jo hei drëm, datt en déi kënnen sech abréngen, déi bei deem Thema elo mol interesséiert sinn. An déi, déi sech net abréngen, och dat ass eng Informatioun. Wéi mer gesot hunn, zum Beispill déi portugisesch Bevëlkerung huet elo manner drop reagéiert, och déi Jonk hu manner drop reagéiert op dee Sondage, also och op den Online-Sondage. Dat heescht, esouguer wa se op der Uni waren, hätte se jo awer kinnten dodrobber äntwerten. Dat heescht, dat si elo Populatiounen, wou mer, wou mer manner erreecht hunn. Dat ass och eng Informatioun, wann een e Plang opstellt. Voilà, an dann hat ech. Jo, dass och a verschiddene Beräicher déi Gruppen, déi am mannsten zefridde sinn, déi drécken awer och am mannste Besoinen aus. Dat heescht, et ass och elo net onbedéngt, dass se selwer dat kënne formuléieren, wat se, wat se do nach briichten. Dann nach eng Kéier den, déi, déi, déi Haapt 10 bis 12 Aspekter, an deene wierklech Commentaire komm sinn, Constaten, Propositioune komm sinn. Dat sinn eben d'Sprooche ganz vill, wou och jo schonn Initiativen do sinn, wéi de Sproochecafé, deen eng ganz grouss Resonanz fonnt huet, och confirméiert an deem heite Prozess. Dann d'Veräinsliewen op zweeter Plaz, D'Nopesch, d'Noperschaftsfest, dat ass ganz vill genannt ginn. An dann, wéi eben an Nationalfeierdag och als, als ee Fest, wou, wou ganz wichteg ass. D'Schoul als Plaz, wou een zesummekënnt. D'Nuit des Sports, och en Evenement, wou d'Leit vill genannt hunn. Den, d'Fest oder de Buffet multiculturel. An dann all déi, déi Espacen, déi Räim, wou een iwwerhaapt emol kann zesummekommen, ob dat gastronomescher sinn, och am Duerf, d'Mobilitéit dann, wéi scho genannt, de Voisinage méi allgemeng, also d'Noperschaft, dann och de Logement. Beim Logement, dat war schonn ëmmer erëm e bëssen en Thema, an deem Sënn, datt verschidde Leit vläit hei ugefaangen hunn als Jonken, sech eng Famill opzebauen an Wann d'Famill bis méi grouss gëtt, dann hu se awer Problemer quasi ze bleiwen an eppes ze fannen, wou wou se da weider hir Existenz kënne laangfristeg assuréieren. Oder op där anerer Säit Leit, déi hei gewunnt hu während hirem aktive Liewen an dann an d'Pensioun ginn an d'Kanner sinn aus dem Haus an wou se soen, jo ech hu lo hei e Risenhaus, ech sinn awer quasi eleng oder mär sinn nach an der Koppel, awer mir wären am Fong frou do nei Formen ze fanne fir fir zesummen ze wunnen, awer nach an der Gemeng kënnen ze bleiwen, ouni mussen dowéinst aus der Gemeng ze ze plënneren. An dat ass och elo, mengen ech, an der Presentatioun nach net genuch erauskomm, mee de Récklaf vun deenen, déi elo virun der Pensioun sinn oder an der Pensioun sinn, war ganz staark. An déi sinn och vill op d'Ateliere komm. An do mierkt ee wierklech, och d'Net-Lëtzebuerger, déi, do ass e grousst Interesse fir sech an Aktivitéiten anzebréngen, elo wou se eben méi, méi Zäit och hunn a sech, voilà, do, do ass wierklech e grousse Besoin an eng oppen Dier op jiddefalls bei de Leit. An dann als leschte Punkt d'Traditioune, Liichtmëssdag, Buergbrennen, dat sinn och alles esou Saache wou, wou fir eis normal ass, mär wëssen ëm wat et geet, wou awer fir een, dee bäiplënnert, net onbedéngt kloer ass, firwat elo den zweete Februar do d'Schell gedréckt gëtt an elo Halloween, wou virun der Dier steet. Do weess awer wahrscheinlech da jidderee Bescheed, wou ech dann heiansdo verdotzt kucken an net méi dru geduecht hunn, dass, bon, mëttlerweil kritt een dat jo, verpasst een dat net méi. Mee och dat war en Thema. Voilà, dann hu mär genuch geschwat, schonn awer laang. Si Froe vun Ärer Säit? Nico, jo. Sou, geet esou. Voilà, merci fir déi flott Presentatioun vun deem Integratiounsplang oder deem éischten Deel, deem Zwëscherapport vun deem Integratiounsplang. Et ass en interessant Dokument. Ech fannen, et ass och gutt strukturéiert an gëtt wierklech en Abléck iwwer verschidden Aspekter, déi immens wichteg sinn, wann ee vun Zesummeliewen an enger Kollektivitéit wéi ons Gemeng diskutéiert. Ech hunn awer, wann Der erlaabt, e puer Gedanke mer zu deem Dokument gemaach an ech hunn och e puer Froen an e puer Commentairen, déi ech dann hei wëll deelen. Dat éischt ass d'Zuel vun de Participanten. Dir hutt schonn deelweis dozou Stellung bezunn. Et wore bei deem online, deem Sondage online woren 122 Leit, déi matgemaach hunn. An dono wor jo nach déi Workshoppen, wou och nach eng Kéier 103 Leit matgemaach hunn. An do kënnt een dann am Ganzen op 225 Leit. A wann een awer elo d'Populatioun kuckt vun der Gemeng Schëtter a vun der Gemeng Nidderaanwen, do si mer wäit iwwer 10.000 Awunner entretemps, wann ee kuckt 225 zu deenen iwwer 10.000, da leie mer esou just iwwer 2 Prozent oder e Stéckelchen iwwer 2 Prozent. Ech stelle mer d'Fro, ob dat wierklech representativ ass fir d'Meenung fir d'Meenung vun deene Leit. A wa mer elo Aktiounen definéieren, wat jo soll déi zweet Etapp vun där ganzer Démarche sinn, da muss een oppassen, dass ee sech op eppes baséiert, wat representativ ass. A fir mech bleift déi Fro awer hei am Raum stoen. Et muss ee sech och vläicht froen, ob mer alles Méigleches ënnerholl hunn, fir d'Leit ze erreechen. Ech mengen, Dir hutt gesot, Dir hutt individuell Courriere gemaach, et sinn och Flyere verdeelt ginn, mä et ass mer awer net kloer, ob dat vläicht duergaangen ass, ob een net vläicht hätt missten do méi méi ënnerhuelen. Voilà, ech wollt emol deen Aspekt do beliichten. An dann ass en zweeten Aspekt, dee mer um Häerze läit, dat ass d'Kohärenz vun deenen Aussoen, déi an deem Dokument do sinn. Op der Säit 13 an deem Rapport, do steet, et wiere 66 Prozent Lëtzebuerger, déi sech an deem Sondage do bedeelegt hätten. An Der kommt och zur Konklusioun, dass am Fong déi Froestellung vun der Integratioun aus éischter Siicht sech éischter misst adresséieren un d'Net-Lëtzebuerger an dass awer finalement d'Lëtzebuerger sech am meeschten un där Diskussioun hei bedeelegt hunn. Mee wann ech dann op d'Säit 16 weiderginn, Wann ech do dann Zuelen huelen, da kommen ech awer nëmme méi, wat d'Participatioun vun de Lëtzebuerger ubelaangt, op 46 Prozent. An ech roden Iech, do nach eng Kéier ze kucken, ob déi Zuele vun den zwou Säiten 13 a 16 eigentlech kohärent sinn. Well Dir sot am Text, déi auslännesch Matbierger oder déi net-Lëtzebuerger Matbierger, déi wiere méi representéiert am Sondage an déi giffen also d'Majoritéit vun de Participanten duerstellen, obwuel op der Säit 13 heescht et, et wier 66 Prozent Lëtzebuerger. Also do ass iergendwéi a mengen Aen eng e Widdersproch oder et ass eppes, wat ech net richteg verstanen hunn. Da gëtt och vun de Sprooche geschwat. Dir sot 28 Prozent vun de Lëtzebuerger, vun deene Leit, déi also Lëtzebuerger Nationalitéit hunn, déi matgemaach hunn, do wieren nëmmen 28 Prozent, déi Lëtzebuergesch géife schwätzen. Dat géif also heeschen, datt wéineg Lëtzebuerger Lëtzebuergesch géife schwätzen. Dat ass awer fir mech e bëssen net oder net liicht ze erfaassen. Dann hu mer och gesinn op der Säit 18, dass nëmmen ee Lëtzebuerger, ee Student, een net-Lëtzebuerger Student matgemaach hunn. An dat beweist dee selwechte Problem, dee mer och beim Plan communal jeunesse haten, wou mer immens Efforten hu misste maachen, fir iwwerhaat Jonker mat op den Dësch ze kréien. An ech mengen, dat misst awer och am Aktiounsplang, deen elo hannendru kënnt, e klengen Ustouss ginn, fir ze iwwerleeën, wat kann ee maachen, fir déi Jonk méi iwwer déi Problematik vun engem flotten Zesummeliewen, enger Kollektivitéit, e paisiblen Zesummeliewen, en effikassen Zesummeliewen, wéi een déi Jonk do ka méi motivéieren, drun ze denken. Well et ass esou, mir consideréieren e bëssen dat Zesummeliewen, wat mir hei an der Gemeng hu, wat jo super ass, mir consideréieren dat esou e bësse wéi Gott gegeben. Mee wann een e bëssen an der Welt ronderëm kuckt, da gesäit ee jo awer, wéi schwierig d'Zesummeliewen a verschiddene Plazen ass a wat muss alles ënnerholl ginn a wat der Ustrengunge musse gemaach ginn, fir dass dat Zesummeliewen do fonctionnéiert. An ech mengen, am Aktiounsplang misst iergendwéi eppes mat drakommen, fir der Jugend dat och besser ze erklären a se besser ze motivéieren, mat iwwer esou Saachen nozedenken. Dann hunn ech och gesinn, mat enger gewëssener Satisfaktioun, dass Der op der Säit 21 vu Mobilitéit schwätzt. An Dir hieft do ervir, dass Leit gefrot hätten, misst een den Accès zur Mobilité douce, der sanfter Mobilitéit, misst ee verbessern. An do kommen ech op eppes zréck, wat mir als DP-Fraktioun schonn am leschte Gemengerot hei proposéiert haten. Mir haten eng Motioun op den Dësch geluet, fir ze soen, Maacht wann ech glift e Plang, Vu Mobilité douce, a leider hunn d'Schëtter Bierger, d'Sozialisten an déi Gréng dat verworf, oder wéi gesot ginn ass vum Buergermeeschter, déi hunn dat klasséiert. Et gesäit een awer, dass eng Demande do ass an deem Rapport fir d'Mobilité douce, an ech mengen, da solle mer och dat seriö huelen an dodrobber agoen. Op der Säit 30, do liest een eraus, dass d'Leit net zefridde sinn, well se sech net genuch bedeelegen. Et ass e bësse komesch. Si soen, mir sinn net zefridden, well mir bedeelegen ons net selwer. Wéi wat se sech net bedeelegen, dat ass dann déi Fro, déi muss nach gekläert ginn. Et ass e komplizéierte Problem. An ech wäert awer elo gespaant sinn, water Aktiounen Dir wäert proposéieren dann an der zweeter Etapp, fir déi Situatioun ze verbesseren. Wat ech net richtig verstanen hunn, dat ass op der Säit 38 do dee Besoin de liberté. Fräiheet, ech versti wat Fräiheet ass an ech sinn och frou an engem fräien Land, an enger fräier Gemeng an esou weider ze liewen, mee ass et vläicht méiglech, dass een an deem Rapport, Dir hutt et elo schonn e bëssen am Exposé gemaach, e bësse méi drop ageet, wat ënnert deem Besoin do ze verstoen ass? Well wann een de Rapport esou liest, da bleift e bëssen eng e grousst Fragezeiche stoen, Wat heescht dat doten? An zum Schluss wéilt ech dann natierlech alleguerten, déi hei matgeschafft hunn an deene Kommissiounen, dem Bureau d'études, dem Schäfferot an all deene Leit, déi un deene Sondagen, an deene Consultatioune participéiert hunn, Merci soen, well ech fannen, dat heien ass eppes enorm Wichteges. An, wéi gesot, ech si gespaant, wat dann am Aktiounsplang erauskënnt. Merci. Bon, ech mengen, Merci fir déi Commentairen do. Ech wëll als éischt emol soen, dës Majoritéit, dat ass déi éischt, déi dat hei emol ugepaakt huet, dass fir d'alleréischt, dass mir emol esou en Dokument hei um Dësch leien hunn. Ech mengen, et gëtt dat schonn zënter laangem, d'Méiglechkeet fir déi Plan communal d'intégration ze maachen. Et ass ni hei gemaat ginn. Ech mengen, mir haten an eisem Programm, wou mer gesot hunn, mir mussen onbedéngt en Integratiounsplang maachen, mir mussen e Plang fir den drëtten Alter maachen, mir mussen e Plang, de Jugendkommunalplang iwwerschaffen, well mer genau do och festgestallt hunn, wéi dat elo grad gesot ginn ass, dass dee virdru gemat ginn ass, dass et schwierig ass, un d'Jugend erunzekommen. Ech hunn et virun enger Véierelstonn gesot, dass mer un d'Jugendkommissioun dat ginn hunn. An déi hunn och Iddie elo, déi se elo bréngen, fir wierklech d'Jugend och mat ze associéieren. Ech mengen, dat ass och net einfach. Ech, Dir hutt gesot, si sinn op der Uni. Déi hu wahrscheinlech op der Uni dann och aner Saachen ze dinn, wéi sech dann Zäit dann ze huelen, vläicht sech ëm eisen Integratiounsplang hei ze këmmeren. Wat d'Zuelen ugeet, 225 Leit an den zwou Gemengen, ech muss soen, ech fannen dat ganz flott, datt esou vill Leit sech do, datt iwwerhaapt esou vill Leit do participéiert hunn. Déi Leit, déi sech do, déi participéiert hunn, ech mengen, déi sinn engagéiert, déi stinn hannert dem Thema. An dass, dass och wierklech, ech mengen, mir ware frou, wéi mer gesinn hunn, datt awer esou vill Leit trotzdeem matgemat hunn. A wat d'Lëtzebuerger ugeet, dat ass ganz kloer, ech mengen, Integratioun ass fir äis d'Leit, déi an eiser Gemeng hei wunnen. Do geet et net, dat ass oft falsch verstan ginn, Integratioun, dat ass net nëmme fir Auslänner. Ech mengen, dat ass fir jiddereen hei aus deem Land, deen an déi Gemeng hei kënnt, well all d'Lëtzebuerger, déi eleng doheem sëtzen, déi net participéieren hei um Duerfliewen, ech mengen, et geet och drëm, déi ze integréieren. Also, datt dat fir mech elo net Schlëmm ass, dass do vläicht méi Lëtzebuerger geäntwert hu, well mer och vläicht méi mir d'Kommunikatioun ënnert de Lëtzebuerger gemaat hunn, gesot hunn, hei komm maach mol do mat. An ech giff op jidde Fall och net de Virwurf hei gëlle loossen, dass net alles gemaat ginn ass, wat fir dass d'Leit solle motivéiert gi fir hei ze participéieren. Well ech muss soen, mir hunn alles gemaat iwwer Internet, Flyeren, Alleguer d'Membere vun der Kommissioun, déi iwwregens eng enorm Aarbecht hei geleescht hunn an déi wierklech och alleguerten engagéiert waren, déi hunn iwwerall, wou se Leit begéint hu gefrot, Kommt wann ech gelift, maacht mat. An et war och ganz flott an deene Workshoppen. An ech muss soen, ech fannen et ganz flott, dass mer wierklech emol Aussoen iwwerhaapt, Aussoen emol hei leien hunn, dass mer elo wierklech en Dokument hunn, wou mol esou Saache festgehale gi sinn, well bis elo ass ëmmer nëmmen am Land diskutéiert ginn an all deene Saachen. A mir sinn amgaangen an der Kommissioun déi Aktiounspläng auszeschaffen an do wäerte mer och flott Saache maachen. Natierlech Mobilitéit, do gëtt natierlech elo net verpasst, all Kéier hei im Schäfferot Ënnerstellungen ze maachen, mir hätten dat klasséiert. Ech wëll nach eng Kéier soen, de Schäfferot huet net gesot, mir hunn d'Mobilitéit, d'Mobilité douce hei klasséiert. Ech hu ganz kloer gesot, mir schaffen un der Mobilité douce. Ech hunn Iech virdrun hei erzielt, dass mer amgaang si mat de Vëlospisten, dass mer am RGTR amgaang sinn. Dir kënnt dat honnertmol hei soen, mee mir wäerte schonn, ech mengen, d'Leit wësse scho wat hei leeft. Dir hutt gesinn, d'Leit sinn immens zefridden an där Gemeng. Ech mengen, dat geet och hei aus deene Sondagen eraus, dat muss een och emol soen, dass et flott ass hei ze liewen. Also fir mech ass dat do wierklech, ech si frou, datt mer dat doten hunn an d'Kommissioun huet och op Basis vun deem doten, ass och amgaang Aktiounen auszeschaffen mat de Leit an e bëssen wat d'Demande elo war, fir e bëssen deem Rechnung ze droen. An ech sinn iwwerzeegt, dass hei eppes derbäi erauskënnt. An alleguerten, déi sech elo net onbedéngt manifestéiert hunn an deem Sondage, déi wäerte frou sinn an och alles, wat elo kënnt, och dankend unhuelen. Voilà, wat d'Zuelen ugeet, Gerry, ech mengen, wann s du do nach wëlls e puer Remarquë maachen, da géif ech dir d'Wuert maachen. Jo, also mir wäerten déi verschidde wierklech konkret Zuele froen, och nach eng Kéier nokucken an nach eng Kéier schrëftlech vläicht drop dorop zeréckkommen. Mee et si verschidden Ënnerscheeder, déi dorauser kommen, dass en d'Leit jo eng duebel Nationalitéit kënnen hunn an an dass et heiansdo ebe multiple choice war an dann da kann een dat net esou, da kënnen, da kucke mär dat nach eng Kéier no an do wou wou mer mengen, dass in der Tat fir en Externen déi ouni eng oral Virstellung och vläicht dat net ganz kloer ass, wéi och bei engem Besoin, da kënne mer dat am Fong an deem am Rapport nach eng Kéier vervollstännegen. Well d'Zil ass och, dass dat Ganzt, dat ass och wichteg ëmmer bei Biergerparticipatioun, dass d'Leit herno awer och mierken, wat kënnt da elo. Dofir ass déi Presentatioun hei wichteg an och, dass de ganze Gemengerot ka sech domat auserneesetzen. An Der hutt dat jo en profondeur gemaach, dass d'Leit mierken, hei, mir hunn eis do abruecht an domadder geschitt dann och eppes. Well Participatioun ass net eppes, wat ee mam Knappdrock ebe kann als kréien, dass ee seet, mär wëlle elo, dass jidderee participéiert an da geschitt et. Mee et ass eben och eng bëssen eng Kultur, déi sech opbaut an déi geschitt, déi baut sech eben doduercher op, dass d'Leit mierken, hei dat domadder, do geet, do geschitt och eppes. An den de Schäfferot, déi zwee Schäfferéit am Ufank vun deem Prozess hate ganz kloer och den, eis den Optrag ginn, mär wëlle keng, mär wëlle mat Är schaffen, fir relativ schnell mat de Leit zesummen ze kommen an net fir laangwiereg Etüden ze maachen an dann steet e Plang do, mee dann ass dee schéin fir an de Classeur oder an den Tirang, awer et ass nach keng Dynamik lassgetrëppelt fir eppes ze maachen. Dat heescht, mir hunn eis net mam Sondage laang opgehalen, fir do op en Echantillon zum Beispill ze kommen an dann nach nach hannendrun. Mir hunn eis wierklech méi op d'Ateliere konzentréiert an do war wierklech och eng grouss Participatioun do. Also do, ech weess net, wann ee bësse weess, wéi vill Leit op esou Ateliere kommen, wann et net ëm Verkéier geet, mee ëm sozial Themen, dat ass, dat ass dat dote scho relativ gutt gewiescht. Also dat heescht, et sinn awer vill Leit do, déi sech elo mat op de Wee huele loosse fir an deem Beräich aktiv ze ginn. Dat mierkt ee jo och un der Bedeelegung am Sproochecafé. Mee et ass kloer, dass mer, dass mer Informatiounen hei elo erausgeholl hunn, fir an der nächster Zäit, also bei, mam éischte Plang eben erëm ze soen, hei déi Jonk hu mer elo nach net erreecht, da maache mer elo nach dat an dat. D'Portugisen hu mer nach net esou genuch erreecht, da maache mer dat nach dann an dann. An hei ass ebe méi d'Approche, mer ginn a kuerz Cyclen, wou mer eppes maachen, d'Resultat dokumentéieren an dann eng nei Mesure festzehalen an déi och erëm dokumentéieren. Dat ass jo d'Idee vun esou engem kommunale Plang. Du mëss net einfach iergendeppes an du weess net, wat dobäi erauskomm ass, mee du mëss eppes, du kucks, wéi et geet an da kënnt eppes dobäi eraus, dat häls de fest an doraus, aus deem État des lieux erëm, decidéiers de erëm nei Prioritéiten. An esou gëtt dat all, quasi all Joers kanns de ëmmer dech der Saach méi no kommen a méi komplett ginn, amplaz dass de elo zwee, dräi Joer laang grouss Etüde mëss an dann huet d'Bevëlkerung schonn erëm geännert. Dat heescht, da sinn déi Leit, déi dat formuléiert hunn, déi si vläicht scho erëm net méi do oder déi Jonk sinn net méi jonk an dann hues de deen Zuch erëm verpasst. Dat heescht, hei ass scho méi eng pragmatesch Approche, déi dann, och seng Schwächten huet, gell, et muss een ëmmer Choixen huelen, voilà. Mee déi ganz konkret Froen gi mer no an do gi kënne mer och schrëftlech dat nach noliwweren, eben och de Besoin vun der Liberté, wéi de Max Manfred Neef deen definéiert huet, do kënne mer eng Annex zum Rapport eben och dann nach Äerch verschécken an dat gëtt eben och op den Internetsite gesat. Voilà, merci Gerry. Ech wollt dozou soen, effektiv, Jemp, direkt, d'Kommissioun huet jo och decidéiert, genau an deem Sënn, wéi s du gesot hues, dat do soll elo e liewege Plang ginn. Do musse mer eis Indicateure gi fir ze kucken, hei, wat hu mer mat den Aktiounen erreecht. An ech mengen, dofir hu mer jo och gesot, mir géife mat Iech elo weider och zesummeschaffen, dass mer wierklech dee Suivi och kënne maachen, well, an dat war eben och der Kommissioun ganz wichteg, dass se eng Ënnerstëtzung hätt, eng professionell Ënnerstëtzung, fir wierklech ze gesinn, Hei dat do en Etat ze maachen, dee muss net perfekt sinn, an dann a verschidde Richtunge goen a kucken, ëmmer kontrolléieren, si mer um richtege Wee. An dat ass, mengen ech, dat, wat wat mer geléiert hunn aus engem Jugendkommunalplang, dee bemol an engem Tirang verschwonne war, wou jorelaang kee méi dervu geschwat huet, an dee mer och elo erëm wäerten aktivéieren a wou mer dann och wäerte probéieren, well do ware mer, mengen ech, net an déi richteg Richtung gaang an do hat mer vill Geld investéiert an dat luch du bemol do an do hätt een dee Moment och missen da vläicht esou weiderfueren. Mee wéi gesot, ech mengen, mir sinn awer hei op engem Wee, wou mer awer elo mol gesinn, dass hei awer och flott konkret Resultater wäerten derbäi erauskommen. An en éischt ganz positiivt Resultat, wat sech jo elo awer schonn erausgeschielt huet, ass eben och, dass mer elo kënnen de Plang fir den drëtten Alter mat hei eranhuelen, dass mer do schonn eng Richtung hunn, déi awer och ganz flott dann hei och ka mat ofgedeckt ginn. Jemp, du wollts och nach eppes? Jo. Et ass en toute boîte an der ganzer Gemeng verdeelt ginn. An dann hu mer nach eng Kéier verschidde Populatioune cibléiert, déi an där Iwwergangsphas an hirem Liewen iergendzwéi woar, wëll se vläit vu Studien op Beruff wiesselen oder vu Beruff an d'Pensioun wiesselen. Déi hunn nach e personaliséierte Bréif heem kritt, och awer och just an der Lotterie souzesoen. Mee all Bierger huet déi Informatioun kritt per toute boîte. Den een Deel bis nëmme bis 65, dat war am Fong geholl meng Fro, well déi iwwer 65 Joer, déi hunn normalerweis jo och gutt Zäit, kennen eng Gemeng, kennen d'Veräinsliewen, déi och an deem engem Plang kënnte ganz gutt matschaffen. Duerfir, ech wollt just emol dat vun eng Kéier héieren, wéi ech dat elo verstanen hunn, sinn nëmme bis 65 Joer, wou nach déi 200 Flyer erausgaange sinn. Nee, Bréif, perséinlech Bréif. Flyeren sinn also un all Stot. Jo, jo, déi perséinlech Bréif, déi erausgaangen, déi kruten iwwer 65 Joer, krut déi awer net. Voilà. Gutt, pardon, ech hunn Mask op, Mask of. Huet soss nach iergendee Froen oder Remarken heizou? Voilà, dat schéint net de Fall ze sinn. Dann géif ech Iech zwee e ganz grouse Merci soen, och fir déi Ënnerstëtzung, déi Der eis bis elo ginn hutt. E ganz grouse Merci awer och un d'Kommissioun. Ech mengen, mir sutzen och vill Owender do, och déi hu ganz vill Zäit doran investéiert, fir datt mer op dat Resultat hei komm sinn. Hinnen och e ganz décke Merci. An dann och dem Ben, deen d'Sekretariat och probéiert esou gutt ze maachen, wéi et nëmme geet. Allez, Merci an e schéinen Owend nach. Voilà, domat hätte mer déi Presentatioun ofgeschloss an da kéime mer elo zum nächste Punkt vum Ordre du jour. Do geet et elo an deenen nächsten dräi Punkten ëm eist neit Taxereglement fir den Offall. An den, déi dräi Punkten, do géif ech dem Nora dann d'Wuert ginn. An den éischte Punkt ass dann, fir d'Reglement iwwert d'Evakuatioun vum Offall dann hei ofzesinn. Jo, gudden Owend. Also ier ech dann dono dem Jeannot d'Wuert iwwerloossen, deen iech da ganz genau erkläert, wéi dat neit Offalltaxereglement gemeinsam fir déi 4 Gemenge wäert sinn, ginn ech just kuerz op déi zwee Punkten an. Dat éischt war ons kommunaalt Offallreglement vun 2006, dat muss nämlech iwwerschafft ginn, also et muss präziséiert an ergänzt ginn, well et jo elo zu enger Verrechnung op Basis vun Gewiicht vum Restmüll kënnt, ass e Punkt bäigesat ginn, an zwar datt d'Entsuergung vum Offall vu private Stéit a vun Entreprisen an ëffentleche Poubellen, deen ass natierlech elo verbueden, war virdu verbueden, mee hei ass eng Kéier ganz genau drop higewisen, an natierlech däerf een och näischt an d'Kanalisatioun schëdden. Dobäi kënnt natierlech och, dass d'Verbrenne vun diesen Offäll am Fräien och verbueden ass. Fir ëmmer méi op de Wee vum Pollueur-Payeur ze goen, gëtt och ënnerstrach, dass et wichteg ass, sou wäit wéi méiglech den Offall ze vermeiden, andeems en zum Beispill d'Offallerzeuger verpflichtet, den Offall an deem seng Geféierlechkeet op e Minimum ze reduzéieren, an dëst och bei den Déngschtleeschtungen. Do soll och Wäert op d'Offallvermeidung geluecht ginn. En Offallreglement gouf positiv vum Ëmweltministère an och vun der Santé aviséiert, woubäi d'Santé awer nach e Punkt wollt dobäisetzen, et ass e Paragraph bäikomm, an zwar verpflicht dësen d'Entreprisen, déi Moolzechte produzéieren a liwweren, datt en déi gekillte Sammelbehälter mat ausräichender Capacitéit hunn, fir organesch Offäll do kënnen ze stockéieren. An an der Annex vum Reglement sinn dann och nach d'Glas an d'Pobeierspoubellë bäigesat ginn, mat hire verschiddene Gréissten. Wichteg natierlech ass ze wëssen, dass all Poubellen, ob elo déi gro, déi gréng, déi mat engem gielen Deckel oder mat engem bloen Deckel, dass déi alleguerten en Chip hunn. Voilà, am Punkt 2.2, do proposéiert de SIAS elo d'Erhéijung vun der Taxe fir d'Entreprisen, fir d'Associatiounen, fir kommunal a staatlech Servicer, déi, déi onse Recycling Center elo nach ëmmer benotzt hunn an och weider wäerten notzen. An zwar ass déi Taxe elo vun 250 op 600 Euro d'Joer erhéicht ginn. Dës Erhéijung vun der Tax, déi soll natierlech dobäi bäidroen, datt och lafend Käschte besser kënne gedeckt ginn. Sou, am Punkt 3, do geet et da elo ëm dat nei Offalltaxereglement, dat zesumme mat de 4 SIAS-Gemengen ausgeschafft ginn ass a fir déi 4 Gemengen nämmlecht ass a gëllt. A wéi Der scho vläicht gelies hutt, ass, huet d'Gemeng Conter an Nidderaanwen, do ass d'Reglement scho gestëmmt ginn a lo feelen der nach just mir a Sandweiler. A fir Iech d'Reglement elo virzestellen, ginn ech d'Wuert dann dem Jeannot. Fir d'éischt, fir d'éischt géife mer zwar elo emol d'Déngensreglement ofstëmmen. Also Pardon, muss fir war d'éischt de schnell. Punkt iwwert, Zweeent. jo, iwwert den Zweeent, dat Reglement, déi Adaptatiounen do um allgemenge Reglement iwwert d'Müllabfuhr, Sinn do elo Umierkungen oder Diskussioun, also Froen oder Umierkungen zu deem Punkt, wat elo d'Upassung vum Reglement, vum allgemenge Reglement iwwer den Offall geet, wou d'Nora gesot huet, déi puer Saachen, déi dobäi komm sinn? Zwee Punkten. Serge, oder? Jo. Jo, ech hätt am Fong just eng Umierkung. Do steet nach ëmmer, also do ass nach ëmmer virgesinn, datt am Fong elo virgesinn ass, datt een d'Leit, wann ee elo Sperrmüll huet oder Elektroschrott, deen ee wëll ofgeholl kréien, datt een ëmmer muss uruffen. Ech menge mir gi jo mat de Wee vun der Digitaliséierung, ob een do net och aner, misst hei scho vläicht mat virgesinn, datt een do och aner Moyene kéint, déi dann d'Gemeng géif da publizéieren, géif benotzen. Dat kann ee mam SIAS ofklären. Ech mengen, dat geet direkt u si. Dat kënne mer mat op de Wee huelen, datt een do, et steet elo uruffen dran, dat kënne mer dann iwwer Mail och esou reegelen. Sinn domadder, ass dat, sidd Der soss do d'accord mam Reglement? Dann kënne mer iwwert d'Adaptatioun vum Reglement ofstëmmen. Dat ass de Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, Dali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson an d'Liliane Ries. Voilà, domadder wier dee Punkt dann ofgestëmmt. An da komme mer op deen zweete Punkt, wou mer déi Tax, ah merde, ech wäert jo elo nach wëssen, wou mer déi Taxe d'accès, fir den Accès do vun de Firmaen op de Recycling Center eropsëtzen. Dee sëtze mer vun, wéi gesot, vun 250 op 600 Euro erop. Dat ass an deene 4 Gemengen esou, dat ass och esou proposéiert ginn. Et ass, wéi gesot ginn ass, si mer nach ganz wäit vu käschtendeckend, mee mir hunn awer fonnt, dass et awer un der Zäit wier, dat unzepassen. Sinn dozou Remarken? Här Jemp. Also ech hunn, ech hunn elo gesinn am Dossier, mengen ech, et war 100 Euro an der Vergaangenheet. Et gëtt vun 100 op 600 eropgesat, wann ech mech net ieren. Wéi vill ass et? Et war 100 Euro, oder? Vun 100 op 600, Et war 100 pardon, jo, jo, Euro. du hues Recht, 250 war d'Strof an déi Jo, ass et och elo et nach. war 100 Euro a mir haten, dat wëll ech derbäi soen, viru dräi, véier Joer eréischt dat agefouert. Dat huet jo guer net bestanen. Dat hu mir fir véier Joer, meng, agefouert, 100 Euro, elo op 600 Euro. Genau. An dann, wann ee och kuckt, wat do ofgeliwwert gëtt, dat ass zu praktesch, mee dat ass vun 100 op 600 Euro. Jo, also et ass u sech esou, datt laang Diskussioune waren am SIAS wéinst där Hausse do, wou mer awer fonnt hunn, datt awer fir eng Firma 50 Euro de Mount, fir do kënnen Dreck ofzeliwweren, datt dat awer am Präis. Ech mengen, wann ee seet 50 Euro de Mount, da kléngt dat net méi grad esou schlëmm wéi déi 600 Euro. An et ass genau wéi s du sees, wann een doënne steet an et gesäit een heiansdo d'Camionnetten do kommen, da mengen ech, kann nach jidderee sech dat do leeschten. Serge? Jo, also mir sinn am Prinzip averstanen domadder. Dat Eenzegt, wou ech mech e bëssen dru stoussen, dat ass, hei schäert een all Betriber iwwert ee Kamm. Also do ass deen, dee Kiloen a Kiloe Bauschutt ofliwwert, eventuell well deen aus deem Secteur schafft, dee bezilt 600 Euro an deen, dee vläicht just säi Plastik oder säi Karton, deen en a méi grousse Quantitéiten huet, ofliwwert, dee bezilt och 600 Euro. Do mengen ech awer trotzdem, datt een enk an Zukunft misst denken, och haaptsächlech wann deen neie Ressourcenzenter gebaut gëtt, ob een dat net misst aneschters staffelen, och ofweie vläicht. Mee esou ass dat e bëssen, jo, iwwert de Kamm, jiddweree gläich behandelt, wou awer jiddwereen net gläich ze behandelen ass. Jo, so dozou eppes dozou, wann s du wëlls. Dréck gréng. Jo, moien oder gudden Owend. Alleguer. Du hues vollkomme Recht mat deem, wat s de sees, an dat ass och an deem neie Ressourcenzentrum mat ugeduecht, fir do op Verwiegung och ze goen. Dat heescht, do komme mer dann ewech vun deem Pauschalbehandelen. Mee op déi aner Manéier, mengen ech, si mer awer all d'accord, datt mer eppes musse maachen, fir e bëssen unzepassen. Mee du hues Recht, dat gëtt mat opgeholl an dat neit Konzept. Ech mengen, et ass och esou, datt am Prinzip d'Firmae jo och hiren Offall selwer entsuergen. Also de Recyclingcenter, dat stung am Offallgesetz. Mir war vun Ufank un net frou iwwert déi Firmaen, déi am Recyclingcenter ëmmer stungen, déi oft de ganze Buttek blockéiert hunn. An ech mengen, déi war net dozou geduecht. Am Gesetz stung, bis ee Meter Kipp kinnten se bréngen a wéi oft, an dat stung och néierens. An ech mengen, een, dee elo wierklech fënnt, dass dat ze vill ass an dee just en dénge Buedem huet eemol d'Joer, bah, deen hëlt dann eng Benn an da kuckt e fir dat op en anere Wee ze entsuergen. Do besti jo nach Méiglechkeeten. Ech mengen, se mussen net an de Recyclingzenter. Gutt, wann dozou soss keng Froe sinn, géife mer och doriwwer ofstëmmen. Vic Back, Serge Eicher, Laura Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Eicher, pardon, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, Ali Altmeisch. Voilà, da wier dat och ugeholl. Sou, Jeannot, an da kriss du d'Wuert, fir dann dat neit Taxereglement virzestellen. Jo, dann elo offiziell gudden Owend. Jo, dat wat ech elo den Owend hei wollt maachen, ass, ech wollt eng Kéier dat neit Taxereglement a kuerz Zesummefassung déi wichteg Punkte weisen, mee ech wollt awer och d'Geleegenheet notzen, eng Kéier den Hannergrond ze weisen, firwat datt mer op déi, op dat doten ausgeschafft hunn a wéi mer dohinner komme sinn. Dat heescht, mir hunn a sech déi heiten Agenda. Ech wollt lech eng Kéier déi aktuell Situatioun weisen, wéi se haut ass, och eng Kéier eng Datenanalys weisen, wéi mer se haut maachen, mat deem, wat mer, also wat mer gemaach hunn mat der Datenanalys vun den Donnéeën, déi hei zu Schëtter zur Verfügung stinn, an dann eng Kéier op déi national Restmüllanalys kommen, déi gemaach ginn ass, déi virgestallt ginn ass, an dann eebe ganz zum Schluss d'Haaptbestanddeel vun deem neie Reglement ze weisen. Also wann ech elo vun der Ist-Situatioun schwätzen, ech mengen dat, ech hu elo emol just vun enger 120 Liter Poubelle geschwat, dann hu mer eng Grondtax vu 50 Euro fir de Behälter. Jo, dat hei geet virun. Firwat dat do net virugeet, dat, firwat geet déi do net viru wann hei virugeet, dat weess ech och net. Well bei mir ass alles an der Rei, pardon, mä ech. Bon, ech kann lech och dat soen, ouni dat Der et gesitt. Ech mengen, Dir kennt dat, also 50 Euro Grondgebühr, 70 Euro fir de Behälter, 40 Euro fir. Wou si mer dann hei? Ech gesi mol keng Maus. Wou ass d'Maus dann? Gesäis du d'Maus? Nö, ne? D'Maus ass do. Da waart, ech fuere mol. Ech sinn op zwee Bildschiermer. Da waart, ech fuere mol hei eriwwer. Hei ass se. Ee Moment, ech muss elo mol hei kucken, datt mer d'Ansicht hinkréien. Hei ass elo mat deene Bildschirmer hei net der zwee, dat ass de ganze Problem. Voilà, dat ass méi einfach. Dann hëlt en nëmmen een. Genau, dann hëlt en nëmmen een. Merci. Dat hëlleft, wann een dann een huet. Wann ech da elo virudrécken, da gesäit Der et och. Geet et elo? Ja, dat ass besser. Also, wéi gesot, dat do hätte mer dann. An dann gëtt et eben eng Tax, all Kees wann se erausgesat huet, vun 2,4 Euro fir e Vidange ze maachen. Dat ass esou, wéi d'Situatioun haut ass. Mir haten hei zu Schëtter, hu mer déi Situatioun, dat mer schonn Dreckskëschte gechippt hate scho méi laang an dat de Camion, deen hei de Knascht siche kënn, a sech d'Kiloe schonn erfaasst huet, och an der Vergaangenheet, déi sinn awer ni benotzt gi fir fir Rechnungen ze schreiwen. Mee mir hunn awer déi Daten eng Kéier do ugefrot an déi Daten eng Kéier auszewäerten, fir wierklech mol eng Kéier ze kucken, wat ass dann d'Korrelatioun zwëschent der Frequenz. An de reelle Kiloen, déi d'Leit produzéieren. Well et geet jo a sech, d'Grondopforderung un d'Gemengen ass jo déi, fir de Principe pollueur-payeur ëmzesetzen. An dat heescht jo an deem Sënn, dat deen, dee vill Knascht mécht, dat deen och vill dofir bezilt, oder ëmgekéiert, deen, deen en Effort mécht, fir en Tri ze maachen, dann och belount gëtt am positive Sënn. An ech wollt Iech elo hei eng Kéier déi Donnéeë weisen. Bon, dat ass elo e bësse Statistik. Mee bon, et ass awer wichteg, fir et eng Kéier duerchzegoen. Ech hu elo probéiert, dat och, probéieren dat elo esou ze maachen, datt dat all Mënsch et versteet. Dat, wat ech hei gemaach hunn, ass, mir hunn einfach emol d'Donnéeë gehollt. Mir wëssen natierlech net d'Kompositioun vun de Menagen, déi si komplett anonymiséiert, déi Donnéeën. Dat heescht, ech weess net, ob do Leit derbäi sinn, déi zu 4 sinn, zu zwee, eent oder nëmmen Hallefzäit hei wunnen, keng Anung. Dat war och ganz kloer gesot, dat wollte mer net wëssen. Ech insistéieren do drop. Dat heescht, ech hunn absolut nëmmen en Datepunkt an ech weess awer net, wat do hannendru steet, hannert deem Datepunkt. Dat ass ganz wichteg fir ze soen. Also keng Ahnung. Dat ass anonymiséiert geweecht. A mir hu se mol einfach traiéiert der Frequenz no, wéi oft setzen d'Leit déi Poubellë, ginn déi dann iwwerhaapt erausgesat Iwwer d'Joer. Dat heescht, wann hei ënnen ganz am Ufank, dann hu mer déi opsteigend klasséiert. Dat heescht, wann Der elo hei ënnen déi eent hutt, dat sinn déi, dee klenge Strich do, dat sinn all déi Leit, déi d'Poubelle eng Kéier erausgesat hunn. A ganz uewe bei 52, dat sinn déi, déi se all Woch erausgesat hunn. A wat erstaunlech ass, dat ass relativ gläichméisseg verdeelt. Ech hat wierklech domat gerechent, dat dat mer immens vill Leit hätten, dat heescht en décke Strich esou an der Mëtt, déi all zwou Wochen hir Poubelle eraussetzen. Mee dat ginn d'Date guer net hier. Also Dir hutt wierklech vun allem. Dir hutt Leit, déi se all Mount eng Kéier eraussetzen, mee Dir hutt der awer och, déi se quasi all Woch eraussetzen. An déi Breet vum Strich, dat weist Iech einfach, wéi vill Leit d'Poubelle erausgesat hunn. An ënnen hutt Der einfach, et sinn am Ganzen 800, 900 Datepunkten, déi zréckbehale gi sinn, also Menagen, déi gekuckt gi sinn. Dat ass dat, wat Der ënnen op der X-Achs gesäit. Dat ass einfach just en Zähler, dat huet soss keng Bedeitung. Dat heescht, mir hu se esou der Rei no sortéiert an dann hunn ech de Graphique gemaach, wou mer se einfach, dat gesäit elo e bësse chaotesch aus, mä wou ech dann einfach en anere Graphique maachen, ech soe wéi vill Kilo hu se dann erausgesat an dann de Kilo och erëm an all Frequenz der Rei no sortéiert. Do gesitt Der dann bemol esou Stratten do optauchen. An dat heescht am Endeffekt, ech probéieren dat elo ze erklären, zum Beispill, wann ech elo kucken, 200 Kilo Knascht, dat ass dann déi gréng Linn, déi ech do anzéien, maja do ass déi, déi fir 200 Kilo Knascht, do si Leit dobäi, déi setzen hir Poubelle 11 Mol raus, dann hunn déi 200 Kilo Knascht gemaach. Du hues der awer och, déi setzen hir Poubelle 30 Mol raus, Dann hunn déi nach ëmmer 200 Kilo Knascht gemaach. Dat heescht, do gëtt et en Differenz vun engem Faktor 3 zwëschent der Frequenz fir dat selwecht Gewiicht. Dat heescht, déi eng, déi drécke se, wann Der esou wëllt, do gëtt gutt drop gedréckt a se gëtt gutt voll gemaach an alles, wat liicht ass, flitt raus. An en aneren, deen huet vläicht vill Plastik raus an se ass da bal voll an da gëtt se erausgesat an es huet onbedéngt vill Gewiicht dran. Dat ass dat, wat dat dote weist. Ech dat dann am Präis ausdrécken, Dann ass deen een, dee bezilt 208 Euro bei eis am System an deen aneren, dee bezilt 232 Euro, fir genau deen nämmlechte Knascht ze maachen. Also si mer schonn net honnertprozenteg konform mam Prinzip Pollueur-payeur. Ech kann et awer och nach ëmgegéint kucken, dat ass vill méi spannend a fir mech dee richtege Grond, firwat datt mer eppes mussen änneren. Ech hunn d'Beispill geholl vun engem, dee 25 Mol am Joer d'Poubelle eraussetzt, dat heescht all zwou Wochen eng Kéier. An da kucken ech d'Héicht, bon ech hu lo net déi maximal Wäerter gekuckt, mee ech hu mol nëmme just elo mol bal alles gekuckt. Dann hutt Der deen, dee se am déifsten ass, mä deen hutt mol keng 200 Kilo gehat, dee bezilt 220 Euro fir 180 Kilo Knascht. An dann hu mer awer fir déi selwecht Frequenz, dat heescht dee bezilt nach ëmmer 220 Euro, dee mécht 600 Kilo Knascht. Dat weist jo ganz kloer, datt de Prinzip Pollueur-payeur nëmme ganz limitéiert ëmgesat gëtt, wa mer en Taxereglement hunn, wat op d'Frequenz geet. An dat ass a sech, firwat datt mer deen Exercice hei gemaach hunn. A mir sinn och, mengen ech, déi éischt Gemeng, dofir soen ech Iech och Merci, datt Der dat an der Zäit scho gemaach hutt, well am Endeffekt déi doten Donnéeën, anonymiséiert natierlech, esou wéi se elo do sinn, déi hu mer och mam Ministère gedeelt an déi waren och ganz frou, fir dat doten eng Kéier ze gesinn, well ëmmer ganz vill Gemenge jo op d'Frequenz ginn an net op de Kilogramm bezuelen, mä wou mer einfach musse feststellen, dat dat eng Hëllefsmoossnam ass, fir an déi Richtung Pollueur-payeur ze kommen, jo, mä awer nach wäit ewech ass vun engem reelle Principe Pollueur-payeur ëmzesetzen. Bon, ech hunn dat elo hei nach eng Kéier zesummegefaasst. Dat heescht, Wann ech d'Gewiicht kucken, da kann een en Ënnerscheed hu vun 10 bis 15 Prozent am Präis. An ëmgekéiert, beim gläiche Präis, deen ech bezuelen, kanns de am Gewiicht quasi dräimol esou vill Knascht maachen, fir dee selwechte Präis ze bezuelen, wat, jo, wierklech enorm ass. An de Punkt ass eeben, eleng op d'Frequenz kréie mer kee grousse Steierungseffekt hin. Dat huet kee groussen Impakt, ob d'Leit elo oppassen, wat se an hir Poubelle geheien oder net. Dat ass am Endeffekt relativ egal. Dorops hin, bon, dat ass elo mol d'Situatioun. Dann hu mer nach d'Donnéeën, wou mer kucken, wéi vill Knascht gëtt dann an der Sidor verbrannt vun deem, wat hei zu Schëtter produzéiert gëtt. An do gesitt Der, wann iwwerhaapt, da sënn déi Wäerter konstant oder liicht steigend. Dat heescht, mir sënn zu Schëtter net zënter 2015 op engem Wee, wou s de sees, Den Offall geet konstant erof bei de Leit. Dat, wat d'Leit an den Hausmüll geheien, dat bleift plus ou moins konstant. An dat dote sënn d'Zifferen aus dem Sidor-Rapport, esou wéi mir se geliwwert kréien all Jor. Dat ass och dat, wat d'Gemeng verrechent kritt. Dat heescht, mir sënn esou bei ronn 600 Tonnen, bon, ech weess, 612 oder 617, pardon fir de Feeler, an et sënn der 148 Kilo dran pro Awunner, déi mer hunn. Dat ass elo mol alles zur Ist-Situatioun, wat elo reng Schëtter betrëfft. Dann ass eng national Offallanalys gemaach ginn. Dat heescht, do sënn an e ganze Koup Gemengen, dat mécht d'Ëmweltverwaltung, mengen ech, all zwee Joer, wou se hingeet an da Leit beoptraagt, déi dann do stinn an d'Poubellë wierklech kontrolléieren. Déi hunn dann, ech weess net, 30, 40 Packen do stoen an da gëtt déi gro Poubelle ausgetippt an da fänken déi un, do den Tri ze man. An déi schreiwen dann e Rapport, an deen ass och verëffentlecht ginn, elo kuerz viru e puer Méint. An do kënnt dat doten dobäi eraus, wou si a sech soen, zu Lëtzebuerg an der Moyenne, dat elo net zu Schëtter, mee an der Moyenne, sënn 75 Prozent vun deem, wat mir an déi schwaarz Poubelle geheien, hunn am Prinzip näischt do dra verluer. Dat ass zu Lëtzebuerg Stand der Dinge. 75 Prozent vun deem, wat do draläit, huet a priori kee Grond, fir do dran ze leien. Dat ass enorm. Dat muss ee sech ëmmer erëm virun Ae féieren. Dat ass wierklech nach ëmmer en enormen Undeel vun Offall, dee mer do ewechgeheien. Dee gréissten Undeel, dat ass de Bio-Undeel, deen zwar villäicht am Volume, wou d'Leit mengen, oh dat ass net vill, well et net grouss ass an net vill Plaz ewechhëlt, mee an de Kiloe geet dat natierlech richteg eran, sou dat mer do dee gréissten Deel nach ëmmer Biomüll hunn. An ech mengen, do ass ganz vill Këschenoffall dobäi, éierlech gesot, deen d'Leit nach ëmmer an déi schwaarz Poubelle geheien, well maache mer net an d'Biotonn, do kënnt just de Gros, dat Gréngs dran aus dem Gaart. Dann hu mer Papeier, wat nach eng ganz grouss Fraktioun ass. Plastik ass nach eng grouss Fraktioun, Kleeder erstaunlecherweis, Glas, Konserven. Dat sinn elo mol déi éischt grouss Kategorien, déi Der do gesitt. Dat sinn elo mol d'Haaptfraktiounen, déi mer hunn. An dann, wat elo hei esou net ganz gutt am Roude soll erauskommen, dat ass, et ass ëmmer souguer nach eng Fraktioun dran, 2%, wat d'Superdreckskëscht ass. Dat sinn esou Batterien an esou Saachen, déi iwwerhaapt guer näischt an der Poubelle verluer méi hunn. Bon, kann ee soen, et ass schonn e Fortschrëtt, datt et net méi nach 2% sënn, mee et sënn der awer och nach ëmmer 2%, wat awer och erstaunlech ass. Mee den Haaptmessage ass, Zu Lëtzebuerg si 75 Prozent vun deem, wat mir an d'Poubelle geheien, hutt näischt do dra verluer. Bon, wann een dat dann alles zesummeféiert, dat anert, wat och geschitt ass, dat ass eng national Null-Offall-Strategie, déi ass och elo publizéiert ginn. An, bon, ech weess net, ob Der déi scho gekuckt hutt, mee do sinn e ganz Koup Aktioune mat dran, wat ee soll maache fir den Offall ze reduzéieren. An do geet et dann eben och, développer une culture de réparation et de réemploi, transformer les centres de recyclage en centres de ressources. Do si mer jo dobäi an Main, mee do sinn och eben dran, fir méi konsequent de Prinzip Pollueur-payeur ëmzesetzen. Dat ass och eng vun deene Strategien, wou d'Gemengen opgefuerdert ginn, fir dat ëmzesetzen. Dat heescht, am nationale Kontext ass och wierklech de politesche Wonsch dofir do, fir méi an déi dote Richtung ze goen. Bon, wa mer elo vum neien Taxesystem schwätzen, do sinn a sech fënnf Ziler gemat. Dat eent ass eng Kéier wierklech de Restmüll ze reduzéieren, well dat ass am Endeffekt dorëms, wou et geet. Mir mussen ophalen, dee Restmüll als Offall unzegesinn, mee dat ass eng Verschwendung vu Ressourcen. Domat kann een eppes maachen. Dat ass a sech keen Offall méi. Mir sollen dat als Ressource gesinn an net als Offall. An dat ass e grousst Ëmdenken, wat mer musse maachen, fir dohinner ze kommen. Deen zweete Punkt ass, wierklech de Prinzip konsequent ëmzesetze vum Pollueur-payeur. Den drëtte Punkt ass, deen och ganz wichteg ass, dee mer och am regionale Klimateam oft diskutéiert hunn an och an de kommunale Klimateamer ganz oft diskutéiert hunn, ass. Dat ass eng Harmoniséierung vun den Taxen an deene 4 Gemengen. Dat war virdrun net de Fall. Wat awer, wann een da mol eng Kéier esou, ech soen dat elo mol esou banal, am Comptoir steet, kënnt een aus där enger Gemeng an där anerer Gemeng an schwätzt een eng Kéier dodriwwer, dann ass dat awer op eemol komesch ze erklären, firwat dat dat eent quasi zweemol esou deier ass. An et war zweemol esou deier, wann een d'Extremer gekuckt huet, obwuel d'Offer déi selwecht war, ne? Minettkompost, Biotonn, Papeier, Glas an de Recyclingzenter, dat heescht alles dat, wat Haaptkäschteverursacher sënn. Dat ass déi selwecht Offer, mee d'Präisser, wéi déi bezuelt ginn, si wierklech net déi selwecht. Dofir hu mer eis do och an deene Klimateamer alleguerten dofir ausgeschwat, fir dat esou ze maachen, an de regionale Klima och. An mengen, ass och esou elo verstan ginn, dat et wichteg ass, dat ze harmoniséieren, well d'Offer einfach och déi selwecht ass. Dann dat anert Zil ass, fir kostendeckend ze schaffen an zu gläicher Zäit och fir d'Verwaltung e bëssen eng Vereinfachung ze maachen mat den Tariffer, déi mer asetzen, well et dann och fir d'Leit méi vereinfach ass, wa mer d'Verrechnunge maachen. Dat waren a sech déi 5 grouss Ziler, déi mer probéiert hunn ëmzesetzen. Voilà, an hei ass elo d'Haupt, d'Quintessenz vun deem neie Reglement, ouni dat elo wëllen am Detail hei ze presentéieren. Ech mengen, Dir kënnt et liesen. D'Grondiddi ass, et gëtt eng Grondgebühr agefouert vu 36 Euro. Firwat 36 Euro an net 40 Euro? Dat ass ganz einfach, wann s de mat de Leit aus der Verwaltung schwätz, hu se gesot, 36 kanns de duerch 12 deelen, dat heescht, wann een am Juli fortgeet, da kann ech deem eng ronn Rechnung schreiwen an ech muss net 50 gedeelt duerch 12 mol 7 maachen, esou eng komplizéiert Rechnung. Ech kréien einfach e Präis, dee pro Mount einfach ze verrechnen ass an dee fir d'Leit och verständlech ass. Dofir ass, sinn déi Präisser och alleguerten e Multiple vun 12, well eben d'Leit dann, wa se ginn oder kommen, ëmmer pro Mount dann ofgerechent kréien. Dann ass gesot ginn, an där Grondgebühr vu 36 Euro ass déi schwaarz Poubelle mat dran. Dat heescht, et ginn gar keng zwou méi, mee et ass déi éischt Gebühr. An dann, eebe fir d'Leit dofir ze insistéieren, fir den Hausmüll, déi gréng Fraktioun, déi ech Iech virdru gewisen hunn, well dat dee gréissten Undeel ass, fir d'Leit ze encouragéieren, wierklech déi Fraktioun erauszehuelen, ass och decidéiert ginn, fir dann déi 4 Gemenge giffen déi Biomülltonn zur Verfügung stellen. Dat heescht, déi ass gratis zur Verfügung gestallt, déi kritt ee mat dobäi. Muss een also, wann ee se net wëllt, da muss ee jo soen, okay, ech wëll se net. Mä a priori ass dat eng Offer vun der Gemeng, fir d'Leit ze insistéieren, fir op de Wee ze goen, systematesch dee gréngen Deel aus der Poubelle erauszehuelen. An dann dono sinn d'Präisser ëmmer esou gestaffelt, dat et Multipele sou vu 36, esou wéi Der et hei och gesitt. Ech mengen, ech brauch Iech dat elo net virzeliesen, Dir gesitt dat do, wat d'Präisser sinn. Da war eben d'Grondiddi, d'Grondgebühr, also dat, wat ee fix muss bezuelen, relativ déif ze halen. An dann hu mer, ass dobäi erauskomm, wann ee käschtendeckend wëllt schaffen, datt mer dann e Präis vun 0, 9 Euro, also 0,9 Euro 90 Cent de Kilo giff de Leit verrechnen fir den Offall. Dat ass an sech d'Grondpropos, woubäi awer dann den organeschen Offall, Glas a Papeier, well dat dann och de Message vun de Ressourcen ass, kloer ze vermëttelen, do brauch ee keng Tax dofir ze bezuelen, dat kritt ee gratis fortgeholl. Et ass ebe just fir de Restmüll, wou een dann muss bezuelen. Voilà, dat ass d'Quintessenz vum Taxereglement. Voilà, wat ech nach kann dobäi soen, Mir hunn och decidéiert, datt, wann et gestëmmt ass, dat Ganzt soll ab dem éischte Januar ulafen. Dat huet och domat ze dinn, datt déi nei Ausschreiwung gelaf ginn ass. Déi nei Ausschreiwung, déi muss lafe fir d'Verfügung kënne flächendeckend an deene 4 Gemengen anzeféieren. Déi leeft ab éischte Januar. An et ass och decidéiert, dat war och e Wonsch vun der Politik, mee och vun de Klimateamer, datt mer eng Kommunikatioun virbereeden, déi flächendeckend lo preventiv un d'Leit soll erausgoen, dat se wëssen, wat wat kënnt, dat se sech kënnen ufänken ëmzestellen, esou dat kee muss soen, jo ech wosst dat doten net an voilà, dat ech sënn hei esou iwwerrascht ginn, esou dat mer gesot hunn, mir maachen eng éischt Kommunikatioun an de Plang ass a sech och fir d'nächst ganzt Joer weider souwuel iwwer de Gemengebuet wéi och iwwer den Internet weider ze sensibiliséieren zum Thema, wat kann een alles maache fir d'Mülltrennung oder d'Müllvermeidung, loosse mer emol esou soen, héichzesetzen, esou datt mer dat gutt gestallt kréien. Voilà, an dat do ass e bëssen de Männchen, mat deem mer huelen, wou mer soen, d'Campagne heescht Fänk virun, well dee beschte Knascht ass deen, deen een net akeeft, da brauch een en herno och net ze triéieren. An d'Iddi ass einfach, datt mer gären hätten, datt eis Poubellen d'nächst Joer e bësse Regime maachen. Dofir hu mer deen dote Männchen esou wollten duerstellen, fir do ze kommunizéieren. Voilà, dat wär et da vu menger Säit gewiescht. Voilà, merci mol Jeannot. Ech mengen, ech muss selwer soen, ech sinn och immens frou, dass mer haut elo endlech op deem Punkt sinn, dass mer hei d'Kilo verrechnen. Ech mengen, am Schäfferot hu mer scho virun, wéi laang ass dat elo hier, dat si schonn 9 Joer hier, wéi, 20 Joer. Nee, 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 dat war virdrun, déi Aktiounen, déi schifgaange ware mat Verwiegung. Do hu mer effektiv scho probéiert, an ech menge wéi déi éischt Ausschreiwung vum SIAS war, hu mer eis als Schëtter wierklech agesat, fir wierklech déi Verwiegung do ze kréien. Géint alles si mer do gaangen a mir waren déi eenzeg, déi déi lescht Joren d'Verwiegung haten, och bezuelt hunn. Mee ech mengen, dank där Verwiegung hu mer awer och Donnéeë gehat, déi awer elo scho ganz nëtzlech ware fir dat heiten alles opzestellen. An eis Iddi war u sech hei an der Gemeng ëmmer, da kommt, mir loossen d'Leit bezuelen, wat mir och bezuelen. Vue que dass um Sidor an iwwerall bezuele mir jo och op de Kilo an net op de Volume an näischt. An ech mengen, wat s de och gesot hues, wat wichteg ass, dass mer einfach mussen an d'Richtung goen, Null Offall. Dat ass déi eenzeg Alternativ, mengen ech, déi et iwwerhaapt nach gëtt. An beim hu lo gesinn, gëtt een alles lass ouni Problem, kann ee säi Biomüll lassginn, Glas, Pabeier. Wat, wat jo dann och nach ass, de Recyclingcenter hu mer jo och nach, deen ass jo och nach an där Grondtax mat dran, dee kascht d'Gemeng jo och nach Geld. Dat ass awer och nach e Service, deen nach net, nach laang net iwwerall d'Leit hunn. Ech mengen, do kann een och nach alles hiféieren, wat ee wierklech soss net lassgëtt, soudass hei, ech mengen, mat e bësse gudde Wëllen awer all Mënsch ka säi ganzen Dreck entsuergen. An ech mengen och op eemol mierkt, wann s de awer da muss bal en Euro bezuele fir e Kilo Dreck lass ze ginn, dann iwwerlees de vläicht emol, wat s de alles keefs an dass de vläicht emol Saache keefs, déi s net mar muss an d'Dreckskëscht geheien. Gutt, mee ech mengen, et wier elo un der Zäit dann, dass Dir kënnt Är Froen oder Är Remarken nach hei soen. Vic. Bon, ech hunn zwou kleng Bemierkungen ze maachen zum Règlement taxe. Do gesinn ech an der Tabell, ass do elo net e klenge Feeler oder verstinn ech dat falsch, Première poubelle pour déchets résiduels, dat ass jo déi gro dann a mengen Aen, ne? Do steet do null Euro fir déi 120 Liter. Do gesinn ech awer elo op der Déngen do, do steet awer, D'Grundgebühr, d'Grundgebühr 36 Euro, jo. Dat. Wann s de am Reglement lies, do steet d'Grundgebühr an engem anere Paragraph opgezielt an dofir steet se an der Tabell als Null dran, well se an deene 36 Euro. An dofir, fir hei fir et nach eng Kéier ze erklären, deen dote Punkt, mir hu laang driwwer diskutéiert, wéi kommunizéiere mer dat an datt mer dat sécherstellen, datt keng Mëssverständnis kinnt. An dofir hu mer dat elo an der, herno an der Presentatioun an och esou wéi et un d'Leit herno geet, maache mer et esou wéi et do steet. Dat heescht 36 Euro als Grondgebühr an dann ass déi schwaarz Poubelle an där Grondgebühr mat dran, well dat eebe genau esou wéi s du och elo bei anere Leit zu Mëssverstä oder Klärungsbedarf geféiert huet. Déi gréng ass och mat dran. Nach eng, nach eng zweet Fro. Ech hunn awer elo gelies gehat an der Zeitung, dass elo eng aner Gemeng en aneren Datum huet wéi mir. Ass, ass dat elo Ass dat net richteg gewiescht an der Zeitung oder wéi ass dat ze verstoen? Nidderaanwen wëllt nämlech eréischt ufänken den éischte Februar. Esou stoung an der Zeitung, ne? Wéi? Bei Contern stoung dat. Oder bei Con, bei der Contern-Gemeng, jo. Also meeschtens kann een alles gleewen, wat an der Zeitung steet, mee ech géif soen, hei wier vläicht awer elo en Iertum, dass déi awer och den éischten ufänken, well, Alain, has du do nogefrot? Well mir haten dat och gesinn, dass den éischten, dat ass en Iertum dann. Voilà, well et gëtt, jo. Et ass jo och schwiereg, wann s de do ee Mount, ah hei, den Här Charlot seet nee. Jo, ech hu gesinn, dass den Artikel vun dir war. Dat ass gutt. Dat hu se eis dann net gezielt. Mee wéi gesot, et ass och egal, wéini si ufänken. Mir wäerten awer den éischte Januar ufänken. Schonn eleng aus verrechnungstechnesche Grënn ass et net logesch, fir. Gutt. Ma meng lescht Fro dann nach, Do hunn ech dann och gelies gehat, dass si eng Primm vun esou vill Euro dann weiderginn, fir d'Couche de bébéen ze entsuergen. Wéi gesäit et aus? Well ech hunn hei niergends esou eppes gesinn am Règlement taxe, dass dat d'Gemeng, jo dat heescht, dat heescht et gëtt erëm mat zweeërlee Moosse gerechent, well, well déi dote Gemeng Nidderaanwener, déi ginn zum Beispill 60 Euro bei d'Couche de bébéen Supplément bäi. an de bei de Subside fir d'Couche de bébéen. Dat heescht, bis elo steet awer hei näischt dovunner dran. An dann, wéi gi se entsuergt? Ech mengen, gi se an déi gro Poubelle gehäit an da si se fort, oder wat geschitt domadder? Wat d'Pampersen ugeet, jo, déi ginn, also do ginn et haut Alternativen, wou s de sees, du muss keng Pampers méi kafen. Dat ass den éischte Punkt. Den zweete Punkt ass, et ass natierlech eppes, wat ëm d'Gewiicht geet. Dat ass richteg. Mee mir hunn och an allgemeng dat do ugediskutéiert. Mee déi Geschicht mat de Pampersen, dat ass fir mech eng sozial Moossnam an dat huet net direkt eppes mam Taxereglement ze dinn. Dofir ass dat och a kengem vun deene 4 Gemenge mat opgehollt ginn, well well all Gemeng eben do e bëssen eng aner Approche oder eng aner Philosophie huet. Dofir ass dat elo net am Taxereglement mat dran, well dat ass fir mech e separaten Deel. Du kanns jo natierlech an der selwechter Sitzung dann decidéieren, mee fir mech gehéiert dat net elo direkt an d'Taxereglement. Dat ass eng sozial Moossnam a mengen Aen, mee net eng iwwer Taxen. Also mir hunn e Reglement. Mir hunn e Reglement, wou s de Taxen, also ech weess, ech kann de Präis, ech weess de Präis elo net, wéi vill, 70 Euro, voilà, déi hu mir. A wéi mir deemools dat agefouert, do war nämlech d'Iddi, fir dat effektiv och hei mat eranzebréngen, dass gesot giff ginn, hei mir zéien dat do of. An do hu mer kloer gesot kritt, dat eent ass e Reglement, wou Dir de Leit eppes gitt, dat muss e separat Reglement sinn, soudass dat awer och bei äis an der Gemeng, dat ass bewosst getrennt vun den zwou, also vum deem heite Reglement. Et sinn esouguer zweemol 70 Euro, also 70 Euro pro Joer, zweemol kann een déi ufroen. Jo, genau, bis d'Kand dann zwou Joer huet. Serge? Jo, also emol Merci fir déi doten Donnéeën. Ech mengen, eise Problem war e bëssen, mir hunn déi doten Donnéeë vermësst an eisem Dossier, wéi mer d'Sitzung preparéiert hunn, well ech mengen, dat ass den A an O, fir ze wëssen, wéi een dat soll evaluéieren, déi 90 Euro pro Kilo. Mir haten eis dunn all e bëssen amuséiert, fir erauszefannen, wéi dat an aner Länner dann gehandhaabt gëtt. An da gouf da gesot, sou eng 120 Liter Poubelle, déi hätt sou tëscht 10 a 15 Kilo, wa se ganz gefëllt wär. An mir hunn eis dann e bëssen dodropper baséiert. Bon, ech hu lo kuerz da gerechent mat den 148 Kilo pro Awunner. Eiser Rechnung no bezilt haut een, dee se all Woch erausstellt, 285 Euro d'Joer. Wann en eng schwaarz huet an eng gréng huet. Mat deenen 148 Kilo pro Persoun, hunn ech elo verstan, da wär dat jo esou, wann ee schonn an engem Zwee-Persoune-Stot wunnt, da wär een da schonn op 300 Euro d'Joer. Also, ech mengen, et ass just wierklech wichteg, de Leit et ze erklären. An ech mengen, och do komme mer da e bëssen hin, datt mer elo scho spéit u sinn, fir déi ganz Informatiounspolitik ze maachen, fir datt een d'Leit seet, Wou si mer? Haut hutt Der dat do facturéiert kritt, an Zukunft ass dat do. Ech mengen, dat muss ee wierklech och bildlech duerstellen. Wann Dir eng Dräi-Stot-Haushalt sidd an Dir hutt der an enger Moyenne 148 Kilo an eiser Gemeng gewie kritt, da bezuelt Dir 150 Euro méi ab dem nächste Joer. An ech mengen, dat ass ee ganz wichtege Message, well et kann een d'Leit ëmmer opfuerderen, mee ech mengen, dat, wat wierklech schwätzt, dat ass d'Suen. An dat anert ass, wat ech wollt soen, wat wierklech wichteg ass, mengen ech och ze soen, ech hat elo nach fonnt eng Analys vum Minettkompost, wou Schëtter ganz gutt ofschneit. Ech mengen, do kréie mir gesot, datt mir just 0,19 Prozent Störfaktor an eiser Biomülltonn hunn. An och do ass et immens wichteg fir de Leit ze soen, et ass elo net fir alles an d'Biomülltonn ze geheien, mee et ass ganz wichteg fir d'Leit opzeklären, wat däerf dran, wéi vill Iessen däerf dran, wat däerf mam vu Pabeier mat dragoen a sou weider a sou fort. An ech mengen, do si mer elo e bësse spéit un, fir déi ganz Informatiounscampagne ze maachen. An dat anert ass, wat mir fannen, mir hunn dee System vun deem Pabeier jo elo scho ganz laang. Do hätt Dir och elo schonn iwwert déi lescht Rechnunge kënnen ëmmer matginn, op de Wee ginn, Wéi vill hutt Der an Ärem Müll verbraucht, wéi vill hutt Der consomméiert, all déi Evolutioun, positiv, negativ. Ech mengen, beim Waasser hu mer dat agefouert. Hei wär dat och sënnvoll gewiescht, wa mer dat bei der Poubelle gehat hätten. Insgesamt begréisse mir natierlech déi Approche do vum Pollueur-payeur. Jo, ech mengen, dozou wëll ech just soen, d'Informatiouns, d'Informatioun si mer net ze spéit. Ech mengen, mir hu bewosst gewaart, bis d'Gemengen dat sollte gestëmmt hunn. Et ass eng Broschür, déi ass fäerdeg, déi wäert och elo ausgedeelt ginn. Déi ass och individualiséiert fir all Gemeng. Déi misst a 14 Deeg misst déi an der ganzer Gemeng verdeelt ginn. Mir wäerten och op dem Internet an iwwerall wäerte mer och elo Reklamm maachen dofir. Wat deng Déngen ugeet, dat ass richteg mat dem Pabeier, mee de Problem ass, vue que dass mir nëmmen d'Frequenz gaange sinn, konns de de Leit dat guer net esou op d'Rechnung sëtzen. Elo kënne mer an Zukunft de Leit soen, du hues esou vill Pabeier, du hues. esou vill Glas. Mee dat leeft jo iwwert de Facturatiounsprogramm vum SIGI. An do, elo, wann dat net iwwer Kilo geet, dat ass wéi beim Waasser mat de Literen, wäerte mer an Zukunft mat de Kiloen de Leit genau déi Informatiounen do kënne ginn. Bis elo, déi eenzeg Informatioun, déi mer nëmmen hätte kinnte ginn, du hues deng Dreckskëscht esou oft eidel gemat. An dat stung jo herno op der Rechnung, stung jo pro Vidange hues esou vill verrechent kritt. Mee dat doten ass eng Méiglechkeet, déi mer an Zukunft hu wou mer soen, hei pass op, däin Dreck geet an d'Lut, däin Dreck geet erof. Dat ass en anere Plus, dee mer am Fong kréien doduerch, datt mer elo mat de Kiloe fueren. Dat ass op jidde Fall och. Jo. Bon, just nach eng Fro vergiess. Ass et richteg, datt, wann ee se bis erausstellt, ëmmer 2,5 Kilo verrechent ginn? Nee. Also dat steet am Taxereglement esou, mee et steet e bëssen ënnert deem Artikel, wou driwwer gesot gëtt, wann ee manner, wann d'Gewiicht net fonctionnéiert, da gëtt d'office 2,5 Kilo gerechent. Mee esou wéi de Saz do steet, heescht et, soubal ee erausstellt, kritt een op d'mannst 2,5 Kilo verrechent. Ass dat richteg oder net? Nee, dat ass, dat ass wann d'Balance net richteg geet. Nee, dat ass ëmmer esou. Ech mengen, et gi Weiungsdifferenzen an fir deenen Intoleranzen a fir deenen aus de Féiss ze goen, wann een d'Poubelle erausstellt an se ass net vill voll, also 2,5 gëtt dann ëmmer verrechent. Dat heescht, esouguer wann s de eng, ob s de eng 1100 Liter Poubelle erausstells oder eng 120 Liter Poubelle erausstells, egal, gëtt ëmmer mol d'office 2,5 Kilo. Dat ass jo en absolute Minimum. Dat ass quasi, wann ee géif eng eidel eraussetzen, dat ass jo de Minimum. Dono ass, gëtt jo dat normaalt Gewiicht gëtt geholl, an da gräift déi Regel. Dat ass ebe just, wann d'Wo géif null uweisen, kritt en d'office zweeanenhallwe Kilo verrechent. Ok, mee dann ass et awer och wichteg trotzdeem, fir se net d'office erauszestellen, well et soll ee se schonn awer dann éischten oder zwou Wochen dobannen halen a se ganz fëllen, fir éier en se erausstellt, well soss kritt een awer zweeanenhallwen Kilo, ass zweeanenhallwen Euro, soi-disant. Wann s de just Plastik giffs dramaachen, also ech soe lo Verpackungsdéngen, an déi ass ganz voll an du hues nëmmen ee Kilo dragemaach, da kriss de der awer zweeanenhallef verrechent, jo. Gutt. Nico, jo? Ech mengen, dass dat net geet, well do hues de, dat ass fir mech awer. Jo, ech sinn och immens frou, dass mer elo deen Dossier endlech um Dësch hunn. Ech menge säit Joren diskutéiere mer driwwer. Ee Gléck, dass mir als Gemeng Schëtter am SIAS deemools Drock gemaach hunn, fir dass sollt déi Mechanik fir ze weien op deene Camionë vun deenen, déi d'Kollekt maachen, installéiert ginn ass an dass mer haut déi Chifferen hunn an dass mer och kënnen e propperen Dossier haut diskutéieren. Ech wollt awer nach op eppes agoen, wat d'Käschtendeckung ubelaangt. Ech hu gesinn am Slide, deen de Jeannot presentéiert huet vun der Käscht, vun den Ziler, dass do d'Käschtendeckung opgefouert ginn ass. Ech mengen, dat ass souguer méi wéi en Zil, dat ass eng Obligatioun, déi mer hunn am Kader vun engem Gesetz vum 21. Mäerz 2012 iwwert d'Gestiou vun den Décheten. Mir sinn also obligéiert, dat ze hunn. A mech hätt am Fong interesséiert, bei deene ganzen Zuelen, déi mer elo do gewise kritt hunn, dass een och d'Zuele gesinn hätt vun deene Käschten, déi mer engersäits hunn, a vun deene virgesinnene Recetten, déi mer do kréien, well dann hätte mer och e bëssen den Owend, wa mer elo hei eriwwer ofstëmmen, ech wëll net soen d'Garantie, mä eng Berouegung, dass mer zu deem Gesetz vun 2012 konform wieren. Ass dat méiglech, déi Zuelen haut den Owend ze kréien, oder kann een déi vläicht noreechen, oder diskutéiere mer déi beim Budget? Ech weess net, wéi Der dat gedenkt, mä mir wieren interesséiert, doriwwer och Opklärung ze kréien. Ech mengen, mir hunn déi Zuelen, mir hunn déi Berechnunge jo gemaach. De Jeannot kann Iech elo e Wuert dozou soen. Voilà. Ah, do sti se, voilà. Jo, ech hu mer geduecht gehat, datt dat eventuell eng vun de Froe wär, well dat jo wichteg ass och. A mir hunn eis och vill Gedanken driwwer gemaach, fir dat ze maachen. Dat ass awer, ech muss awer elo dobäi soen, dat ass eng Schätzung. Firwat ass et eng Schätzung? Well et kann ee jo elo soen, mir gi genau op de Präis, esou wéi et hei ass. Dat do ass elo baséiert op 2018 Zifferen, ne? Mee ech hu elo e bësse gekuckt, wat de Budget ass fir de SIAS dës nächst 2020. Do komme mer, also dat bleiwen déi selwecht Gréisstenordnung. Dat heescht, do si mer gutt. Wann Der elo kuckt, mir änneren näischt, Da sot Der, jo, mee dat ass jo tiptop, da maacht Der e Benefice, well Dir huelt méi Annahme wéi Ausnahmen. Jo, dat ass richtig, mee mir musse jo awer dovun ausgoen, datt dat e Steierungseffekt huet. A wann et e Steierungseffekt huet, dann huelen d'Leit, maache se manner Knascht. A vue que dat d'Recettë jo iwwert de Knascht ginn, ginn d'Recetten erof. Ech hu elo d'Käschten d'selwecht gelooss. D'Käschte ginn och erof, well mir de Facturationssystem, och mat deem, deen siche kënnt, deen huet d'Frequenz dran, deen huet awer och d'Kiloen dran an deen huet eng Fixkäschten dran. Dat heescht, fir elo genau ze soen, wou mer herno landen, kann ech Iech net soen. Ech kann Iech just soen, datt mir de Präis esou festgesat hunn, net fir ze iwwerdreiwen, mee op déi aner Manéier eis awer eng Reserv ze ginn, dat wann d'Leit hire Knascht reduzéieren, dat mer nach ëmmer käschtendeckend kënnen operéieren. Dofir hunn ech dat als Beispill hei gewisen, Wa mer 20 Prozent manner Knascht kréien, also nëmme 600, 500 Tonne mä. pardon, déi mer an d'Sido liwweren, amplaz 600 Tonnen, esou wéi et elo ass, da maache mer natierlech och manner Recetten. An do gesitt Der dann, da bleiwe mer ëmmer nach am Equiliber. Dat heescht, eiser Meenung no misst dat opgoen. An ech mengen, da muss een enke no engem oder zwee Joer eng Bilanz zéien, fir ze kucken, wéi, wéi déi Zifferen sech entwéckelen, ob een dann nach ëmmer gutt ass oder net. Jo, Nico, jo. Et ass gréng, da misst et goen. Jo, wann ech déi Chifferen do kucken, ech sinn do e bëssen impressionéiert. Mir haten also 2018 do e Benefice als Gemeng gemaach vun 137.000 Euro, oder ieren ech mech do? Nee, nee, dat do ass, dat ass d'Kosten, déi 2018, an ech soen, wa mer d'Zuele vun 2018 hunn a mir applizéieren dat neit Reglement, Wat géife mer dann als Einnahme maachen? Dat heescht, wann ech soen, mir hunn Kiloe mat deene Käschten, dann hätte mer sechs, mat deem neie Reglement giff d'Gemeng da 626.000 Euro ranhuelen. Dat huet se jo net gemaach, si hat 2018 dat Reglement net. Dat ass nëmme just fir ze kucken, wat wär dann d'Differenz, wann näischt sech ännert. Wéi vill sinn déi Zuelen dann, déi reell Zuele vun 2018, déi kenne mer jo. Wéi vill hate mer dann Einnahmen 2018? Dat hunn ech net gekuckt, dat kascht. Dat kann ech der esou net soen, mee wann ech esou schätzungsméisseg géif ech soen, datt mer net käschtendeckend waren an 2018. A mir giffen also elo vill méi käschtendeckend ginn. Jo. Mir giffen also e Benefice maache vu 27.220 Euro. Jo, dat ass eng Schätzung. Jo, eng Schätzung. Dat ass, also ech mengen net, et geet drëm fir ze soen, si mer am Equiliber oder net, oder approchéiere mer eis dem Equiliber. An ech menge mat deem, wat ech Iech hei weisen, Ass all Mënsch averstanen gewiescht. Domat approchéiere mer eis dem Equiliber esou gutt wéi mer dat kënnen elo de Moment virausgesinn. An da muss een déi Ziffere kucken, wéi se sech entwéckelen, an dann an zwee Joer villäicht nach eng Kéier driwwer diskutéieren, wéi d'Zifferen ausgesinn. D'accord. Merci fir déi Prézisiounen. Ech hunn awer, wann et erlaabt ass, nach e puer aner Remarken. Do geet et ëm de Recycling Center. Ech menge mir wëlle jo, datt d'Leit méi recycléieren, méi Saachen entweder an déi gréng oder an déi blo Poubelle maachen oder d'Saachen an de Recycling droen. An duerfir ass et och wichteg, datt mer bei deem Projet Recycling Center Gas ginn. Ech mengen, Dir schafft drun, mir sinn ons dat bewosst, mä et ass wichteg, dass mer do alles maachen, fir dass dat schnell weidergeet. Dann ass eng aner Geschicht, Mir haten eng Kéier, scho virun iwwer zwee Joer, hei eng Proposition gemaach, dat war den 30. Mee 2018, ech hu mer den Datum erausgesicht, d'Dokument erausgesicht, wéi den Offall an de Residenzen traitéiert gëtt. Et ass esou, an de Residenzen, do ass normalerweis, sinn eng oder méi Poubellen, do gëtt alles dragehäit an herno gëtt dat da kollektéiert an da ginn d'Fraisen, déi gi proportionell oft zu de Millésimen, zu de Millièmen, net de Millésimen, dat sinn aner Saachen, zu de Millième ginn déi verrechent. Wou also net en immensen Usporn do ass, fir den Décheten esou ekologesch wéi méiglech ze traitéieren. Duerfir hate mir proposéiert, dass ee vläicht giff hei an deem Reglement scho virgesinn, dass an de Residenzen déi Equipementer, déi haut do stinn, wou een an eng Poubelle mat engem Chip seng Saache gehäit, do gëtt gewien, wivill een dragehäit huet, an da gëtt dat och esou facturéiert, dass een dat an deem Reglement hei giff mat traitéieren. Wann ech mech gutt kann erënneren, den 30. Mee, wéi mir dat proposéiert hunn, war dat och esou gesot ginn, dat géife mer da am Kader vun deem neien Taxereglement oder Offallreglement kucken. Ech hunn awer elo leider näischt dovunner fonnt. Duerfir mäin Appell nach eng Kéier, Kënne mer dat mat de Residenzen och net an dësem Kontext klären? Dann ass nach eppes Zweetes, dat ass awer méi eng generell Remarque, déi, wou d'Gemeng elo wahrscheinlech net vill ka maachen, mä vue dass mer hei an enger öffentlecher Sitzung sinn, soll een dat och soen, dat ass méi d'Fro vun der Nationalpolitik. An anere Länner, do gëtt et de Pfand fir Fläschen. Wann ech do eng Plastiksfläsch Waasser, wann ech Waasser aus enger Plastiksfläsch drénken, da muss ech esou vill dodrop bezuelen, de Pfand, dat sinn an Däitschland 15 Pfennig, an da ginn ech mat där Fläsch zréck an de Supermarché an da kréien ech meng 15 Pfennig zréck, wat verhënnert, dass déi Fläsch do an der groer Poubelle lant. An ech mengen och, dass an deene Länner, wou dat applizéiert gëtt, dat dote Wierksamkeet huet. Duerfir mengen ech, wier et och vläicht, Ass et och mol interessant, nach eng Kéier dat doten opzewerfen, well dat giff och eng Verbesserung am Recycling vun den Déchete bréngen. Voilà, meng éischt Fro, dat wor also déi vun de Residenzen. Wat gedenkt Der do ze maachen? Gutt, ech mengen, de Jeannot wäert eppes zum Recycling, zum Pfand herno soen. Zu de Residenze wollt ech just soen, also ech mengen, mir hu verschidde Residenzen, deene soe mer, dat kënnt Der maachen, mee et ass u sech esou. Den Tri an de Residenzen ass net direkt der Gemeng hir Missioun. Ech mengen, mir sollen d'Residenzen ënnerstierzen. Mir hu jo och klipp a kloer emol am neie Bautereglement ganz kloer drageschriwwen, dass musse Kelleren do sinn, wou kann triéiert ginn, dass se op deen Dénge ginn. Do gëtt et déi Schleisen, wou se kënnen eppes drageheien. Ech hat éinescht gesot, mir haten eng Reunioun elo mat enger Résidence hei, eng eng vun deene gréisste Residencen an der Gemeng, déi och elo interesséiert sinn, fir esou eppes ze maachen. Déi wäerten dat och maachen. Wéi wäit d'Gemeng do elo awer kann direkt intervenéieren, dat musse mer kucken. Ech mengen, do hate mer Schëffleng, déi sinn do mam Beispill virgaang. Mir sollten dat och nach eng Kéier kucken. Mir wäerten dat och nach eng Kéier an Ugrëff huelen. Mee et ass un hinnen, sech ze équipéieren, well bei hinnen ass de Problem, dass d'Leit déi eng egal wat drageheien an déi aner näischt. An ech mengen, do hu mer als Gemeng, ass et net onbedéngt un äis an et ass och schwéier, do drun erunzekommen. Jeannot, du wollts d'Wuert. Ech mengen, wa mer op de Kilo ginn, gëtt den Drock an de Residenze fir den Thema unzegoen och vill méi grouss. Also wann do een egal wat mécht, hien dann tatsächlech dann ufänke selwer ze organiséieren, mengen ech, geet den Drock och an d'Lut. An et ass, wéi de Jean-Paul seet, mir mussen eng Kéier kucken, einfach vum legale Standpunkt, wéi mer dat däerfe formuléieren a wéi mer mam Bestand ëmginn. An den éischten Usaz war elo emol, fir am Bautereglement do einfach och probéieren, datt mer iwwerhaapt Plaze virgesi sinn, datt en Tri gemaach ka ginn. Dat war elo mol den éischten Usaz. An dann déi legal Aspekter, wéi een dat formuléiert, dat muss een dann eng Kéier genau kucken. An dat, muss ech och éierlech soen, hat mer an deem heite Kontext, war elo wierklech Prioritéit, fir e gemeinsamt Reglement ze kréien an d'Verfügung elo mol anzeféieren, wat schonn e puer Diskussioune ware fir bis dohinner ze kommen. Dofir, jo. An wat den Délai ugeet, dat huet domat ze dinn, well mer einfach op dat neit, Ausschreiwung wollte waarden, wou mer gesot hunn, elo gëtt souwisou alles geännert. Dofir hu mer dat du retardéiert, bis dat déi nei Ausschreiwung fäerdeg ass, wat den de Ramassage ugeet, also d'Kollekt vun den Décheten. Dofir huet dat och elo e bësse méi laang gedauert, ier mer dat ëmgesat hunn. Also den Accord war a sech schonn am Fréijoer do, mee et hat kee Wäert, fir och eppes ze fréi ze stëmmen, wann een eréischt méi spéit dat ëmsetzt. Dat nach villäicht zum Délai. Dann zum Pfand, do wollt ech just nach eppes dozou soen, well dat Bild vun der Null-Offall-Strategie, do war ech selwer mat dobäi a mir hunn deen doten Thema vum Pfand rop an erof diskutéiert a ganz intensiv och mat hinnen diskutéiert. Et ass awer leider esou, datt mir hei zu Lëtzebuerg an där Problematik sënn, datt wa mer e Pfandsystem aféieren, wéi zum Beispill op Plastiksfläschen, Dat mir den Effet de bord, deen ass immens grouss bei eis. Dat heescht, wa mir elo e Pfandsystem aféieren, zum Beispill hu mer e Frontalier, dee kënnt bei eis kafen, fiert fort domat, bréngt d'Fläsch erëm, mir wëssen et, dann hu mer en immense Flux, dee fortgeet. Oder ëmgekéiert, wa mer keng speziell Fläschen hunn, mir maachen et op Standardfläschen, da sinn d'Frontalieren, déi sech ameséieren, bei eis de Pfand sichen ze kommen. Dat heescht, do ass den Effet de bord, wann en grousse Land wéi Däitschland oder Frankräich, wa si esou e Pfandsystem maachen, do sinn déi Effets de borden net esou wichtig. Mee bei eis am Land ass dat eng reell Problematik, wou, muss ech éierlech soen, wou d'Verwaltung och wierklech net weess, wéi se dat soll ëmsetzen. Si ass honnertprozenteg domat d'accord, datt et gutt wär ze maachen, mee ech mengen, do musse mir kucke fir eng, fir eng landesiwwergräifend Léisung ze fanne mat een oder zwee Acteuren, datt mer einfach den Effet de bord fortkréien. Dat just zur Erklärung, firwat dat dat net net gemaach gëtt. Mee dat ass wéinst deem Effekt wierklech net einfach ëmzesetzen. Dat just nach als Präzisioun dozou. Jemp, du wollts och nach eppes soen? Jo, ech schwätzen déi Poubelle vun 1100 Liter un. Ech huelen d'Beispill vum Fussball. Dee gëtt dann erausgesat owends. Den aneren Dag moies oder am Laf vum Dag kënnt en d'Müllabfuhren ewechhuelen. Wann elo de Verwiegesystem do am Detail ass, da wëlle mir awer als Fussball net do stoen, dass herno esou vill d'Gemeng verrechent kritt. Ass do vläicht virgesinn, dass déi Poubellë mat engem System équipéiert ginn, dass den nëmmen de beim Auto, beim Camion se opginn, well déi stinn dann do an dann ass wahrscheinlech, si se gutt voll, wann déi se eidel maache kommen. Duerfir, wéi gesot, ass do virgesinn, dass do eventuell déi Backen dohinner komme mat engem Schlass drop, déi, wann de Camion ass, opginn. Well wa se iwwerall, an et gëtt nach vläicht Veräiner, déi esou Poubellen eraussëtzen, ob do eng Sécherheet awer kënnt, dass dat net dann esou eng Sammelstell gëtt fir dëst a fir dat. Bon, ech mengen, du hues am Reglement jo bestëmmt gelies, dass do extra déi Schlässer nach derbäi sinn, déi dann automatesch, déi kann ee bestellen, dass wa gekippt gëtt, gi se op. Wat de Fussball ugeet, ware mer elo kuerz eng Kéier beim President a beim Sekretär vum Fussball, wou mer mat hinne geschwat hunn, dass mer souwisou musse kucke mat deenen Dreckskëschten, well wann ee elo op den Terrain geet, stinn do an der Rei Dreckskëschten. Ech mengen, mir wäerten als Gemeng. An all eisen, bei all eise Gebailechkeeten, well mir kucken, dass eis Dreckskëschten aus de Féiss sinn, dass se zou sinn, well ech mengen, mir hunn der hei uewen zu Schëtter bei der Gemeng stoen, mir hunn der bei der Schoul stoen, mir hunn der iwwerall stoen. An ech mengen, wann dat do kënnt, riskéiere mer, dass déi ëmmer gutt gefëllt sinn. Mir sinn am Gaang do, mir wäerten, déi wäerten alleguerte verschwannen a mam Fussball muss mer dann eng Léisung fannen, fir den, dass d'Dreckskëschten dann entweder moies erausgesat ginn, direkt duerno erëm eran, oder dass de Feider de Schlëssel kritt. Ech mengen, eppes, wat vläicht e gudden Effekt awer hei derbäi ass, an ech mengen, de Serge, deen huet, seet dat och regelméisseg, Wann s de wëlls moies iwwert den Trëttoir goen, wa Müllabfuhr ass, da stinn entweder stellen d'Leit hir grouss Dreckskëschten op den Trëttoir oder den, De Feidert sëtzt, oder de Lamesch sëtzt einfach zréck op dem Trëttoir, wa se eidel sinn. Mir schreiwen hinne regelméisseg, se missten se erëm propper op de privat Terrain zréckstellen. Mee ech mengen hei, an dat ass och an aneren Gemengen esou, wann de Camion laascht ass, dann huelen d'Leit d'Dreckskëschte vill méi séier erëm eran, wa se mussen op de Kilo bezuelen an de Risiko ass, dass aner eppes drageheien. Hoffe mer, dass mer do als positiven Effekt dann och nach hunn. Gutt, an Claude, jo, du wollts och nach eppes. Jo, ech wollt och soen, datt ech natierlech ganz frou sinn, datt mer dat Reglement den Owend hei stëmmen. Ech mengen, et ass elo scho villes gesot ginn. Et ass och gesot ginn, hei de Prinzip vum Pollueur-payeur steet am Gesetz, mä do virdrun stung e scho laang an enger europäescher Direktiv. Ech mengen, déi datéiert esouguer vum leschte Joerhonnert, wann ech mech do net ieren. Et ass also Ganz wichteg an dringend, datt mer dat haut maachen. Et ass awer och vum Prinzip hier, mengen ech, richtig, datt d'Gemeng net higeet an den Dreck subsidiéiert, Dreck, dee mer alleguer net wëllen, an déi Suen dann net fir aner Projeten, déi méi sënnvoll sinn, ausgëtt. Ech mengen, et ass och, et sinn haut nach Leit, déi soen einfach, ech bezuele jo fir meng Dreckskëscht, dann ass jo och egal, wat ech drageheien. Ech mengen, déi selwecht Leit, wann een hinnen awer géing soen, mir dréck, mir schëdden elo dee selwechten Dreck erëm an d'Natur do uewen an d'Schëtterhaart, wéi mer dat fréier gemat hunn, da wiere se och net frou. Also ech si ganz iwwerzeegt dovun, datt do en Ëmdenke kënnt, datt dat elo e bësse méi deier kascht, wann ech do net drop oppassen. Ech mengen, dat hëlleft dobäi. Ech sinn also vun där Verhalensännerung, déi mer gären hätten, ganz iwwerzeegt. Dofir fannen ech et och gutt, datt mer hei e Reglement gemat hunn, wat eigentlech net ganz komplizéiert ass, wat fir jiddweree gutt ze verstoen ass. Et muss also net ëmmer komplizéiert sinn, fir datt et gutt ass. An ech mengen, datt dat schonn säin Effekt huet. Ech géing mer wënschen, datt déi Donnéeën, do sinn ech och ganz averstane vun deem, wat hei gesot ginn ass, mä obwuel mer dat am Klimateam och oft diskutéiert hunn an do eigentlech déi Proposen net esou komm sinn, soss hätte mer se bestëmmt scho probéiert och anescht mat anzebauen, mä zumindestens, datt mer awer och op d'Rechnungen déi Donnéeën dropschreiwen, dat fannen ech immens wichteg. Ech wier frou, wa mer do e bësse vun deem Facturatiounsprogramm ewechkimmen, datt do net datt d'Comptabel mat draspillt, mä datt mer eis wierklech op déi Donnéeë baséieren, esou wéi mer se moossen. Dat misst jo och bal méiglech sinn. Ech weess, de SIGI, mä deen huet sech jo och anescht opgestallt, gëtt de SIGI Nova. Se soe jo, se hätte vill méi séier aner Fluen informatiséiert, wann eng Gemeng do e Besoin huet. Dofir giff ech och do proposéieren, datt mer eis do eng Kéier melle beim SIGI a mol froen, ob mer dat net kënnen direkt iwwert déi Zuelen, déi mer gemooss hunn, dann och kënnen e flotten Diagramm op d'Rechnung drécken, fir dat dann och bildlech ze maachen. Natierlech ginn et och vläicht elo schwaarz Schof. Ech mengen, dat ass ëmmer, déi Diskussioun hu mer ëmmer, Leit, déi moies mat hirer Tiitchen Dreck spadséiere ginn a se an déi nächst ëffentlech Poubelle geheien. An do, mengen ech, si mer dann alleguer gefuerdert, wa mer esou Verhalen, schlecht Verhale gesinn, dat dann och ze mellen an eisen Agent municipal, ech mengen, dee wäert och do net, net fäerten, do anzegräifen. A mir haten där Fäll schonn. A meeschtens, wa se dann eng Kéier do awer op d'Plaz gesat gi sinn, da si se sech hirer eegener Dommheet awer selwer bewosst ginn an da hu se et net méi gemaach. Also vun dohier mengen ech, dass mer hei eng ganz gutt Saach hunn. Ech si frou, dass mer dat elo den Owend hei stëmmen. Et huet e wéineg méi laang gedauert wéi ufanks gemengt, well eben och déi Diskussioune mat den anere Gemengen awer da méi laang gedauert hunn an ëmmer erëm Froen, déi mer schonn ofgehaakt haten, dann erëmkomm sinn, bis mer dann awer, an do wëll ech hinnen awer och Merci soen, den anere Gemengen, datt se alleguer mat op de Wee gaange sinn, fir dat do elo esou ze maachen. Ech mengen, dat war eng Ursaach. Déi aner Ursaach, de Jeannot hat scho gesot, war d'Ausschreiwung, déi mer hu misse frësch maachen, fir dat do elo esou ronn ze kréien. A lo kënnt jo d'Publikatioun, an dat ass de leschte Punkt, deen ech awer nach wëll ervirhiewen, An d'Infrastrukture fir wéineg Reschtmüll ze hunn, mir hu se awer alleguer. D'Leit kenne se schonn. Se ginn elo nach eng Kéier vläicht drop higewisen an eng Kéier opgefuerdert a motivéiert, hiert Verhalen dohinner ze änneren. Mee d'Leit kenne se, se sinn do. Mir hu fir jiddwereen am Fong Facilitéiten. Ech mengen och, datt mer de Pobeier an d'Glas fir 36 Euro d'Joer heem siche kommen. Ech mengen, dat sinn ënner dräianhallwen Euro de Mount. Och dat ass net, net mengen ech, d'Welt, wou een do muss bezuelen, wann ee keen anere Moyen huet. Natierlech de Recyclingzenter, an ech mengen, de Projet ass um Wee an och dee wäerte mer esou séier wéi et geet ëmsetzen, esou wéi mer et hei och mam Reglement gemat hunn, fir en neie flotte Recyclingzenter ze kréien, wou een natierlech ëmmer nach ka méi Fraktiounen ofginn. wéi dat, wat wat een doheem vu Méiglechkeeten huet. Mee ech mengen, d'Infrastruktur ass do, d'Méiglechkeete sinn do, d'Leit musse se just benotzen an dann ass dat hei eng gutt Saach an am Intérêt vun der Gemeng a vun der Ëmwelt. Merci. Gutt, ech mengen, wann do weider keng Remarquë méi sinn, da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries. Voilà, da giff ech awer och elo nach kéier e puer Leit hei Merci soen, well ech mengen, et ass ugeklongen, mir schaffe scho ganz laang dorun. E ganz décke Merci dir, Jeannot, déi s de d'Koordinatioun hei gemat hues tëscht de Klimateam a tëscht de Gemengen, well dat war net esou ganz einfach, well et koum och net jidderee vun deem selwechte Punkt hier. Ech mengen och ganz grousse Merci dem Claude, deen och déi lescht Joren do wierklech vill, vill Méi sech do mat a gemat huet, och gehollef huet déi ganz Chifferen zesummen ze droen mam Laurent. Also si zwee hunn och eng ganz gutt Aarbecht do gemat. Merci géif ech awer och soen un d'Schäfferotskollegen aus den Nopeschgemengen. Ech hunn et gesot, mir hate scho relativ héich Präisser, et waren awer och vun hinnen, wou d'Müllabfuer nach vill méi bëlleg war, dass se, déi hunn alleguer nach méi misse elo hiewen. An duerfir, ech mengen och un déi alleguerten e ganz grouse Merci fir och hire Courage, einfach ze soen, hei mir gi lo all zesummen op dee selwechte Präis. Also dat war och net esou einfach ëmmer. An duerfir Merci un se alleguer. An eng allerlescht Bemierkung awer nach, Zu Contern geet et awer den éischten Januar un, well den Alain hat awer de Moien eng Mail vun hirem Sekretariat kritt, d'Reglement wier op den éischte Januar geschriwwen. Ech weess net, ob do an der Sitzung vläicht eppes aneschts gesot ginn ass. Da schéint dat awer um éischte Januar dann unzegoen, wéi mer gesot haten. Gutt, da géif ech Iech Merci soen. Wat sollst du? 80 Liter, déi 80 Liter Tonn, jo. Gutt, dann, wéi gesot, d'Sekretariat huet, mir haten de Moien nämlech do nogefrot a mir hu schrëftlech vun dem Sekretariat kritt, steet dran ab éischten. Gutt, mee dat soll och net eis Suerg hei sinn. Komm, mir loosse si zu, si ginn eens, si si bis elo gutt eens ginn ouni eis Rotschléi, si wäerten och dat dote packen. Jo, op dee Mount, genau, op dee Mount geet et ënner, dat ass richteg. Voilà, dann Merci esouwäit an da kimme mer op den nächste Punkt. Jo, Merci Jeannot. Op den nächste Punkt, do geet et ëm eng Konventioun fir de Chargeur fir deen Elektrobus do um Neihaischen, wou mer eng Kéier hei scho rieds haten, um Neihaischen bei der Kapell. An do giff ech dem Serge d'Wuert ginn. Majo, de 27 Mee dëst Joer hat de Gemengerot d'Konventioun eestëmmeg ugeholl, an deeër festgehale gouf, dass d'Gemeng Schëtter der Firma Voyages Emile Weber en Terrain um Neiaischen giff zur Verfügung stelle fir eng Luedstatioun eben opzeriiten. Am Punkt eben elo, am Punkt 3 eent vum Ordre du jour vun haut, geet et dann dorëms, fir Äech d'Zoustëmmung ze kréien zu deeër Servitude, déi elo ausgeschafft ginn ass den 28 Juli tëscht der Gemeng Schëtter, vertrueden duerch de Schäfferot, an der Creos. Duerch dës Servitude gëtt a sech garantéiert, dass op der Parzell beim Scoutschalet, dass d'Parzell 486-46 07, D'Creos kann hiert Equipement op déi Plaz stellen, fir eben d'Luedstatioun dohinner ze stellen, fir d'Busser ze lueden an eben och den Traffo, fir eben, wou dann déi ganz Stroumalimentatioun hierkënnt. Bon, et sief dann nach bemierkt, betreffend dem Projet, deen elo virläit, dass déi, déi Born a sech, dat gëtt als eng Aart mobil Born ausgefouert, well et ka jo emol eng Kéier de Fall sinn, dass op deeër Plaz do, wou aktuell den Terminus ass, dass do dann dee Moment keng Elektrobusser méi stinn an dass dat da kann op engem anere Standuert dann erëm nei montéiert ka ginn. Bon, et war elo déi Biller do, dat ass am Fong geholl elo net genau déi, dee Modell vu Born, deen dohinner kënnt, mee dat ass a sech aus dem Dossier vum Emile Weber, hu mer dat dote geschéckt krut. Esou soll se plus minus ausgesinn. Gutt, d'Mark wësse mer och net, wéi eng dass dat wäert ginn. An Dir gesitt schonn, déi steet och op esou enger deels Palett. An herno, wa se op d'Plaz beim Scoutschalet kënnt, do gëtt a sech eng e Betongssockel gemaach, fir eben déi Borne an den Traffo drop ze stellen. An dann ronderëm kënnt nach eng, eng Clôture, eng hëlze Clôture ronderëm, fir dat Ganzt eben och dem Kader vun der Plaz unzepassen. Bon, wann elo do nach vläicht eng Fro dozou wier, géif ech probéiere fir ze äntwerten. Am anere Fall Merci emol fir d'Nolauschteren. Merci Serge. Ech mengen och d'Elektrobussen, och wann Der Zäit hutt, kuckt eng Kéier déi Presentatioun do vum Kaméidis, vun de Kaméidispläng, well do erkläre se och ganz genau, dass se wëllen 50 Prozent praktesch vum RGTS-Réseau, wou d'Längten net hierginn, effektiv och elektrifizéieren, wat och e ganz grouss, eng ganz grouss Auswäertung, Auswierkung huet op, op de Kaméidi, deen, deen déi Bussen dann och maachen. An ech mengen, esou Anlage sinn awer och am Endeffekt dann am Interesse vun der Gesondheet vun eise Leit. Gutt, mir sinn domadder, kee méi eng Remarque dozou huet, loosse mer eng Kéier en aner huelen. Serge Thein, du. Jo. Ziedel, dann den Nico Welsch, Gilles Altmann, d'Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges M. Kauffmann, Claude Marson an d'Liliane Ries. Voilà, domadder wier dat och geregelt. Da komme mer op deen nächste Punkt. Dat ass e Punkt, ech weess net, ob Der do, dat ass e bësse méi fir eng Situatioun ze regulariséieren. Do geet et ëm en Avenant op eng Konventioun. A wann een den Dossier gekuckt huet, et ass e bësse komplizéiert. Also mir hunn 2016 hate mer eng Konventioun hei, déi mer hei virgeluet hunn. Do ass et drëm gaangen, mam Stat eng Konventioun ze maachen iwwert en Haus, wou mer dann Bénéficiaires de protection internationale géinge logéieren. Déi hu mer am Mäerz 2016 hei ofgeseent an do ass et ëm d'Haus 59 rue Principale gaangen. Dunn 2017 hu mer zu Schraasseg am 8 um Fuussebuer en Haus vun engem Privatmann gelount, fir dann och un dann d'Bénéficiaires de protection internationale ze verlounen. Do ass en Avenant op déi Konventioun vun 2016 gemat ginn. Dat heescht, mir haten eng Konventioun an en Avenant. 2019 ass dunn déi Konventioun, sinn déi Konventioune verlängert ginn. Do, et war am Mee 2019, hu mer hei decidéiert, d'Konventioun vun 2016 ze verlängeren an den Avenant Nummer eent hu mer dann och hei geneemegt. Deen Avenant eent, dee mir awer do hei geneemegt hunn, dat war u sech den Avenant, wou d'Ministesch ënnerschriwwen hat, fir déi Konventioun vun 2016 ze verlängeren. Mir hunn awer den deemools, do hu mer just d'Konventioun verlängert, dat heescht den Avenant, also déi Konven, den Avenant zur Konventioun eent, dee mer 2017 ënnerschriwwen haten, deen hate mer net mat verlängert mat där Décisioun. Elo ass de Ministère de l'Intérieur, déi sinn amgaang alleguerten déi Dossieren ze kucken, elo si festgestallt, mir hunn eng Konventioun vun 2016, déi ass verlängert ginn, Mir hunn en Avenant zur Konventioun 2017, dee war awer net an Är Verlängerung mat dran. Duerfir hu se eis gefrot, fir datt deen Dossier elo ganz korrekt ass, och an hiren Archiven, datt mer elo einfach da sollten en Avenant maachen, Dir hutt deen och am Dossier fonnt, fir dann eben och den Avenant, wou mer dat Haus um Fuussebuer mat erageholl hunn, fir deen Avenant dann och ze verlängeren. Dat ass am Fong d'ganz Aktioun, déi mer hei maachen. Ech mengen, deen. Mir han d'lescht Joer och gesot, dass mer giffen déi Avenant elo eng Kéier verlängeren, dass mer awer och giffe kucken, dass dann awer och eng Kéier déi Leit sech dann aner Wunnechten do erëm géinge siche goen, well mer d'Haiser jo erëm wëlle fräikréie fir anerer, déi nokommen. Ech mengen, dat hu mer ëmmer nach am A an deem Sënn. Et ass natierlech elo nach net vill méi einfach, fir déi do erauszekréien mat der aktueller Situatioun, mee si wëssen awer Bescheed. Mir hunn och mat der Assistante sociale geschwat, dass déi Haiser awer elo net sollen definitiv besat ginn an dass do net ëmmer awer erëm nei Leit, déi dann awer och Hëllef brauchen, kënnen drakommen. Wéi gesot, hei geet et just drëm, dass den Avenant vun 2017 fir d'Haus 8 um Fuussebuer da lo och nach verlängert gëtt. Nico? Jo, mä ech mengen, du hues d'Situatioun kloer beschriwwen. Se ass komplizéiert. Mir hunn also 2016 eng Kéier fir een Haus an der Rue Principale hu mer eng Konventioun ënnerschriwwen an déi war nëmme gültig bis den 30. Abrëll 2019. An du hu mer de 15. Februar 2017 hu mer fir en zweet Haus zu Schraasseg och eng Konventioun ënnerschriwwen. An deeër Konventiou steet awer, dass déi och nëmme gültig wier bis den 30. Abrëll 2019. Dat heescht, den 30. Abrëll 2019 woren déi zwou Konventiounen net méi gültig. Duerfir hu mer dann an der Sitzung vum 12. Juli 2019, dat war schonn e bëssen ze spéit, hu mer déi éischt Konventioun. Déi hu mer verlängert bis den 30. Abrëll 2022. An do stellt sech d'Fro, Firwat hu mer net och den Avenant, dat heescht fir dat zweet Haus, firwat hu mer déi Konventioun net och deemools verlängert? Dat wier jo méiglech gewiescht. Dat ass en Oubli. Hu mer dat verschweesst Jo, oder mir hunn et verschweesst. Mir hunn et verschweesst. Mir an de Ministère de l'Intérieur huet et verschweesst. A wéi si elo d'Dossier, a well et och deen, deen, well dat eent war nëmmen en Avenant, dat war jo net eng zweet Konventioun. Et war eng Konventioun an en Avenant an dunn, onglécklecherweis hu mer dunn och nach an där enger Deliberatioun stung dunn och nach, mir geneemegen d'Konventioun an den Avenant, soudass am Ufank bemol hu se am Intérieur, meng ech, och gemengt, mir hätten deen Avenant, wier den Avenant gewiescht Wéinst dem engen Haus, mee dat war einfach den Avenant vun der Verlängerung. Wéi gesot, dat do war einfach, et wier besser gewiescht, mir hätte fir dat zweet Haus eng nei Konventioun gemat, dann wier dat do net virkomm. Mee dat ass einfach op eemol, meng ech, wosst kee méi, mee et ass am Fong eng Formsaach. Et ass och virugelaf, mir hunn och déi Subside kritt, mee de Ministère wëll awer och herno propper do stoen. Ech mengen, si, Cour des Comptes, si mussen deene jo och Rechnung ofleeën an et ass einfach fir d'Situatioun ze regulariséieren. Méi ass dat hei net. Gutt, sinn do nach soss nach Froen dozou? Dat schéint och net de Fall ze sinn. Géife mer och doriwwer ofstëmmen. Ech sinn do derfir. De Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, d'Ali Altmeisch, de Vic Back an de Serge Eicher. Voilà, da wier mer eis do och eens. An da komme mer op den nächste Punkt. Dat sinn d'Punkte vum Klimapakt. Do geet et als éischt ëm e Kontrakt fir eng Photovoltaiksanlag op engem Gebai vun der Gemeng an do géif ech dann eiser Ëmweltschäffin d'Wuert ginn. Also beim Punkt 4 geet et drëms, der Enercop Syrdall e weideren Daach zur Verfügung ze stellen. An hei geet et dann ëm den Daach vun der Maison Relais. Dëse gëtt dann an enger éischter Phas fir 15 Joer zur Verfügung gestallt an dono gëtt se jeeweileg ëmmer ëm 5 Joer verlängert. Esou dréit d'Gemeng dann natierlech zum Klimaschutz bäi a fërdert dann déi alternativ Energie. D'Anlag, déi virgesinn ass, wäert eng Leeschtung vun bësse manner wéi 30 Kilowatt Peak hunn an ëm déi 35.000 Euro ongeféier kaschten. A wat sech elo just ännert par rapport zum éischte Kontrakt, mir hu jo schonn e Kontrakt mat hinnen, fir en Daach, dee mer hinnen zur Verfügung gestallt hunn. Do geet dann engersäits, kënn do dobäi, datt falls d'Gemeng Aarbechte géing ënnerhuelen an doduerch d'Anlag dann iwwert 6 Méint ausser Betrib wier, da géing d'Gemeng dëse Produktiounsausfall kompenséiere mussen. Anerersäits hu mir si awer elo verpflicht, dass se d'Date fir d'Stroumproduktioun vun der Anlag esou ausschaffen, datt d'Gemeng se dann fir de Public op den Internet einfach setze kann, fir dass een dat dann och ka besser verfolgen, wat dass do produzéiert gëtt. Voilà, dat ass dat zu dësem Punkt. Wann do nach Froe sinn. Jo, merci Nora. Serge? Jo, also déi éischt Remarque ass, ech hat elo e bëssen iwwerrascht, wéi ech déi Deliberatioun gesinn hu vun där Sitzung vun Abrëll 2019, wou mer deen éischten Dag zur Verfügung gestallt, ech mengen deemools war um Ordre du jour ganz kloer fir een Dag zur Verfügung ze stellen. Déi ganz Diskussioun war och driwwer gedréint, fir den Dag vum Pavillon zur Verfügung stellen. A wann een haut elo déi Deliberatioun dann do liest, dann hätte mir deemools deklaréiert, datt mir géife verschidde méi Diecher vu méi Gebaier do zur Verfügung stellen. Dat war awer deemools net weder den Objet um Ordre du jour, nach war dat dat, wat mer diskutéiert hunn. Dofir hat mech dat e bëssen iwwerrascht. Dann zum Punkt vun haut, fir elo nach e weideren Dag zur Verfügung ze stellen. Ech mengen, deemools ware mir domadder averstanen. Dat war eng Iddi vum, meng ech, vum Klimateam, fir esou eng Energiekooperativ ze grënnen. Do haten déi 4 Gemengen sech och engagéiert, jiddwereen en Dag zur Verfügung stellen. Mir hunn dat och ënnerstëtzt, fir dee Pilotprojet am Fong ze ënnerstëtzen. Mir gesinn et haut awer e bësse méi schwiereg, datt mer haut elo oder och an Zukunft systematesch Gemengendiecher, also déi da mat ëffentleche Gelder bezuelt gi sinn, enger finalement privater a kommerzieller Gesellschaft zur Verfügung stellen an déi dann de ganze Rendement mécht an d'Gemeng an d'Bierger am Fong näischt méi vun deem Rendement huet. An dann héiere mer jo och elo nach, dass och nach misst derfir Ausfäll opkommen. Mir kënnen dat schwéier deelen. Also mir géife mengen, entweder misst een e sérieux Loyer froen oder du moins wär eis Propos, ab deem Moment, wou dann e Benefice géif erwirtschaft ginn, ab do misst e Loyer bezuelt ginn, respektiv d'Gemeng sollt déi Diecher selwer notze fir selwer déi Photovoltaikproduktioun ze maachen an esou eben all d'Bierger drun deelzehuelen. Dann als lescht Remarque, mengen ech, ass och d'Enercop Syrdall, hat ech elo eng Kéier nogekuckt, ech hunn och nach net gesinn, datt e Rapport annuel publizéiert ginn ass, respektiv datt d'Lëscht vun de Coopéranten publizéiert gi wär um Registre de commerce. An ech mengen, et ass jo awer och wichteg fir ze wëssen, wéi vill Leit sinn dann effektiv Member, respektiv wéi vill Leit sinn och effektiv aus der Gemeng Schëtter Member. Well et ass jo elo net, datt mir hei Gemengendiecher zur Verfügung stelle fir Eenzelner, mee eis Gemengendiecher sollten am Fong zur Verfügung gestallt si fir d'Allgemengheet. Gutt, bon, ech mengen, mir hunn eng keng Décisioun geholl. Déi Deliberatioun, dat wonnert mech elo, well do hate mer eng Kéier, ier mer iwwerhaapt deen éischte Kontrakt gemaach hunn, hate mer décidéiert, dass mer generell géingen der Enercop Dénger zur Verfügung stellen, Diech. Ech ka mech net erënnern, dass do gesot gi war, mir géifen eis do total limitéieren. Dann ass et esou, dass mer elo deen doten Dag, ech mengen, mir hätte selwer effektiv kinnten déi, déi Anlag do opriichten, dat wier och kee Problem gewiescht, mä éischtens blockéiert d'Gemeng do dann och erëm Geld fir esou eng Anlag, wat natierlech, kann ee soen, et ass net d'Welt, d'Gemeng brauch hei näischt virzefinanzéieren. En plus, d'Iddi vun der Enercop war jo ze soen, komm mir probéieren, dass d'Leit, fir d'Leit ze motivéieren matzemaachen bei deenen Anlagen, fir d'Leit mat an d'Boot ze huelen, wat dee ganzen Ëmweltschutz an alles ugeet. Ech mengen, Dir hutt wahrscheinlech och elo gelies, dass den ILR hat elo eng Kéier en Dokument do, wou se geschriwwen hunn, dass d'Leit am Fong net genuch mat deene ganzen Dénger, dass se net genuch selwer hire Stroum verbrauchen an esou. Ech hat do mam Dan Flies och driwwer rieds. An effektiv wäerte mer an Zukunft och kucken, wann d'Aspeistariffer elo nach erofginn, gëtt et an d'Präisser vum Stroum dann, also gëtt et och, gëtt och enk interessant fir d'Gemeng bei grouss, bei groussen Anlagen. Mir kënnen jo elo Anlagen ouni iergendeng Kooperativ, kënnen mir elo och Anlage bis zu 200 Kilowatt Peak bauen. Dat heescht, mir kënnen, wäerten als Gemeng an Zukunft och kucken, fir Anlagen ze bauen, wou mir selwer aspeisen. Hei muss een och soen, si investéieren, 15 Joer ass et d'Anlag vun der Enercop, duerno kënnege mir an dann kënne mir dee Stroum an Zukunft jo och selwer an eise Gebaier notzen. Ech mengen, mir hunn hinnen deen Dag hei elo nach ginn. Mir haten prinzipiell d'Décisioun geholl. Och do ass et eng Aktioun vu 4 Gemengen, wou eng gewësse Solidaritéit ass. Dat wor och d'Iddi. Ech mengen, aner Gemenge ginn och Diech mat eran. Och Leit vun äis kënnen an den Nopeschgemengen do da sech bedeelegen. Hei ass och keng Risenanlag. A wéi gesot, déi kascht dann awer herno zegdausend Euro, déi d'Gemeng awer net brauch ze investéieren. Ech mengen, mir hunn déi Läit op deem Daach, et ass kloer, mir kënnen nëmme soen, dat ass, dat ass einfach, mir kënnen dat selwer maachen, mir brauche guer keen op eisem Daach. Mee ech mengen, hei ass och, soll och eng, eng Dénge si wou mer soen, hei komm mat de Leit zesumme maache mer Anlagen, soudass mer der Meenung sinn, dass dat hei awer Trotzdeem scho flott ass fir esou eppes zesumme mat der Enercop hei an deem Déngen ze maachen. Ech mengen, Dir hutt jo och gesinn, mir hu jo och opgepasst, mir hunn hinnen och drageschriwwen, datt mer elo de Stack niewendrun nach eropbauen. Dat ass, ech mengen, mir hunn hinnen deen Dag do ginn. Mir hätte jo scho laang kinnten eng drop hunn. An Zukunft wäerte mer och op alle Gebaier direkt dat matplangen. A wéi gesot, mir sinn och amgaang ze kucken, ob mer net aner Saache kënne maachen, wou mer de Stroum dann kënnen huele fir Waasser ze hëtzen. Den, eisen Ëmweltberoder Eisen Ëmweltresponsabel, deen ass amgaang do och nei Konzepter auszeschaffen, soudass mer elo net systematesch all Dag der Ënnerkopp ginn. Mee hei hu mer gemengt, dat wier eng gutt Iddi. Mir brauchen näischt selwer ze investéieren. D'Leit investéieren do, déi verdéngen eppes, déi ginn och net steeräich. Ech mengen, an d'Ennerkopp, do steet jo och dran, dass se awer mussen e gewëssen Deel vun deem, wat erakënnt, soll an d'Gesellschaft goen. Et war och elo Generalversammlung. Nora, du waars do. Ech weess elo net, normalerweis misst jo elo dann awer och déi Bilan misst jo elo déposéiert ginn, well se haten d'Generalversammlung viru 14 Deeg oder wéini war dat? Dat war elo kierzlech. Voilà. Gutt. Jo, Serge. Also ech wëllt dann just nach eng Kéier dodrop äntwerten, also well just fir ze soen, datt ech dat schonn nokucken an dat och bestätegen. Also hei ass am Objet vun där Décisioun gewiescht war Décision de principe concernant la mise à disposition d'une toiture d'un bâtiment communal. Dat ass dat, wat diskutéiert ginn ass, dat ass dat, wat ofgestëmmt ginn ass. An dann steet herno an der Deliberatioun, datt et puer Diecher vu puer Gebaier wären. Dat ass eppes aneschters. Just, also ech soe schonn d'Wourecht hei. Jo, bah, ech mengen, dat eent ass, d'Décisioun ass kloer. Mir hunn dat ënnerschriwwen, wahrscheinlech d'Majoritéit, ech weess elo net, dann hu mer do net opgepasst. Ech mengen, do ass ënnersch, d'Décisioun ass jo net d'Iwwerschrëft. D'Décisioun ass, à l'unanimité, se déclare d'accord à mettre à disposition de la Société coopérative de production d'énergie des toitures de bâtiments communaux. An da mee dann hale mer elo fest, datt mer elo ëmmer mussen noliesen, wat festgehale gëtt ass, well mir kënnen nolauschtere goen, mir kënnen dat hei virspillen, wat do diskutéiert ginn ass. Do ass net driwwer diskutéiert gi fir e puer Diecher. Do war een Dag, déi Diskussioun, déi stattfonnt huet an deem Gemengerot, war een Dag de Pavillon. Nee, mee da spille mer et vir. Mir hunn jo de Streaming vun deemools, kënne mer nospillen, da lauschtere mer dat no. Ech wëll net ëmmer gesot kréien, ech géif hei Lige verzéien. Nee, dat huet kee gesot, du géifs Ligen zielen. Elo maache mer emol de Punkt. Du hues gesot, steet an der uewen, Décision de principe concernant la mise à disposition d'une toiture. Dunn hunn ech gesot, ënne steet, Décisioun, se déclare d'accord à mettre à disposition. Dunn hunn ech gesot, mir hunn dat all ënnerschriwwen. Op jidde Fall, mir hunn dat ënnerschriwwen an hu mer net opgepasst. Du hues Recht, ech sinn och kee Problem, dass mir dat nolauschteren an dass dat rektifizéiert gëtt. Ech hunn elo net gesot, du giss fléien, an ech hu just gesot, d'Iwwerschrëft ass dat eent, dat do ass d'Décisioun, déi ënne steet. Dat ass am Fong d'Décisioun, déi mer ënnerschriwwen hunn. Ob mer se geholl hu kënne mer nolauschteren. Dat ass genau dat. Mir hu se net geholl. Mä da lauschtere mer dat no. Wa mer se net geholl hunn, da sinn ech dee Leschten, dee seet, mir hunn hei äis do net geiert a mir verbesseren dat. Dat ass ganz kloer. Also Dat, ech hu lo net gesot, du häss falsch oder ech hu just gesot, mir hunn do eng Décisioun an enger Deliberatioun, déi mer ënnerschriwwen hunn. Ech muss dann och soen, mea culpa, ech hunn dat dann och net esou genee gelies, dann ass dat esou. Mee mir lauschteren dat no a mir wäerten Iech och genau soen, wat decidéiert ginn ass. A wann noutfalls kënnen mer déi Deliberatioun dann och rektifizéieren. Dat ass guer kee Problem. Mee ech mengen, Dat ass dann en Iertum, dat kënnt vir, mee dat do ass jo net bewosst gemat ginn. Ech mengen, dat de Sekretär schreift d'Deliberatiounen an mir ënnerschreiwen se. An ech muss soen, mir liesen awer och elo esou net am leschten Detail dat doten. Gutt, wéi Ech wëll gesot, just nach also. op déi aner Remarque agoen, hei misst d'Gemeng da esou vill Suen investéieren. Also ech maache mech elo ganz ieren, mee ech mengen, mir hunn enorm Liquiditéiten à disposition stoen am Moment vun der Gemeng. Mir hu vill Projeten, déi op eis duerkommen, absolut, mee mir schwätzen hei vu kenger grousser Somm. An ech mengen, et geet jo och aus där Wirtschaftlechkeitsanalys, déi do virläit, ervir, datt dat e Bonisgeschäft ass. Vun dohier mengen ech elo net, datt d'Argument ka sinn, mir hätten net d'Sue fir dat ze realiséieren. Nee, dat ass net d'Argument. Mä ech hu elo net gesot, mir maachen et, well mir eis net leeschte kënnen. Mir hu souguer am Budget Geld sto fir et ze maachen. Ech hu gesot, de Virdeel ass, datt mer net mussen do, mir brauche kee Geld ze deblockéieren do. Dat ass eben de Virdeel fir d'Gemeng. Mir ginn hinne just den Dag. Ech mengen, et ass eng generell, mir hunn déi Diskussioune féiere mer scho laang, mir hunn déi Diskussioune viru Joren och eng Kéier gefouert. Du war nach privatwirtschaftlech Boîten do mat dran. Dat wor och eng Kéier, do ass och esou eng Anlag gekippt ginn. Ech mengen, et ass einfach de Prinzip, wou mer gesot hunn, mir wëllen einfach, dass d'Leit, déi dat net bei sech kënnen doheem maachen, dass déi eben och kënnen an déi alternativ Energien investéieren. Mir waren eis eens, déi Enercop, et si Leit aus der Gemeng Schëtter do dran. Bon, mir hunn, ech gesinn och elo net direkt de gréissere Problem. Kloer, d'Gemeng kinnt do e puer Euro verdéngen. Et ass och net d'Welt, wann eng Kéier d'Anlag futti ass oder esou. Bon, d'Gemeng kann och eng Assurance maachen. Mee ech mengen, hei geet et, hei ass eng, eng Décisioun, dat ass einfach Prinzip, wou mer gesot hunn, hei, déi Enercop huet sech gegrënnt, mir ënnerstëtzen déi, mir ginn deen Dag. Wéi gesot, et ass och net, dass an Zukunft all Dag, wéi gesot, d'Enercop kritt. Mir wäerten och genau analyséieren, och op aner, aner Méiglechkeete goen. Mee hei ass ebe elo ze proposéieren, hei deen doten Dag kënnen si och elo eng maachen. Dat wor am Fong d'Propos vun haut. Nora, jo. Ech wollt just soen, dass d'AG, déi war den 20 Oktober, a mir sinn och elo net déi eenzeg, déi en zweeten Dag ginn. Nidderaanwen, déi sinn och amgaang elo en zweeten Dag zur Verfügung ze stelle fir d'Enercop. Wat elo d'Fro betrëfft, wéi vill Memberen a wéi vill aus der Gemeng, kann ech dat awer gären nofroen an dann dat dann d'nächst Kéier Bescheed soen. Jo. Gutt. Voilà, Vic, jo. Eng kleng Bemierkung zum Abschnitt C do an där, an där Konventioun do, wou do do steet, dass dann d'Aarbechten um Daach misste gemaach ginn an déi géife méi wéi 6 Méint daueren, dass dann d'Gemeng misst den Ausfall bezuelen. Ech fannen dat e bëssen e staarkt Stéck, well well si kréien et fir näischt zur Verfügung gestallt an da soll bei esou engem Ausfall, wann oder Aarbechte missten um Daach gemaach ginn, d'Gemeng dat bezuelt, dee Produktiounsausfall bezuelen. Ech fannen dat awer e bësse e staarkt Stéck, wann Dir domadder d'accord sidd. Bah, ech mengen, dat doten ass jo elo wierklech, 6 Méint ass immens laang. An dat do ass einfach, fir datt net eng Gemeng bemol seet, okay, den Dag ass, dat ass äis egal, mir schaffe elo an d'Gemeng bleift net derhannert. Ech mengen, en existenten Dag, do gleewen ech jo kaum, datt s de méi wéi 6 Méint doru schaffs, wann do iergendeppes ass. Ka jo just sinn, mee theoretesch kinnt jo sinn, datt d'Gemeng einfach do oprappt an dann einfach esou laang näischt mécht. Wa lo, huel un, et ass iergend eng Fuite oder et ass en Assurance, en Assurancefall, da kann d'Gemeng jo nëmme zur Assurance soen, hei mir mussen awer elo deen doten Schued bezuelen. Ech mengen, et ass einfach fir net, datt d'Gemeng elo op eemol eng Kéier zwee Joer laang seet, hei äis Wurscht. An ech mengen, si investéiere jo da 6 Méint, ass jo awer schonn eng laang Zäit, wou se dann kee Rendement hunn. Vu 15 Joer ass dat jo schonn e gutt Stéck. Dat ass am Fong de Punkt. Also mir hunn do elo kee Problem gesinn. An do geet do geet jo, dat si jo keng enorm Zommen, dofir hu mer elo net direkt e Problem domadder. Claude. Ech wollt nach just soen, ech muss elo net d'Enercop hei verteidegen, ech sinn och net dran. Mir hu jo deemools gesot, aus Interessenskonflikten, mir géingen do net net dragoen. Mee et ass jo esou, datt direkt mol 30 Prozent an nei. Projeten investéiert ginn. Dat heescht, d'Leit, déi zéien net do d'Suen alleguer eraus, mee nëmmen en Drëttel fir d'éischt emol an de Rescht decidéiert d'Assemblée générale. Wat déi dann decidéiert, dat ass hinnen iwwerlooss. Dat kënnen dann och 2 Drëttel sinn, mee een Drëttel gëtt op jidden Fall, dat steet esou an de Statuten, direkt erëm an esou Projete reinvestéiert, also vum Benefice. An dat anert ass nach, ech mengen déi éischt Anlag, dat war jo eis, ass eréischt den den 8 Dezember d'lescht Joer un d'Netz gaangen. Dat heescht, op d'lescht Joer hu se nach praktesch keng Recetten méi. Se hunn awer genuch Fongen nach, fir déi do Anlag ze finanzéieren. Jo, bon voilà, ech mengen, dat war och eng Konditioun vun äis, wéi d'Enercop gegrënnt ginn ass, hu mir jo och ëmmer als Gemeng gesot, mir halen awer drop, dass en Deel vun deem Geld, dass elo net alles ausbezuelt gëtt, dass d'Leit wierklech just do hiert Geld investéieren, fir just e Rendement ze kréien. Mir hunn ëmmer gesot, Dir musst, en Deel muss erëm an nei Projeten investéiert ginn. Dat war d'Konditioun, fir dass mir iwwerhaapt mat der Enercop dat gemaat hunn. Ech hunn, ech hat virdru gesot, war eng Kéier mat enger privat Firma, déi och dat selwecht wollte maachen, do war eng Fiduciaire mat dran, do hu mer gesot, Nee, do si mir net d'accord, duerfir gi mer eisen Dag net. An soudass ech awer géing proposéieren, dass mer dat do haut elo hei stëmmen an dann fir d'Zukunft muss mer eis dann eng Kéier eens ginn, wat mer an Zukunft, mengen ech, wéi mer dozou stinn. Mee, wéi gesot, dat ass och eng Saach, fir einfach de Bierger matzehuelen op de Wee ze investéieren an déi alternativ Energien. Gutt, da géing ech proposéieren, dass mer doriwwer ofstëmmen. Victor, ass un dir als Éischt. Dann kënnt de Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges M. Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann an d'Ali Altmeisch. Voilà, merci. Dann hu mir dee Punkt och ofgehaakt. Dann ki mer op deen nächste Punkt, dat ass och nach d'Nora. Do geet et ëm Subsid fir Jo, Bornen. do geet dann ëm den neie Subsid, dee geschaaft gëtt fir d'Installatioun vun neie private Borne fir Elektrogefierer. Fir esou e Subsid ze kréien, muss een natierlech all d'Konditiounen erfëlle fir de Subsid, dee vum Staat virgesinn ass, fir deen ze kréien. Des Weidere muss d'Born natierlech hei um Territoire vun der Gemeng opgeriicht ginn. Beim Montant vum Gemengesubsid handelt et sech erëm nëmme, also net nëmmen, handelt sech ëmmerhin ëm 50 Prozent vum Statssubsid mat engem Maximum fir 375 Euro fir eng einfach Born, 600 Euro fir eng sougenannten intelligent Born an 825 fir eng intelligent Born an engem kollektive System fir d'intelligent Gestioun vun der Charge. Voilà, wann do nach Froe sinn. Jo, Nico? Jo, ech hu just eng, enfin eng Fro, eng Präzisiounsfro. Am Artikel 4, do steet, wann een d'Lettre d'engagement vum Stat kritt huet, muss ee jo beweisen, datt ee vum Stat och déi Born do bezuelt kritt, dann hätt een ee Joer Zäit, fir an der Gemeng hei den Dossier ze déposéieren, d'Demande ze déposéieren. Dat giff also heeschen, Leit, déi ongeféier virun engem Joer den Engagement vum Stat kritt hunn, déi kënnen elo d'Demande maachen an déi kréien dann d'Sue vun der Gemeng. Ass dat richtig esou? Ech mengen, et ass wichtig, dass d'Leit dat och verstinn, dass, wa se elo viru 6 Méint esou eppes installéiert hunn, da kënnen se elo vun der Gemeng de Subsid kréien, oder net méi laang wéi ee Joer, da kënnen se vun der Gemeng de Subsid kréien. Merci. Gutt, wann dozou soss keng Remarquen sinn, géife mer dat och ofseenen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Ali Altmeisch? Vic Back? Serge Eicher? Nora Forgiarini? Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An Liliane Ries. An da ki mer op den nächste Punkt, do geet et ëm d'Vëloen. Jo, do gëtt dann d'Subsidereglement fir de Kaf vun dem E-Bike, dee gëtt elo modifizéiert an op den normale Vëlo ausgedeent. An hei ass et och, fir esou e Subsid ze kréien, muss een d'éischt emol an der Gemeng wunnen an et muss een natierlech all d'Kritären erfëllen, fir och de Subsid vum Staat ze kréien. De Subsid ass awer elo limitéiert op zwee Vëloe pro Stot an et kann een dee maximal eemol an 10 Joer ufroen. De Montant vum Subsid, deen ass 50 Prozent vum Montant vun deem, wat ee vum Staat kritt, an däerf net méi héich wéi 300 Euro sinn. Voilà, wann hei nach Froe sinn. Serge? Dat ass dann och d'nämmlecht Lettre d'engagement, ee Joer zréck. Ee Joer retroaktiv, genau. Ok, an dat heescht, dat gëllt och mat de Konditiounen, d'Kannervëloe gëllen och a sou weider? Kannervëloe gëllen och, jo. Ech mengen, d'Leit un hinnen do de Choix ze maachen. Ech mengen, mir haten och eng Zäit Diskussiounen hei iwwert déi Vëloe, wou da gesot ginn ass, jo, elo op eemol kafen d'Leit da Vëloen, herno maache se nach e Boni drop. Mee et gëtt jo ëmmer nëmme 50 Prozent vum Staat sengem Subsid an do hu mir dofir ëmmer och limitéiert op zwee Vëloe pro Stot. A gutt, et si vill Leit, déi gesot hunn, déi nach selwer mussen drécken, déi gi gestrooft. An ech mengen, et si vill Gemengen, déi déi Primmen do ginn an dofir ware mer der Meenung, mir sollten dat dann. Jemp? Jo, ech wollt ganz kuerz nofroen, De Staat gëtt och e Subsid fir Elektromotorrieder. Jo, mir hunn och doriwwer diskutéiert. Mir hunn iwwer Elektromotoren, Motorrieder an och iwwer Elektroautoen diskutéiert, wou mer awer der Meenung sinn, dass dat net onbedéngt, dass mir, mir sinn och net fir op de Wee vun den Autoen ze goen, wa Leit sech wëllen en Auto kafen. Mir kafen d'Bornen, do kënnen d'Leit hir Gefierer oplue, also mir subventionéieren d'Bornen, well wann een do d'Subsidien all zesummerechent, déi Borne kaschten da praktesch mat der Ënnerstëtzung vun der Gemeng praktesch näischt méi an hunn de Leit dann déi aner Gefierer ze finanzéieren. Hei geet et haaptsächlech drëm, ech mengen, et si jo och nëmmen déi Vëloen, Cycle à pédalage assisté, do gëtt jo méi staark Vëloen, do kritt Dir och kee Subsid. Wann ee vun de Borne schwätzt, wëll ech ganz kuerz nofroen, Wann een owends bei eng Born fiert an en hänkt den Auto un an e fiert moies fort, huet en eng Parkplaz d'ganz Nuecht. Ass dat esou? Wéi, wou? Wann een op eng Born fiert an en hält den Auto un, mécht de Stecker dran a moies fiert en da fort, huet deen eng ganz Nuet Parkplaz. Ass dat richtig esou? Dat ass richtig esou. Wann d'Gemeng awer feststellt, dat hu mer op der Kiercheplaz jo gemat, dass dat gemat gëtt, dann schreiwe mir dobäi maximum zwou oder véier Stonnen an dann ass dee Spuck eriwwer. Ech mengen, mir hunn hei zumindest op der Gare do stung, steet deelweis en Auto, dee steet andauernd op enger Plaz. Mir hunn dat och gekuckt. Bis elo ass ëmmer déi aner Plaz nach fräi, mee mir wäerten do dann och eng Kéier dat limitéieren. Zu Schëtter stung deen Auto iwwregens haut och. Do war en an der Mëttesstonn awer fort, stung dunn de Mëtteg awer erëm do. Ech mengen, dat ass, nee, mee dat kri mir awer kontrolléiert iwwert dee Wee. Gutt, da géife mer och nach iwwert de Vëlo ofstëmmen. Oder wollt, nee, et wollt keen eppes soen. Ah, Serge, du schon, ech muss emol mëschen. Nico Welsch, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, ech och, de Jemp Kauffmann, Claude Marson an d'Liliane Ries. Voilà, an da kéime mer op e puer Compromisen. Ech mengen, Dir hutt am Dossier gesinn, Mir schwätze scho méi laang do iwwert déi Terrainen do uewen, wann een op Neihaischen kënnt, op der rietser Säit hannert der Kapell. Dir hutt och gesinn, do stinn och Schëlter à vendre. An déi Terrainen, déi sollen, déi sinn am PAG jo dran, fir verbaut ze ginn. Mir hunn awer dunn festgestallt, dass do dee Wee, dee laascht d'Kapell erofgeet, do ënnen an d'Lachen, Dee Wee, deen ass nach ganz a privater Hand. A mir hunn als Gemeng awer geduecht, éier elo do iergendwou een déi Terraine keeft an do eppes developpéiert gëtt, wier et awer wichteg, dass d'Gemeng dee Wee do keeft. Well net, dass et geet ewéi bei anere Weeën hei op der Gemeng, bemol gi se zougemaacht an da si se verschwonnen. A mir hunn dunn d'Proprietären, dat war d'Famill Fischer, mir hate mat deene Gespréicher a si hunn dunn och gesot, hei mir sinn awer och derfir, dass onbedéngt d'Gemeng dee Wee do hëlt, an Dir hutt et gesinn, dee gehéiert eng, eng Kéier gehéiert en do de Consort Fischer. Mir bezuelen do 1.500 Euro den Ar, dat heescht, dat ass eng Kéier 10.000 Euro, dat si véier, ech hunn elo net zesummegerechent, véier, sechs, siwen Ar fir dee Wee, deen ënneschte, deen ënneschte Deel an de Rescht vum Wee, dee gehéiert der Madame Carole Fischer. Dat si praktesch och zwee Ar a si verkeeft eis dann och deen Deel, soudass, wa mer deen Akt hei, dee Compromis hei elo ënnerschriwwen hunn, da gehéiert dee Wee der Gemeng an dee bleift dann éiweg a Gemengenhand an egal wat do niewendru geschitt. An dofir géife mir Iech proposéieren, dann haut hei dee Compromis matzedroen. Do schéine keng Remarken ze sinn. Da géife mer als éischt iwwert de Compromis de vente mat de Konsorte Fischer ofstëmmen. Vic Back. Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann an d'Ali Altmeisch. An da géife mer och nach eng Kéier duerno iwwert deen ofstëmmen. Ech selwer mam Carole Fischer, ech selwer sinn derfir, Jemp Kauffmann, nee, dach, Jemp Kauffmann, Claude Marson. Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher an Nora Forgiarini. Voilà, an da komme mer nach op e Punkt, ech mengen, mir haten d'lescht Kéier dee Morcellement hei geneemegt um Neihaischen, dat ass och op der Haaptstrooss um Eck do, wou een an d'Rue de Senningen erafiert. An do hate mer jo gesot, dass mer do dee Morcellement géinge genehmegen, dass de Propriétaire dann awer der Gemeng misst d'Terrain vun der Dier, déi missten alleguerten ofgetruede ginn, fir dass d'Gemeng do kann, also fir dass do kann Trottoir aménagéiert ginn, quitte dass déi Käschten och mussen herno iwwerholl gi vum Promoteur, wann do gebaut gëtt. Do war awer dunn och, sinn awer och zwou kleng Parzellen, déi falen hannert den Trottoir, dat heescht, déi géifen an, also eng kleng Parzell uewen, an do ass och e Wee, deen do erofgeet, wou d'Gemeng eng Pompelstatioun stoen huet. Do ass eng kleng Strëpp, do wollten, war mat de Leit ofgemaach, datt mer do dann d'Grenz géinge riit maachen. Dat heescht, do kriten déi eng Kéier 14,86, den 13, dat sinn 9 Meter carré a vir sinn, wéi vill Meter carré ass dat? Nee, et ass dee vun 9 Meter carré, deen ëmklass. Voilà, et ass just dee vun 9 Meter carré, pardon, deen ass am Domaine public. An Dir wësst jo, wann d'Gemeng, déi kann näischt, den Domaine public, dee kann net verkaaft ginn, deen ass inaliénable. An duerfir musse mer all Kéier, wa mer wëllen eppes tauschen oder verkafen, wat am Domaine public ass, muss mer fir d'éischt hei eng Décisioun huelen, dass dat aus dem Domaine public an den Domaine privé vun der Gemeng klasséiert gëtt. An da richt duerno kënne mer dat dann échangéieren. Duerfir giff mir iech proposéieren, dann déi Strëpp do, de 1486 XX 13, aus dem Domaine public an den Domaine privé vun der Gemeng ze klasséieren. Wa mer da all d'accord sinn. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Nora Forgiarini? Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Serge Thein? Jo. Voilà. An dann duerno géife mer dann deen Acte d'échange hei genehmegen, wéi mer elo just gesot hunn. Dat heescht, d'Gemeng kritt alleguerten déi Terrainen, déi dann an déi Emprise do vun engem spéideren Trëttoir falen. An en contrepartie kritt dann d'Madame Kames-Weis zwou kleng Parzellen. Dat ass eng Kéier d'Parzell, tic, tic, tic. C'est de la commune de la parcelle Dat ass d'Parzell 1486 41 95. Ah, déi gëtt ganz cédéiert. Jo, mä wou hues de hei seng Parzelle? Fréier. CD, jo déi, jo den hei ass just d'Sessioun déi si eis gëtt hunn. A mir ginn, jo, a si kritt vun äis, voilà, dee mer, wou mer elo just gesot hunn, dee mer ëmklasséiere vun 9 Meter carré an da vir den XX virum Eck do, an deen huet ee Meter carré. Dat heescht, si kritt vun äis 10 Meter carré. Ech mengen, Dir hutt de Compromis gelies. An dat war och dat, wat mer am Fong am Kader vum Morcellement deemools esou ofgemat haten. Wann do keng Froe sinn, Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini an ech och. Voilà, da wier dee Punkt och ofgehaakt. An da kéime mer bei nächste Punkt, dat ass e Verkéiersreglement an der Rue Principale hei zu Minsbech. Serge, do kriss du d'Wuert. Jo, bei dësem Règlement d'urgence ass et do drëms gaange fir de Busarrêt op der Säit vum Campus ëm eng 50 Meter a Richtung Schëtter ze verleeën. Dat ass a sech jo doduerch, well mer zu Al Schëtter an der Rue du Village jo e klenge Chantier am Gaang hunn, wou den RGTRs-Bus net méi kann derduerch fueren. Dat ass den 144, deen hëlt an deem Moment seng Clienten op deem doten Arrêt ewech. An de Schäfferot wollt Iech a sech elo heimadder froen, fir dat Reglement confirméiert ze kréien. Dozou Froen? Dat ass net de Fall. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson a Liliane Ries. Da wier dee Punkt och ofgehaakt. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Devisë fir eis Feldweeër an d'Rei ze setzen. Do ass et esou, do huet, hu mer e Plang hei opgestallt, deen ass och duerch d'Kommissioun, also duerch d'Feldweeëkommissioun gaangen. Do gesitt Der dann déi verschidde Weeër, déi proposéiert ginn, do frësch ze maachen. Dat heescht, dat ass eng Kéier am Uelegsfeld do, dat ass dee Wee zu Iwwersiren, wann ee Richtung Al Schëtter fiert, direkt hannert deem leschten Haus lénks erop, dee lo gemat ginn ass mat deene Spuerplacken, a wou deen uewen no lénks dréit Richtung Beierener Strooss, do ass ënnen eng Sank an do ass d'Waasser ëmmer stoe bliwwen an dat ass dann iwwert de Wee gelaf an do ass d'Propos elo fir do e Rouer anzeleeën, dass dat Waasser de Wee do net ganz futti mécht. Ech mengen am Dossier hat Der och eng Foto wou Der gesinn hutt wou d'Waasser dann do iwwert de Wee leeft. Dann den nächsten, dat ass de beim Jocke Grëndchen. Dat si 25 Meter, zu, déi ze flécke sinn. Dat ass zu Schraasseg beim, bei der Pist do vun den Islännerpäerd, wou déi kleng Trainingspist do ass fir d'Islännerpäerd. Do ass de Wee op 25 Meter net a beschter, bescht Zoustand. Do misst dee gefléckt ginn. Dann ass awer méi e grousse Posten, dat ass op der Alheck zu Al-Schëtter. Dat ass de Wee vun der Kanier Strooss laascht d'Vëlospist bis hanne praktesch op de Kierm. Do soll e Reprofilage gemat ginn an e Goudronnage. Dat ass och e Wee, dee ganz vill genotzt gëtt. D'Kommissioun, d'Feldweekommissioun hat gesot, dat kinnt een a Stécker man. Mir waren awer der Meenung, datt een dee soll ganz man, well do si vill Leit, déi do spadséiere ginn, déi do mam Vëlo fueren. Dat sinn 1.200 Meter, dat kascht 162.000 Euro. Déi giff mer dann do ganz frësch man. Dann ass uewen a Wëlzen, dat ass d'Verlängerung vun de vun der Rue de la Forêt, uewe bei de Kuebebeem, do sinn 30 Meter, oh nee, dat ass nach méi hannen, do sinn 30 Meter, wou den Accotement muss nei gemat ginn, wou d'Baueren och gemengt hunn, dat misst net onbedéngt sinn. Mir hunn awer, sinn awer der Meenung, datt een dat awer soll anstänneg erëm an d'Rei sëtzen, well hei ass et besser, et fänkt een éischter un an da brauch een herno nëmmen net grad esou vill ze ersetzen. Da bei de Kuebebeem, dat ass och d'Verlängerung Rue de la Forêt, mee dat ass méi hei vir, do ass och just e Gruef, also en Drainage ze leeën ënnert dem Wee erduerch vu 6 Meter. An dann a Geisegaass, dat ass wann een op och d'Rue de la Forêt eropfiert, mee dann virum Bësch, ier een an de Kauterbësch kënnt, riets erop an dann fiert een uewen no lénks an da kënnt, wann een dann zweemol lénks fiert, ass een uewen erëm am Kauterbësch. Mee do ass dat Stéck Dat Verbindungsstéck uewen, wou een do no lénks fiert, dat ass engem zimlech schlechten Zoustand. Do, dat ass godronéiert, mee do ass uewen d'Iwwerfläch schlecht. An do ware mer der Meenung, dass een do soll elo e Goudronnage maachen, well wann dat nach een, zwee Joer esou leie bleift, ass dee Wee ganz futti, soudass mer dann do gingen 210 Meter goudronéieren. An dann zu Minsbech am Zickzackwee, deen ass och deelweis schlecht, do géife mer och de Goudronnage nei maachen, dat sinn 270 Meter. An dann beim Kierber zu Iwwersiren, deen war elo net hei, do ass den Devis nach net derbäi, do hu mer awer, deen hu mer awer och um Programm stoen, do war am Fong d'Iddi, dee Wee, wou ech elo éinescht riets hat mat deene Spuerplacken, amplaz wou een do no lénks geet, wou ech gesot hu, wou mer dee Rouer elo wëllen ersetzen, wann een do riit weidergeet, kënnt een uewen iergend eng Kéier, wann ee lénks eriwwer geet, direkt bei d'Klengdéierenzuchtanlag. An do war d'Iddi, fir dee Wee do och nach eng Kéier an d'Rei ze sëtzen. Ee muss kucken, ob een dat elo muss mat Spuerplacke maachen oder wéi een dat mécht. Dat muss vläicht net esou sophistiquéiert sinn, mee dass d'Leit, wa se spadséiere ginn, da kënnen do eriwwer goen. Da gi se uewen eriwwer bei d'Klengdéierenanlag iwwer de Kreckelsbierg Richtung Katebësch. Dat wier och e flott Stéck, wann een do kinnt goen. Am Moment ass de Wee net befestegt an wann ee elo geet, huet een nawell zimlech Lammelen um Schong. Voilà, de Präis fir dann déi puer Flécken, déi zwee Réie an dann déi zwou Flécken zu Schraasseg an zu Schraasseg an a Geisegaass, do komme mer am Ganze fir déi zwou Flécken op 50.500 Euro. Dann déi Streck do laascht d'Autocrosspist, dee Wee, déi 1.200 Meter Reprofilage, dee muss eng Kéier nei nei profiléiert ginn an da kënnt och do e Goudronnage drop, dat sinn 1.200 Meter. An dann déi zwee Goudronnagen, Hannen am Geisegaass an am Zickzackwee, déi 480 Meter, dat wier am Ganze fir 145.000 Euro. Dat heescht, mir hätten do e Gesamtchiffer vun 357.500 Euro, wat d'Feldweeër äis géinge kaschten, wou mer prinzipiell dann 30 Prozent Subsid kréie mat 107.000 Euro. Dat heescht, dat sinn 250.000 an 250 Euro, déi dat dann d'Gemeng netto géing kaschten. Wéi gesot, ouni de Wee am Kierber. Wa mer do den Devis hu, komme mer mat deem nach eng Kéier hei an de Gemengerot. Voilà, ech mengen, dat ass alles, wat ech dozou ze soen hunn. D'Feldweekommissioun, meng ech, déi wor och d'accord domadder. Déi huet dat do gesinn, dee Plang. Ech géif hinnen och vun hei aus Merci soen. Ech mengen, si waren och d'Feldweeër kucken. Si hunn dat och ganz gewëssenhaft gemat. dann, dass dat eng flott Saach ass. A Merci och all deenen, déi, de Beamten, déi dat hei gehollef hunn opstellen. A wéi gesot, d'Bauere wësse jo elo och, wat d'Weeër kaschten an da passe se bestëmmt och gutt drop op. Voilà, Jemp. Jo, ech wollt e Wuert dozou soen. Am Allgemenge stellt ee jo fest, datt eis Feldweeër an engem gudden Zoustand sinn. Richtig ass et, datt eng Kontinuitéit muss dra sinn, fir datt et ëmmer an deem Niveau soll bleiwen. D'Feldweeëkommissioun, déi huet eng Begehung oder eng Befahrung gemaach gehat 2019. Mir hunn den drëtte Juni 2019 e Bréif op d'Gemeng geschéckt mat eise Proposen, wou mir gemengt hunn, wat sollt gemat ginn. Dat sollt 2020 gemat ginn. Elo ass 2020, ass näischt dovunner gemat ginn. Dat heescht, mir verléieren e ganzt Joer elo domatter, dass just dee klengen Déng zu Schraasseg gemat ginn. Dat war eng Drénglechkeet, dat ass, dat versteet een alles. Am Rapport hate mer e Problem, Mir haten e Problem, wéi vill Leit, mat dem Coronavirus. Mir hunn den zweete Juli hu mer e Bréif vum Sekretär kritt un d'Kommissioun, mir misste bis de 17 Juli schonn en Avis eraginn iwwert d'Feldweeër. Dat war net, dat war net einfach. Dat war net einfach, dat ass iwwer Telefon, iwwer Internet gaangen. Da konnt een sech net driwwer erausschwätzen. Bon, mir hunn, wann ech dat dann richteg am Bild sinn, och dunn eng Kéier drop gepocht, fir déi Weeën eng Kéier drop hinzeweisen, déi mir 2019 scho proposéiert haten. Elo kann een am Avis jo do liesen, Baueren, déi déi Weeër selwer profitéieren, déi soen, da lo ass, dat bräicht net, dat bräicht net, da lo bräicht net ze sinn. Dat ass eng Astufung, eng Astellung, doriwwer kann een diskutéieren. Ech wëll awer och derbäi soen, Jean-Paul, du hues richteg scho gesot vum Kierber, ech hunn e weder am Dossier hei, ech hu just, ech hu just elo eng Foto dervun, mä ech hunn en net am Dossier an ass och net opgestallt ginn, dat hues du jo elo och gesot, well nach den Ding virläit. Mir haten zum Beispill do proposéiert, e lockeren Déngen ëm drop ze maachen, well nëmmen ee Bauer oder zwee Baueren dohinner fueren, mä et versteet een awer elo, Wann do soll en Accès gemaach gi fir duerch d'Natur ze trëppele bis uewesch hinaus bei d'Kleintirzüchteranlag, dann ass dat jo och en Plus. Mee et gëtt e laange Wee, et muss een nach kucken, wat dat kascht. Bon, ech giff proposéieren, et war jo eng Delegatioun vun der Kommissioun am Schäfferot, wou och zougestanen ass vum Schäfferot, dass d'Agrikommissioun soll do matschaffen. Ech giff proposéieren fir 2021, dass dann déi Kommissioun mat engem Vertrieder vun der Gemeng, dee sech dofir, deen Dir dofir elo also dofir higitt, dass mer dann zesummen awer giffen de Feldberg-Programm kucke goen an da fir 2022 en Avis kënnen eraginn, dee vun deenen zwou Parteien, vun deenen zwou Säiten dann awer voll gedroe gëtt. Wéi gesot, et ass déi Klengegkeet do, wou eng mengen, et misst sinn, déi aner mengen, et misst net sinn. Duerfir gesot d'Propos, fir dass mer da sollen 2021 mat deem Vertrieder vun der Gemeng déi Begehung oder déi Befahrung solle maachen an dann kënnt do en einheitlechen Avis oder eng einheitlech Propos an de Schäfferot. Ech mengen, ech gesi lo net, dass déi Propos hei net einheitlich ass. Ech mengen, bah, du weess et och, all déi, déi scho méi laang hei derbäi sinn, déi wësse jo genau, dass dat an der Vergaangenheet och oft de Fall war, dass ee Joer näischt gemat ginn ass, dass dann ee Joer duerno déi duebel Programme gemat ginn. Dat ass net nei, dat ass et ëmmer ginn. Dat kënnt Der an de Budget nokucken. Ech mengen, dat ass och elo keen Drama, et ass kee Wee esou schlecht. Ech gesinn och net, datt hei iergendwou e Problem tëscht der Feldweekommissioun an dem Schäfferot ass. Ech mengen, mir maachen esouguer e bësse méi. Si, ech versti si, soen, Dir musst dat Geld net ewechginn, well fir si gesi och, datt et vill Geld ass. Ech mengen, wa mer ufänken, solle mer déi Saachen och anstänneg maachen. A fir elo dräimol op engem Wee unzefänken, hu mer net agesinn. A wéi gesot, d'Weeër si jo net nëmme fir d'Baueren. Ech mengen, et muss een ëmmer erëm soen, mir hu jo déi flott Dénger do op d'Weeër gesprëtzt, wou dra steet, hei, wa jidderee verstänneg ass, sollen déi Weeër vu jidderengem genotzt ginn. An dat ass eng Plus-value och fir jiddereen, well ech mengen, just fir d'Baueren ginn mer d'Weeër oft méi einfach maachen. Du hues et gesot, mir hunn iwwer déi lescht Joren ëmmer derfir gesuergt, dass eis Weeër an der Rei sinn. Verschiddener si jo als Vëlosweeër ausgezeechent, deene muss ee vläicht e bësse Prioritéite ginn. Mee also ech mengen, ech hu kee Problem, dass ee vun eise Beamte matgeet, fir dat kucken ze goen. Hei war samschdes moies, da musse mer et eng Kéier an der Woch maachen, wann eis Leit schaffen. An ech mengen, se war samschdes moies eng Kéier gefuer, se haten d'Gemengecamionnette, se waren och. déif genuch gefuer fir och alles am Detail, och se hunn och direkt gesi wou een net méi gutt kinnt fueren mat där Camionnette, dat schéint awer tiptop geklappt ze hunn. Gutt, ech mengen mir huelen däin, deng Ureegung mat an ech géif iech da proposéieren dat hei elo mol esou ofzestëmmen an dann duerno, soubal mer elo wësse wat deen anere Wee kascht, da komme mer domat heihin an da kucke mer eng Kéier wat do muss vu Belag gemat ginn. Well ech mengen engersäits wann ee seet e liichte Wee an du weess jo haut fuere se och net all mat deene klengste Maschinnen driwwer, muss awer eppes si wat och nach ganz ass no zwee Joer an dofir ass et wichteg, dass dat awer eppes anstänneg ass. Gutt, der lange Rede kurzer Sinn, géife mer heiriwwer ofstëmmen. Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch, Gilles Altmann an d'Ali Altmann. Merci. An da kimme mer op de leschte Punkt. Dat wier nach eng Kéier fir de Serge, fir e Kredit fir Smart Shutter. Jo, am Kader vun der Modernisatioun vun de bestehenden IT-Infrastrukturen an der Mise en place vun neiem Multimedia-Equipement kommen a sech elo zousätzlech Käschten op d'Gemeng duer. De Schäfferot wollt de Gemengerot a sech duerfir froen, fir eng Zoustëmmung ze kréie fir en Zousazkredit vun engem Montant vun 100.000 Euro. Gutt, wat beinhalt elo dës Devisen? Ma mir hu jo wéi bekannt e Consulting-Büro beschäftegt gehat, fir en Audit ze maachen iwwert déi bestehend Infrastruktur. An eis dann dorops hin en Optiméierungskonzept ze proposéieren. Bon, dee ganze Prozess, dat heescht d'Analys vum bestehende Réseau, d'Reunioune mat der Post a mat dem Automation Center, déi eis eis Computeren an eis Switchen an esou weider liwweren an och bedreiwen, also u sech déi Firma, déi de Réseau administréiert, Dat Ganzt huet sech als méi aarbechtsintensiv gewisen, wéi dat ageschat war. Et war a sech esou, datt wann si eng Dier opgemaach hunn, wou e Problem war, da war hannert deeër Dier an deem Raum déi nächst Dier, wou dann deen nächste Knuet hannendru war. Bon, am IT-Dossier gëtt et an deem Moment och nach eng zousätzlech. pardon, eng zousätzlech Analys vun den Infrastrukture gemaach an deeër Form, dass si sech och dann ëm d'Konfiguratioun, ëm d'Verdeelung an och ëm d'Konfiguratioun vun eise wireless Antenne këmmeren. Dat heescht, si kontrolléieren d'Couverture vum Signal an de Gebaier a si beroden eis dann dorops hin, ob Handelsbedarf ass oder net. Bon, ee weidere Punkt am Dossier ass dann d'Verleeë vun enger Glasfaserleitung, fir eng direkt Netzwierkverbindung ze kréien tëscht dem, tëscht der Gemeng an dem Campus. Am Fachjargon heescht dat, dass eng Dartfiber, mat deeër een da ka gréisser Vitessen am interne Réseau erreechen. A spéiderhi kënnt dëse Câblage esouguer vläicht erméiglechen, fir eng Redudanz an eisem ganzen Netzwierk ze kréien. Eng Redudanz, dat heescht eng Backup, wann eng Kéier deen ee Wee ausfält, kinnt een dann d'Aspeisung dann nach iwwert deen anere Wee erakréien. Bon, wat elo eis Multimedia-Equipement betrëfft, do streame mer jo am Fong elo praktesch deelweis mat Locatiounsmaterial, respektiv d'Mikrosanlag, wou hei viru jidderengem steet, ass ass ee Beispill dovunner. An aus dësem Grond wollte mer eben eist Multimedia-Equipement och e bësse moderniséieren a mir wollten Iech mat dësem Devis proposéiere fir eng Konferenzraum-Mikrofonsanlag unzeschafen. Mat dëser kabelloser Anlag kritt de Gemengerot dee Moment och d'Méiglechkeet, mëttels engem integréierten Touchpanel, deen an der Mikrostatioun ass, fir spéiderhi, wa mer eng Kéier esouwäit op dee Wee ginn, fir dann och kënnen ofstëmmen, also digital ofzestëmmen, wann dat dann eng Kéier soll benotzt ginn. Op jidde Fall, déi Méiglechkeet ass eis ginn. Bon, déi lescht Positioun a sech an deem ganzen Devis vu Smart Shutter wier en zweet Online-Streaming-Gerät, wou och eng zweet steierbar Kamera matbestallt gëtt, giff ginn. Dat aktuellt Streaminggerät, dat géife mer dann haaptsächlech an der Sportshal fir de Streaming vu Manifestatioune benotzen. Bon, et ass op jidde Fall e ganze kompletten, also et ass en zolitte Package dat doten. Do kommen dann och Flightcasen derbäi fir d'Material propper ze stockéieren, well dat ass jo Material wat mobil ass. Dat ass jo dee grousse Virdeel, mir kënnen et op verschiddene Plaze benotzen an doduerch muss dat Material dann awer och propper geschützt ginn. Ok, bon dat war et an sech zu deem Punkt Smart Shutter, deen ech Iech elo wollt kuerz presentéieren. Dann nach Froe, Serge? Ech hat mengen, ech hunn dat elo vläicht verpasst, mee ech mengen de Montant war nach net gesot ginn, oder? 100.000 Euro. Voilà, Ech hat am Ufank, ech hat am Ufank vum Montant geschwat vun 100.000 Euro fir a sech den Zousazkredit. Voilà, also ech mengen, dat ass jo wierklech e signifikante Montant. Ech mengen, eleng déi, dat Gerät, wou s de elo opgezielt hues, mat där integréierter Ofstëmmungsméiglechkeet, ass schonn 58.000 Euro. Bon, ech fannen e bëssen, ob, froe mech, ob dat wierklech néideg ass. Also mir sëtzen zu 11 hei, vläicht sëtze mer och nach eng Kéier e puer Joren, wann eis Gemeng nach e bësse gewuess ass, zu puer méi hei. Mee ech weess net, ob de leschten Eck plus ultra dat ass, wat mer mussen onbedéngt hunn. Ech mengen, mir wäerten dofir stëmmen, mee awer weess ech, ech kenne mech och net esou aus an deene Beräicher, mee et ass awer wierklech eng ganz konsequent Zomm. Ma nee, erlaabt mer, wann ech gelift, bon, ech hätt effektiv kënnen zum Multimedia-Equipement e puer Präzisioune ginn. Du hues Recht mat deem Montant, et ass eng, et ass en zolitte Betrag, mee et ass elo net nëmmen eleng déi Mikrofonsanlag, déi schnabelt, also déi kabellos, mee hannendrun steet dee Moment och nach Steiergeräter, wou dann eben déi eenzel Szenarioe kënnen ugewielt gi mëttels engem Touchpanel. Dat heescht, de Paul, ech soen him och elo hei Merci, dass hien den Owend och nach erëm eng Kéier an der Regie sëtzt, fir de Streaming vun dëser Sitzung ze assuréieren an och den Touniwwerdroung, dass dat esou propper klappt. Dat kann dann an Zukunft gëtt dat praktesch autonom gemaach. Dat heescht, et ass een Touchpanel hei, wou dann déi eenzel Szenarioen ausgewielt ginn, wou zum Beispill eng klassesch Sitzung, klassesch Ofstëmmung oder eben eng Ofstëmmung ënner Huis clos, wat dann eben einfach iwwer den Touchpanel mat Ikone kann ugewielt ginn. Dofir, et ass e bëssen, ech hat et virdrun elo e bësse schnell erkläert, mee wann een dat Ganzt hannendru kuckt, do sinn nach e puer aner Equipementer hannendru, Réseausequipementer derbei, do schwätze mer vu Crestron Steiergeräter, vun engem Crestron Touchpanel, an dat ass schonn eppes, wou mer, mengen ech, an Zukunft eng professionell Léisung hei opriiten an déi dann och, fir de Paul owes ze schounen, och an zu sengem Virdeel ass. Jo, Nico, jo. Ech wollt zwar nach eppes soen. Ech mengen, de Serge, dat ass scho richtig. Ech mengen, mir hunn, mir sinn eis jo eens, fir hei dee Streaming ze maachen. An ech mengen, Dir hutt et vläicht gekuckt, wann Dir schwätzt, da gitt Der esou vun hanne gefilmt. Ech mengen, hei ass net déi Qualitéit, déi mir als Schëtter Gemeng eis virstellen, wa mir an Zukunft esou Streaming maachen. An hei, mengen ech, ass awer en Apparat, wou wierklech dann jidderee mol vu vir gesi gëtt, wou een net all Kéier déi Këscht do nach hannendru gesäit, wann eppes projezéiert gëtt. Ech mengen, dass duerfir, an déi 58.000 Euro, mengen ech, muss een och soen, am Moment loune mir all Kéier déi Mikroen, ech mengen, si maachen dat ganz gutt, mee op Dauer, dat, do läppert sech och eppes zesummen, wa mir dee ganzen Equipement hei all Kéier lounen, also an engem Joer ass dat do bezuelt. Ech mengen, mir mussen do äis bewosst sinn, dass et elo net gratis ass. An dat do ass awer eng Qualitéit. Mir hunn och laang hin an hier getüftelt. Mir hätten et scho léiwer éischter gehat. Ech mengen, mir hu e puermol gesot, mir kënnen de Streaming eréischt méi spéit maachen. Mee de Serge huet sech do wierklech drageknéit. An et soll awer esou sinn, dass dat herno awer propper ass, dass jidderee schéi propper vu vir, dass een ee gesäit, wann dee schwätzt. Dorëm geet et haaptsächlech. An gutt, kann een elo soen, 58.000 Euro, dat ass vill. Mee mir hunn Equipementer kaaft virun e puer Joer. Ech mengen, mir hu schonn, mir investéieren all puer Joer an déi Saachen. An dat ass mat allem esou. An Gutt, an déi aner Saachen, mengen ech, dat huet jo elo net direkt eppes domadder ze dinn, eis ganz IT an alles an d'Rei bréngen, do, do geet ebe esou vill Geld dran, mee do kommen awer och ëmmer erëm Ekonomien. Ech mengen, Serge, do ass jo awer kloer erauskomm, dass mer Leitungen dorëmmer bezuelen, déi mer guer net méi brauchen, an do sinn e ganz Koup Saachen, wou mer am Nachhinein och spueren. Ech mengen, och mat enger direkter Glasfaserverbindung tëscht eise Gebaier, wou mer scho jorelaang dervu schwätzen, dat sinn awer alles Saachen, déi, mengen ech, awer nach am Präis sinn, och wann et op den éischte Bléck vill kléngt. Mee et ass och eben Dat lescht Material, dat wat um Moart ass, dat ass gutt Material, dat ass neit Material an et huet och kee Wäert elo erëm iergendeppes kafen ze goen, wat herno net funktionéiert. Gutt, Nico, pardon. Jo, als DP ënnerstëtze mir natierlech all Bestriewung vun der Gemeng, fir sech ze moderniséieren a fir och iwwert de Streaming de Bierger an de Biergerinnen dobaussen ze weisen, wat hei an deene Reunioune vum Gemengerot geschitt. Ech hätt awer eng Fro un de Serge. Hei hu mer jo en Zousazkredit, dee mer stëmme vun 100.000 Euro. Wann een en Zousazkredit stëmmt, da wëllt ee jo soen, dee Kredit, deen ech hat, dee geet net duer. Ech hat jo nach en initiale Kredit. Duerfir meng Fro, Wivill ass deen initiale Kredit a wivill gëtt dat da mat deem Zousazkredit als ganz Dépense fir déi Posten, déi mer hei opféieren, wéi deen Audit, deen do gemaach ginn ass, d'Verleeung vun der Glasfaserleitung, déi nei Konferenzmikrofonanlag an deen Online-Streaming fir de Sëtzungssall an déi steierbar Kamera? Wat ass dann deen totale Coût do Hei gesi mer nëmmen déi 100.000 Euro, mee dat ass vläicht irreführend, well jo da virdrun e Budget ass. Wéivill ass deen total, wann ech gelift? Jo, wann ech elo kucken, hei an der Deliberatioun steet jo och ënnendrënner, dass de Kredit en question est disponible étant donné que le boni du budget 2020, dee beträgt, dee bedréit 227.424,97 Euro. A virdru waren et der jo 257.000 a mer hu jo awer elo scho fir 30.000 Euro eng Kéier en Devis gestëmmt gehat fir Smart Shutter. Dat heescht, jo. Also, war u sech, mengen, wann een d'Deliberatioun liest, do gesäit ee jo, den 29. Abrëll hate mer 54.000 Euro hei gestëmmt an dunn hu mer nach eng Kéier 30.000 Euro nogestëmmt an dat heescht, mir sinn op 84.000 Euro. A lo kënnt dat hei derbäi, da si mer op 184.000 Euro um Credit, um Smart Chutrange. Do muss awer, muss een awer wëssen, Smart Chutrange, dat ass net Dat ass einfach, hu mer esou genannt, well mer gesot hunn, dat ass alles, wat mer an Zukunft mussen an d'Informatik an an alles investéieren. Do sinn e ganze Koup Saachen dran. Dat ass net elo 184.000 Euro hei fir déi Anlagen hei. Ech mengen, mir sinn iwwerall an de Gebaier amgaang, Saachen ze maachen an dat buche mer eben einfach alles op Smart Chutrange. An duerfir ass dat am Fong en Artikel, wou dann kee Kredit méi drop war, wou mer gesot hunn, mir gi elo net hin, mir maachen e Budget rectifié a mir buchen et do drop. Ech mengen, mir si jo transparent, mir kommen, mir hunn gesot, mir ginn ëmmer mat allem an de Gemengerot an duerfir hu mer eben dee Kredit do elo gestëmmt. Dee Kredit vu Smart Chutrange, deen ass jo awer net nëmme fir ee Joer. Ass deen och nach fir déi Joren dono virgesinn? Jo, mir wäerten nach eng Zäit e Kredit Smart Chutrange hunn, well et geet u sech drëm, allem wat elo erauskënnt bei där Analys do vum, bei deem Audit, ech mengen, do wäerten och nach Saache kommen, wou mer nach Ännerunge musse maachen. Et geet am Fong drëm, alles ze sécuriséieren, ofzesécheren. Ech mengen, mir hunn nach, mir sinn och amgaang ze kucken mat Kameraiwwerwaachungen, wou mer och, Ech mengen, déi Gebaier hei stinn och de ganze Weekend hei, dass mer deelweis och vläicht mat Kameraen iwwerwaachen. Mee mir wëllen awer iwwerall e Konzept da maachen an net ewéi an der Vergaangenheet, hei pecht mer eppes drun, do kritt eng Firma en Optrag am Kader vun engem Gebai, well déi Gebaier si jo der Rei no gebaut ginn. An dann hu mir nach lénks a riets emol eppes gemaach. A lo si mer amgaang fir ze kucken, hei komm mir maachen Gesamtsystemer fir alles. Mir loossen Analyse maachen, wou da gesot gëtt, Dir, Dir hutt do Saachen, déi Der späichert op verschidden, ech mengen, do gëtt jo verschidde Sécherheetsstufen an do sinn e ganz Koup heiansdo Systemer, déi op eemol net méi funktionéieren, well iergend e Gerät op iergendengem Informatikréseau hänkt oder esou. An all déi Problematike wäerte mer musse behiewen an duerfir ass ebe Smart Chutrange geduecht. Okay, da fuere mer esou weider mat Smart Chutrange an wa mer domadder d'accord sinn, Jemp Kauffmann. Jo. De Claude Marson. Jo. Liliane Ries, Serge Thein. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Laura Forgiarini an ech och. Voilà, da wiere mer elo derduerch, duerch den Ordre du jour. An dann kéime mer bei, wéi? Pardon, da kéime mer nach bei d'Ufroe vun de Conseilleren. Do hu mer 3 Ufroe kritt vun de Kollege vun der DP. Also eis éischt Fro, déi ass, mir haten am Fong am Juni 2019, meng ech, hate mer déi éischt Kéier de Compromis hei gestëmmt an duerno hu mer am September dann den Acte notarié gestëmmt, fir en Haus ze kafen hei uewen um Schënnbierg mat Terrainen, déi direkt niewendru leien, déi deelweis Richtung Campus leien. Mir waren do alleguerten averstanen mat deem Kaf, datt dat eng ganz gutt Initiativ wär, well déi Terrainen sënnvoll wären, éischtens fir eng Verbindung ze maachen, eventuell fir d'Mobilité douce an zweetens och fir bei dem Kader vun der Extensioun vum Campus. An d'Fro war e bëssen ëmmer op, Wat maache mer mam Haus? Voilà, do war also ëmmer gesot ginn, mir mussen eis dat dann iwwerleeën. Laut deem Akt, wa mer dann deemools direkt bezuelt hunn, wéi mer dat bis gestëmmt hunn, dann misste mer säit dem 31. Mäerz och d'Jouissance hunn vun deem Gebai. Bis haut hu mer elo nach näischt, keng Informatioun kritt, wat mam Haus geschitt. Esouwäit ech weess oder dat vu bausse gesinn, ass och näischt am Haus am Moment. Dofir ass eis Fro, sinn eis Froen am Fong, Wat sinn dem Schäfferot seng Pläng fir dat Haus, vue datt et jo net ubruecht ass, fir Haiser am Moment eidel stoen ze hunn? Froe mer eis, firwat dat Haus net verlount gëtt. Mir haten do geduecht, zum Beispill kéint een dat jo enger Agence immobilière sociale ginn oder eng an deem Beräich ass, wou ee wierklech kéint e Kontrakt maachen op eng Durée déterminée, wou een dann awer trotzdem kéint Logement social erméiglechen. An dat anert ass eben, inwiefern et ugeduecht ass, fir och of, ouni ofzewaarden, datt de PAP Schënnbierg eng Kéier realiséiert gëtt, mee wéi et, mee ob et ugeduecht ass, fir eng Kéier eng Verbindung elo scho virdrun kënnen ze realiséieren, wou een da kéint als Foussgänger oder als Vëlosfuerer iwwert de Schënnbierg ugeschloss ginn un de Campus, ouni datt ee misst iwwert d'Haaptstrooss fueren. Jo, bah, ech mengen, de Schäfferot, Dir kennt äis, Dir wësst, dass mir jo och kee Moment esou eppes hänke loossen. Mir hunn äis och direkt derhannert gesat. D'Haus laang eidel stoen, ech wëll soen, de 15. Juli ass de Proprietär, mir hunn esou laang Loyer kritt, de 15. Juli ass de Proprietär erausgeplënnert, vun do u steet d'Haus eidel. Dat si lo, wa mer d'Vakanz matrechnen, 3 Méint. Dat ass elo nach net ganz schlëmm. Mir hunn awer, ech mengen, mir haten hei gesot, mir musse kucken, mir kafen deen Terrain haaptsächlech emol fir ënnen deen, dee lieweswichtegen Duerchgang do ze kréien, fir mat de Vëlospist. Do si mer mam Promoteur, mam Promoteur, mam Proprietär vun deem Terrain, déi do sollen erschloss ginn, hate mer elo nach viru 14 Deeg eng Entrevue. Dat konkretiséiert sech, soudass mer wäerte kucken, fir do esou séier wéi méiglech do eppes hinzekréien. Mir musse kucken, ob de Projet elo op de séier op de Wee geet. Et huet och kee Wäert, elo eppes do ze maachen, wat dann erëm kuerzfristeg erausgerappt gëtt, well et ass awer en zimlech laangt Stéck. Also et ass net, fir elo einfach do e Wee an d'Landschaft ze setzen. Och wat d'Gebai ugeet, do war déi éischt Iddi, Wéi kënne mer et huele fir d'Schoul? Et ass net einfach, et läit dann do uewen um Hiwwel. Do hate mer ee Moment de Gedanken, well mer jo wierklech och Problemer hu mat de Crècheplazen hei, ech mengen, dat si mer eis alleguerte bewosst, déi Crèche hei, déi ass immens gesicht, well se flott läit, well et fir d'Leit och e grousse Virdeel ass. Do hu mer gesot, komm mir probéieren eng dann d'Crèche dran ze maachen. Do ware mer dat kucken, och mat der Caritas, mat der Architektin. Et huet sech awer erausgestallt, dass do d'ganz Haus misst, fir déi Sécherheetsnormen anzehalen, dat géif en enormen Invest ginn. An dat ass net ideal, an soudass mer dunn dovunner ofgesinn hunn. Dunn war d'Fro, Wat maache mer elo mam Haus? Mir wëllen och net iergendeppes dramaachen, wou dann andauernd Autoen do duerch d'Cité eropfueren. Dat wier bei der Crèche nämlech och net de Virdeel, Nodeel gewiescht. Et war ee Moment do gesot ginn, Ma da komm mir maachen eng Bëschcrèche, da ginn d'Kanner heihinnen ofgeliwwert, da gi mer mat hinnen do erobber an da kënne se vun do aus an de Bësch goen. Duerfir war d'Haus erëm ze grouss. Also et sinn e ganz Koup Iddien waren, sinn op d'Tapéit komm. Déi lescht Iddi, déi mer dunn zréckbehalen hunn, do hate mer Kontakt mam, mat der Wunnengshëllef, ech mengen de Georges Andrade kennen déi meescht vun Iech nach, dee fréier hei am Jugendhaus war, hate mer mat him Kontakt, do hu mer gesot, wier et net eng Méiglechkeet, dass mer hei eppes géinge maache fir Jonker aus eiser Gemeng, déi eebe vun doheem eraus wëllen, déi vläicht nach schaffe ginn, eng Léier maachen oder esou. An hien huet dat eng ganz gutt Iddi fonnt. Mir hunn och dunn, mir waren dat och scho kucken, mir hunn net gewaart, bis de Proprietär geplënnert ass, mir waren dat Ganzt kucken, opmoossen, A mir sinn am Gaang, d'Pläng fäerdeg ze maachen, soudass do u sech 7 Unitéiten, 7 Zëmmer kinnten drakomme fir Jonker, déi dann eben doheem wëllen eraus, déi mussen e Loyer bezuelen. Déi giffen, dat giff dann och geréiert gi vun der Wunnengshëllef. Ech mengen, Dir wësst et, do ass esou e Projet am Leiebierg, ass jo och esou e Projet, dee si zesumme maache mat enger Privatproprietärin. Si hu gesot, dat, also dat wier dann ganz flott, well da kinnt Een Educateur kéint sech dann ëm déi zwee Haiser këmmeren, soudass d'Iddi am Fong elo ass, fir dat ze maachen. Mir mussen awer do deelweis dat Haus ëmbauen, well mir kënnen et net einfach esou si loossen. Do si Buedzëmmeren dran. Mir hunn och mam Ministère geschwat. Ech mengen, mir kriten dee Moment och vum Ministère, krite mer dann och déi 75 Prozent, wat d'Ëmbauaarbechten ugeet. De Virdeel hätt mer och, mir krite 75 Prozent um Akafspräis, natierlech mat engem gewëssene Plafong, soudass een do dann esou eppes kinnt maachen. An déi Iwwerleeung, déi Dir hei hutt, déi hate mer natierlech och. Jugendlecher, dat ass ganz kloer, déi hu keen Auto, dat si keng, déi hu keng Autoen, do sinn och keng Garagen derbäi. An d'Iddi war, am Fong läit d'Haus net esou wäit vun der Gare ewech. An am Kader vun deem Projet soll effektiv e Foussgängerwee da gemat ginn, wou een ënne beim beim Uschi wat do erageet, wou ee lo bei de Centre geet, dass een vun do erop da kinnt bei dat Haus goen. An dee wollt mer awer och esou maachen, dass een, dee spadséiere geet, och uewen duerch de Wee eventuell da kinnt uewe vum Schënnbierg erofkommen. Dat leeft. Ech hoffen, dass mir Iech virun Enn des Joers do nach e konkrete Projet hei kënne presentéieren. fir dann dat Haus och ze notzen. Wéi gesot, mir hu loossen do net gär eidel stoen. Et hat awer elo kee Wäert, fir do 3 Méint een dranzesëtzen, da muss deen erëm plënneren an esouwäit. Also do leeft dat, dat leeft op jidde Fall. Jo, déi zweet Fro, déi betrëfft u sech de Campus scolaire. Ech mengen, do gëtt scho säit Joren ëmmer erëm gesot, datt do Planifikatioun am Gaang wär. Do wär e Groupe de travail, deen am Gaang wär, sech ze constituéieren oder dee constituéiert ass. An do géif dru geschafft ginn. Et ass och e Menger Meenung no e klenge Budget virgesinn an deenen, am PPF fir déi nächst 5 Joer, also bis 2025 sinn do 3 Millioune fir dee Projet virgesinn. Ech hat elo hei geschriwwen, fir unzemierken, eleng dee klengen Ausbau, dee mer do wéini gestëmmt hunn, d'lescht Joer gestëmmt hunn, fir zwee Büroen an eng Salle de réunion ze bauen, deen eleng kascht schonn 850.000 Euro. Dofir mengen ech och, datt déi 3 Millioune vläicht e bësse just gerechent sinn. Voilà, dofir waren dann do eis Froen, Wou ass dee Projet vun der Extensioun vum Campus scolaire drun? Elo grad ass eppes d'Wuert gefall, datt geplangt wär, fir en Haus, e Stack drop ze bauen. Dat ass eng nei Info elo gewiescht. Also do, wou ass dee Projet drun? Gëtt et e Groupe de travail a ween ass an deem Groupe de travail do dra vertrueden? Wat ass de Planning, dee virgesinn ass fir déi Realisatioun vun deem Projet? A wat ass am Fong an deem Projet och virgesinn? Ech mengen, et ass ëmmer emol eng Kéier rieds gewiescht vun enger, engem Kinderschwimmbecken. Do war op eemol gesot ginn, oh elo mat Corona gëtt et awer, gëtt dat wuel näischt méi. Mat manner Subsiden. Bon, mir mengen natierlech ëmmer, wann een eng Kéier bis eng grouss Planung mécht fir e Projet, sollt een ëmmer mol virgesinn, da muss een herno kucken, wéi een et ka phaséieren oder wéi een et ka realiséieren. Mee ech mengen, wann een eng Kéier de grousse Projet mécht fir et ëm, also fir e Plang ze maachen, da sollt een alles, all Méiglechkeete virgesinn. Voilà, dat si e bëssen d'Froen, wat de Stand do ass. Genau. Bah, ech mengen, mir sinn do op enger Linn, dat ass ganz kloer. Mir wäerte laangfristeg plangen. U sech ass et esou, mir hunn, mir hate gesot, mir kucke fir do eng Planung ze maachen. D'Schoul, mir haten déi ugestallt, eng Kéier intern mol bei sech ze kucken, wéi, wéi gesäit d'Schoulhalen an Zukunft aus. Si sollen sech emol intern e puer Gedanke gemaat, hu se sech gemaat, sollen sech där maachen. An dunn, mir hunn Schroeder Associés dann och beoptraagt, déi sollen äis do begleeden, fir dann eben ze kucken, wéi ass déi ganz Evolutioun do Wéi gi mer elo vir? Ech mengen, dat Éischt, wat si gemat hunn, dat heescht, si si mol kucke gaang, Wat ass, wat hu mer am Moment? Wat hu mer? Schoul, Maison relais, wat ass alles vun Infrastrukturen hei? Si hu sech informéiert, wat sinn déi, sinn déi ganz Infrastrukture kucke gaang, a wat fir engem Zoustand si se? Si hunn emol e Schema sech opgestallt, wéi funktionéiert d'Schoul am Moment, wat ass wou, ganz genau, dass jidderee elo mol weess, hei dat leeft of, dat leeft of, deen ass do, deen ass do, dann an dann. Dunn hu mer natierlech och emol eng Previsioun gemaach, wat d'Croissance iwwert déi nächst 30 Joer ass, well ech mengen, den Zil ass 2050, hu mer gesot, mir mussen e bësse méi laang am Virfeld kucken. Dunn, wéi gesot, si hunn eng Kéier de ganze PAG nogekuckt, si hunn eng Kéier gekuckt, wat si vu PAPen do erëm. Mir hunn hinnen natierlech de Wuesstum vun 1,7 Prozent gesot, dee mir eis virstellen, wou ech ëmmer soen, do ass eng Inconnue och dran, dat ass de PAP Quartier existant, well am Moment mierke mer, dass d'Präisser duerch de Plafong gi vun den Immobilien, dass immens Bewegung an d'Quartier existanten och kënnt, wat virdru guer net esou war, mee elo op eemol komme Leit fir erëm ofzerappen, wou mer net dermat gerechent hunn. Voilà, dat heescht, do ass de Bureau d'études, déi sinn amgaang elo mol déi ganz Opstellung ze maachen, déi si souwäit fäerdeg domadden an déi wäerten dann och, si hunn eis och e puer Scénarios de croissance, hu mer gesot, sollen se awer emol ausrechnen, eng Kéier eis 1,7 Prozent, eng Kéier wann et e bësse méi ass, och eng Kéier wann et e bësse manner ass. An dat heescht, déi Etüd ass esouwäit ofgeschloss. Dunn ass, elo ass gesot gi, wéi fuere mer elo virun? Deen nächste Schratt, dee mer elo hunn, dat ass elo e Workshop, e Workshop, dat ass elo nach net eng Groupe de travail, mee dat soll elo mol e Workshop si mat der Maison Relais an der Schoul, wou vun all Cycle ee soll vertruede si vu Maison Relais an all Cycle ee vun der Schoul an d'Direktioune sollen och do derbäi sinn. wou mol eng Kéier gekuckt gëtt, wéi gesitt Dir de Fonctionnement an Zukunft. An ech mengen, wat e wichtige Punkt ass, theoretesch misste mir jo eng Kéier dat hei opriichten fir bis 2050, wann een d'Zuele bemol kuckt. Mee ech mengen, mir hunn hei Gebaier, dat muss mer eis all bewosst sinn, déi sti 50 Prozent vun der Zäit eidel, d'Halschent vun, also 50 Prozent, mee Wann d'Schoul voll ass, ass d'Maison Relais zu engem groussen Deel eidel an ëmgedréit. An ech mengen, an Zukunft, mir hunn éinescht geschwat vum Budget, ech mengen, wann ee lo dobaussen héiert, kënne mer net dervun ausgoen, dass automatesch mer esou weider aus dem Volle schäffe kënne wéi bis elo. A soudass d'Iddi och ass, elo an enger éischter Diskussiounsronn emol. Den Etat eng Kéier virzestellen, wat hu mer elo festgestallt, de Bureau d'études, wat, wat ass hir Impressioun, dass d'Schoul an d'Maison relais eng Kéier dozou Stellung mol hëlt an dass mer da kucken, wat si elo eminent Besoinen, well ech mengen, et si kuerzfristeg Besoinen do, et si mëttelfristeg a laangfristeg Besoinen do, wéi kréie mer déi kuerzfristeg Besoinen ofgedeckt, musse mer elo direkt ausbauen, kënne mer mat deem, wat mer hunn, Saache maachen. Ech mengen, mir hunn elo e Makerspace gemat, wou Maison Relais a Schoul hei notzen. Deen ass am ale Bastelsall hei an der Schoul. Also ech mengen, Synergië si méiglech a mir mussen déi optimal dann och notzen. An dat ass am Fong, wou mer elo amgaange sinn. Mir hunn awer och gesot, mir huelen awer och d'Eltere mat an d'Boot herno. Ech mengen och de Gemengerot, dee wäert och do mat erakommen an deen Dénge. Mee mir sinn am Fong nach e bëssen amgaangen, État des lieux ze maachen, och emol eng Kéier mat der Schoul. A wat wichteg ass och, dass och d'Direktiounen derbäi sinn, och dass mer vum Ministère och kréien hei, wéi, wéi gesi si d'Zukunft, well ech mengen, si hunn och hir Virstellungen. An esou, dat ass am Fong de Stand, wou mer elo sinn. Dee Workshop, dee soll elo a 14 Deeg sinn. Mir musse elo kucken, ob mer dat maache kënnen mat deem, an der aktueller Situatioun, dat ass alles vill méi schwierig ginn. Mee mir wäerten awer kucke fir dass mer do awer weiderkommen, well et kann net sinn, dass mer bemol kee Schoulraum hunn. Wat d'Déngen ugeet, wat soll drakommen, ech mengen, et war ganz kloer, mir hunn dat an eisem Schäfferotsprogramm jo kloer stoen, mir mussen, mir wäerten derfir suergen, dass all Kand ëmmer eng Plaz an der Maison relais kritt. An ech menge Crècheplazen, dat brauche mer net ze diskutéieren, déi sinn och gesicht, dat soll virgesi sinn. Och eng Schwämm, do hu mer net gesot, mir géifen d'Schwämm net maachen, mee mir, ech hunn eng Kéier hei gesot, mir mussen eis dann iwwerleeën, deemno wéi d'Finanze sinn, ob mer dann d'Schwämm vläicht net e bëssen zréckstellen. Dann ass, kënne mer eis vläicht d'Schwämm net direkt leeschten. Mir wäerten awer, an ech mengen de Besoin vun der Schwämm, do si mer eis alleguerten eens, dass d'Kanner op de Kierchbierg rennen an just herno eng hallef Stonn am Baseng sinn, dat ass keng Léisung, soudass mer och déi Planung maache mat der Schwämm. Ech mengen, mir mussen och kucken hei ronderëm, fir nach Terrain ze kréien. Ech mengen, do si mer och amgaangen ze analyséieren, sinn Méiglechkeete fir Extensiounen ze maachen. Well ech mengen, Terrain kafe goen, deen een herno net an de Perimeter kritt, schéin ass och net sënnvoll. Also ech mengen, do lafen e ganz Koup Saachen. Wa mer elo mat der de Punkt gemat hunn, mengen ech, mat der Maison relais a mat der Schoul, da kënne mer wierklech méi konkret ginn an da kucken, wéi mer dann nach weider dorun associéieren. Wat de Budget ugeet, do hues de scho Recht. Ech mengen, do si mer och amgaangen, ech hat éinescht gesot, mir sinn amgaang mam Budget ze schaffen. Mir mussen och de PPF, deen ass fir mech méi wichteg wéi de Budget, dee musse mer och seriö op d'Leescht huelen, well ech mengen, et kommen enorm vill Ausgabe stinn nach aus. Ech mengen, engersäits hu mer d'Kläranlag, déi elo ugefaangen huet, dat ass kee risege Montant, do gëtt jo och vum SIDES gëtt dat virfinanzéiert, wou awer herno och en Deel vun der Gemeng muss finanzéiert ginn. Mir hunn e ganz Koup därer Regenrückhaltebecken, wou mer elo, wéi gesot, do ënne vis-à-vis vum Profi, hei ënnen op der Sir beim Pavillon, do sinn e ganz Koup Projeten, déi och all Kéier eng Millioun kaschten. Dann, meng ech, hu mer jo och vum Urbanisteconcours Centre de Schuttrange, do muss mer dann och kucken, wëlle mer jo och eppes maachen. An dann, wéi gesot, hei de ganzen Ausbau vun der Schoul. Dernieft wëlle mer och weiderhin am Wunnengsbau awer och weider Geld investéieren. Ech mengen, mir hu gesot, mir kucke fir weider Wunnechte fir d'Locatioun och hei ze kréien, soudass mer wierklech schonn eng Kéier musse kucken hei, wat, wat wëlle mer elo maachen, wat ass de Käschtepunkt. An och, wéi wäit kënne mer als Gemeng dat finanzéieren? Ech mengen, mir kommen net derlaascht, iergendwéi och eng Kéier Scholden opzehuelen. Mir hunn ëmmer eng Reserv vun 10 Milliounen, déi mer mat viruschleefen duerch d'Konte, well mer eben och, ech mengen, d'Projete brauchen Zäit, mee wann d'Projete elo all ulafen, musse mer awer oppassen, dass mer der net op eemol esou vill ugelafe gelooss hunn, an, well iergendee muss och herno bezuelen. A mir sinn do amgaang, mir kucke fir och esou sachlech wéi méiglech elo dee PPF do ze iwwerschaffen. Mir haten dat elo dëst Joer net gemat, Well vun de Ministère jo och gesot huet, dat bräicht elo am Fréijoer net gemaach ze ginn. Alain, wéini mussen, mir mussen elo awer eng Kéier liwweren. Ech mengen, Enn November solle mer elo dee souwisou eng Kéier iwwerschaffen an am Kader vum Budget wäerte mer dat kucken. Wéi gesot, mir kucken, mir sinn amgaange fir wierklech och eng seriö Finanzplanung do ze maachen. Mir hunn dat iwwert, zu Schëtterheim, iwwert déi lescht 20 Joer gutt fäerdeg bruet. Mir stinn äis gutt, mee D'Beem wuessen net an den Himmel a mir hate jo alleguerte geduet, am Prinzip wier mer ëm dës Zäit scho sou lues a lues erëm iwwert de Bierg an an enger Croissance, mee am Moment gesäit et och e bëssen anescht aus an dofir kucke mer mol, wéi et elo weidergeet. Gutt, Dir hat déi lescht Fro. Jo, ech wollt nach eng aner Fro vun der DP hei presentéieren. Dir kënnt lech vläicht erënnern, am November 2018, do ass am Recycling Center e Projet pilote ugelaf, dee geheescht huet Collecter, réparer, réutiliser. Dat am Sënn vun der Ekologie an am. am Sënn vu Verwäertung vun Apparaten, wou e klenge Feeler oder eng kleng Reparatur drun ze maache wor. Mech interesséiert et, Wat sinn d'Konklusioune vun deem Pilotprojet a wéi vill där Apparate si kollektéiert ginn, soit reparéiert ginn an och erëm nei gebraucht ginn. An deemools ass och gesot ginn, dat wier e super Projet, well een doduerjer kënnt Aarbechtsplaze schafen. Dofir interesséiert mech och, wéi vill Aarbechtsplaze sinn da mat deem Pilotprojet do geschafe ginn? Voilà, ech mengen, do géif ech dann eiser Ëmweltschäffin a Vertriederin am SIAS dann d'Wuert ginn. Also wat de Pilotprojet Collect, Repair, Reuse betrëfft, hunn ech d'Ufro dann un den Tom Majerus gestallt an hien huet mer bestätegt, dass 2019 61 Geräter agesammelt gi sinn. Dovunner waren der 47 Petits électroménagers, dat heescht Kaffismaschinnen, Toaster, Staubsauger. 14 waren elektronesch Geräter wéi Tëlee oder DVD-Spiller. Vun deenen 61 sinn der nees 39 no der Kontroll, Reparatur an d'Vente gaangen iwwer nei Aarbecht. 22 waren awer net méi ze reparéieren an déi sinn an der Filière vum Recyclage zougefouert ginn. Wat d'Fro vun de geschafene Plazen ugeet, ass et jo esou, datt si de Projet zesumme mat Nei Aarbecht maachen. A bei hinnen, do sinn zwee Leit, déi sech ëm dee Projet këmmeren. Am Recycling Center selwer, do ass et elo duerch de Projet keng nei Aarbechtsplaz entstanen, well de Méiopwand duerch dat bestehend Personal ofgedeckt konnt ginn. De Projet, dee war op 3 Joer geplangt, mee den Tom, deen huet scho bestätegt, datt de Projet och nach no dësen 3 Joer lafe wäert. An d'Konklusioun ass eben, datt ëmmerhin 64 Prozent vun de Geräter, déi soss ewechgepucht gi wären, nees verkaf konnte ginn. An dat ass en impressionanten Undeel an e Reuse a senger beschter Form. Gutt, merci Nora. Nico, du hues nach eng Fro dozou? Jo, ma merci fir déi Informatiounen. Dat si jo alt eng Rei Geräter, déi do konnte reparéiert ginn. Ech wollt awer en Appell maachen, dass emol ons Cheffin vläicht eng Kéier selwer kucke geet a selwer probéiert, wéi dat fonctionnéiert. Ech hunn dat gemaach. Ech hunn zwéin Apparaten, déi nach ze reparéiere woren, dohinner gedroen an ech hu mat eegenen Ae misste gesi wéi déi einfach do an déi grouss Këscht geflu sinn, wou de Schrott dra läit. An ech hunn dono gefrot, Wéi ass dat dann? Bon, ech hunn do keng Äntwert kritt. Dofir, ech si frou, dass déi doten Apparate wéinstens konnte reparéiert ginn, mä ech sinn der Meenung, dass der awer vläicht misste méi sinn an dass een dat doten awer nach eng Kéier géif genau kucken. Merci. Jo, ech mengen, d'Zil ass jo awer och an deem neie Recyclingcenter awer och vill méi nach op deen doten Déngen ze setzen. An du hues Recht, et soll een alles kucke fir gefléckt ze kréien, wat nach ze flécken ass. Jemp, du wollts och eppes. Ech wollt ganz kuerz froen, ob e Changement do am SIAS war, am Comité an am Bureau, well elo stung an der Zeitung eng Ausschreiwung eppes vun dem SIAS, do stung de Claude Marso, hien ass jo am Comité, d'Nora ass am Bureau, ass do en Changement komm? Do ass e Changement komm, Claude, oder Nora, du bass Chef. Ech hu mech ausgemaach. Jo, jo, also de Claude ass elo an de Bureau komm an ech sinn einfach am Comité. Ah, gutt. Dat war vun Ufank un, war dat esou. Mir haten dat vun Ufank un an der Koalitioun war dat esou ausgemaach. Jo, mir wossten et awer net. Jo. Dat hätt mer kinnt vläicht am Alaf soen, dat ass richteg. Voilà, mee elo ass dann. Gutt, da wollt ech nach eppes de Buergermeeschter froen, ob der eppes ka soen oder wëllt soen. Virun zwéin, dräi Méint war an der Stater Rad esou eng kleng, eng, eng Rumeur, do wär eppes geschitt gewiescht. Bass du am Bild doriwwer? Wat war an der Stater Rad eng? Do wär een ëmkomm. Weess du näischt dovun? Nee, do huet jo keen mir eppes dovu gesot. Okay, dann. Dat weess ech net. Dovu weess ech näischt. Gutt. Jo, du kanns eppes soe Serge, selbstverständlech. Et ass u sech elo esou, ech hunn elo nach eng Zousazinformatioun kritt, mir hate virdrun am Punkt vun der Born beim Scoutschalet jo geschwat, fir d'Busser ze lueden. Do huet de Michel Schomme eis elo eng zousätzlech Informatiou ginn, dass hien hat elo Kontakt mat der Firma Emile Weber an dee Projet ass elo mol geplangt fir déi lescht Woch November respektiv uganks Dezember realiséiert ze ginn. Si hunn a sech elo nach op eng Autorisatiou gewaart, nach vum Environnement, an déi ass elo an der Relecture duerch de Conseiller, dass se do. dann och domadder rechnen, dass déi Autorisatioun elo an deenen nächsten zwou Woche kënnt, soudass dann dee Projet kann, wéi hei annoncéiert, Enn November realiséiert ka ginn. Dat war an sech elo eng Zousazinformatioun. Dee Mail ass elo um 8 Auer erakomm vu Mich. Jo, ech wollt och nach zwou Zousazinforma-, zwou, véier Informatiounen am Fong ginn, zwou besserer an zwou manner gudder. Ech mengen, loosse mer mat deenen zwou ufänken. Den Chrëschtmoart, dee wäert dëst Joer net stattfannen. Ech mengen, dat hate mer scho virun enger gudder Zäit, hu mer zesummen awer mam, mam Philippe an och mat de Veräiner hu mer awer decidéiert, dass et kee Wäert hätt. Mir haten ee Moment d'Iddi dann awer ze plangen bannenan. An du hu mer gesot, komm mir plange lo näischt méi an. Ech mengen, d'Situatioun huet eis och Recht ginn. Dat heescht, de Chrëschtmoart ass ofgesot. A mir haten och eng grouss Botz geplangt, dat eis Ëmweltkommissioun, déi hat gesot, komm mir maachen och nach eng grouss Botz, et ka jo jiddereen eenzel goen, dann bréngt en den Dreck op d'Gemeng. Dat sollt den nächste Weekend sinn, hätte mer elo uganks der Woch publizéiert. Do ass awer och gesot ginn, hei komm, da kommen erëm d'Leit awer do beinee, wou se den Dreck ofginn. Hu mer gesot, dat loosse mer am Moment och falen. Dann zwou méi positiv Saachen. Ech menge mir hunn, mir schaffe scho wéi laang drun, fir de Label Fairtrade, deen hu mer elo kritt, also dee kréie mer elo, mir kréie elo eng Plack, déi mer da kënnen ophänken. Mir wäerten dann awer och eng Kéier zesumme mam Schäfferot do wierklech, mam Gemengerot och eng kleng Feier organiséieren, wann dat dann erëm geet. Mir wäerten awer elo just dann déi Plack iwwerreecht kréien an och Sou schmaacht Lëtzebuerg, dat heescht do, dat ass zesumme mat der Chambre de l'Agriculture, Do si mer an eiser Maison Relais esou wäit, dass mer dann do kënnen dee Label elo kréien. Si benotzen da lokal Produiten, mee och do ass eng offiziell Iwwerreechung net méiglech. Mee déi zwee Labelen hu mer elo als Gemeng an dem Dan Flies do Merci, well hien engagéiert sech do wierklech an hie bleift och ëmmer derhannert, fir dass mer déi Saach kréien. Voilà, da ki mer un d'Fro vum Public. Roby. Wat, kriss näischt méi? Hues de keng? Ah merde. Ma dann. Da scho jo, hei mir hunn der nach, ech ginn, mir ginn der elo nach ee mat. Mir kucken dann d'nächst Kéier, dass mir der e puer weider hunn, dat ass richteg. Dat ass gutt. Ah, na gutt. Dat héiere mer gär. Mir héiere gär, dass Dir dat gutt héiert. Jo. Du gesäis jo, mir ginn mat de Mikroe geet ëmmer besser. An du hues jo héieren, de Serge huet elo nach besserer um Ordre du jour, dat klappt. Voilà. Jo, den Här dohannen. Ah, de Rosch, ech hat dech emol guer net erkannt. Pardon. A pro Achs ginn se gezielt, net nëmmen pro Auto. Dat ass, ech schwätze jo net fir elo déi do déi froen, ech mengen, ass dat, mee et kommt dat lauschteren, do muss eppes gemaach ginn, well dat kann net esou virugoen. Well dat ass fir eis elo scho, fir d'Urainer, eng Affaire à suivre, well dat kann net méi esou virugoen. Well ech hunn elo mat ganz vill Leit geschwat, déi mech ugeschwat hunn, op iergendwéi féieren nëmmen, déi méi dobäi wunnen, déi mat duebele Fënsteren, Fënster zoumaachen, soss kënne se net schlofen. Dass, bon, ech mengen, dass fir d'éischt, dass mir, nee, mir wëssen, also ech muss der éierlech soen, ech weess net, ëm wat et geet, dass fir d'éischt, dass ech dat do héieren. Wat? Voilà. Jo. Mä da musst Der eis dat soen. Also. Jo, den Gott. Jo. Mir vertrauen Iech, dass dat da rabbelt a mir wäerte bei Ponts et Chaussées intervenéieren. Mee wa keen äis eppes seet, kënne mir näischt maachen. Also dat do ass fir d'éischt, dass ech eppes dovun héieren hunn. An duerfir, mir wäerten, mir wëssen dat do elo, mir kucke mat Ponts et Chaussées Kontakt opzehuelen an dann, jo. Mir wäerte mat Ponts et Chaussées schwätzen, mir kommen do, mir schwätze mat hinnen. Jo, ech mengen, jo, dat ass gutt. Jeanny, du wollts och eppes soen. Ok, d'Prozedure sinn, bah, ech mengen, et geet ëm eng Baugenehmigung zu Schraasseg. U sech ass et esou, datt mir hänke jo am Prinzip hänke mir jo ëmmer d'Baugenehmigungen aus, éier mir se ausstellen. Dat heescht, do kann een da scho seng Observatioune bréngen. Wann d'Leit eis Observatioune bréngen, effektiv, da kucke mer, ob, wann ee géint d'Bautereglement, wann ee seet, pass op, dat do ass net korrekt am Bautereglement, da kucke mir natierlech, ass et net korrekt, da gëtt d'Baugenehmigung net ausgestallt. Ass et awer korrekt am Bautereglement, dann ass et esou, datt, ech mengen, do si puer Observatiounen, déi dann an esou engem Bréif stinn, wou ganz kloer mir drop opmierksam gemaat ginn, hei pass op, datt do net déi an déi Schied entstinn. Do si mir dann, schwätze mir mam Proprietär dann, da soe mer deem, hei du muss oppassen, datt s de déi néideg Accorden hues. Mee do, wéi gesot, do, D'Gemeng, déi kann, wann eppes konform ass zum Bautereglement, kann d'Gemeng u sech net net d'Baugenehmigung net ausstellen. Natierlech kann d'Gemeng awer Konditiounen opstellen, dass muss esou gebaut ginn, dass den Noper kee Schued huet. Bon, ech mengen, mir schwätzen hei, de Gemengerot, si verschidde Leit aus dem Gemengerot wësse vläicht d'Problematik. Mir hunn am neie PAG, hu, fréier hate mer am PAG, wann s de Jumelé has, du hues ugebaut, da konns de 3 Meter méi wäit baue wéi den Noper. Dunn hu mer am neie PAG ass jo gesot ginn, déi ganz Noverdichtung, dat ass net méi sënnvoll, wann ee lo déi Déiften net méi limitéiert par rapport, d'Déift vun deem enge par rapport zum aner, well dat war ëmmer fréier de Problem, wann dann ee wollt ausbauen, ass et net gaang, well en esou vill, well d'Haiser versat waren oder wat och ëmmer. Dat huet eis déi Zäit Problemer gemaach. Du hu mer gesot, gutt, dat ass flott, elo kënnen se alleguerten da bis op eng gewëssen Déift ausbauen, et huet jiddereen eng Plus-value op sengem Terrain. Ass och flott, wann et realiséiert ass. Mee elo hu mer dann awer Fäll, wou da Leit en Haus hunn, wat 10 Meter déif ass, oder net emol 10, an da kënnt deen nächsten, dee kann awer bis op 20 Meter déif elo bauen. Dat heescht, wann ee Pech huet, huet een en Haus an da fänkt den Noper un, deen als éischten da baut, dee baut dann esou vill eraus an dann ass natierlech éischtens emol op Pol a Mol bauen, wat komplizéiert ass, well du kritt den Noper Schued a Misär. An dat ass am Fong d'Problematik, vun där mer hei e bësse schwätzen. Wéi gesot, mir als Gemeng, mir hunn, den Déngen ass esou, ech mengen, d'Bautekommissioun huet eis och als Schäfferot mat op de Wee ginn, oder mir als Buergmeeschter villméi, well dee gëtt d'Baugenehmigungen, fir ze kucken, fir déi Saach emol eng Kéier ze analyséieren, ob mer do net eppes kënne maachen. Wéi gesot, dat ass e bëssen eng zwischneideg Saach, mee wat awer d'Bauen ugeet, wäerte mer awer kucken, dass mer awer Garantië kréien, dass d'Noperen awer da geschützt sinn, wa gebaut gëtt. Mir stellen effektiv fest, ech menge mir hunn e PAG gemaach, jidderee schwätzt an deem Land hei vu Wuesstum, vun Noverdichtung, wou ee wierklech muss och gesinn, an ech mengen, ech hunn dat am PAG schonn heiansdo gesot, mir hunn éiweg déi Saach mat deene Bifamiliallen diskutéiert, wou ech gesot hunn, et ass net gutt, wann ee bemol kann en Haus ofrappen, et mécht ee Bifamiliallen, et sëtzen déi eng uewen an enger Cité nieft engem um éischte Stack. Hei si ähnlech Problematiken. Mee effektiv, mir maachen eng Noverdichtung, mir wuessen, mee et geet, fannen ech, immens vill op d'Liewesqualitéit vun deene Leit, déi zënter éiweg an deem Duerf hei wunnen an déi oft vun deem Wuesstum hei net den déckste Profit hunn. An ech mengen, do muss eng Iwwerleeung, bon, mir, mir hunn Iwwerleeungen gemaach. Ech mengen, mir si jo elo schonn eng Gemeng, déi gesot huet, et muss lues gewuess ginn. Ech mengen, elo kierzlech huet och nach e Politiker gesot, d'Gemenge sollen alleguerte moderat wuessen an de Stat gesäit awer ganz aner Wuesstumsraten. Dass ee vläicht méi muss an de Stied verdichte wéi op den Dierfer an an esou Lotissementer. Wéi gesot, deen heite Punkt, mir wäerte kucken, dass do awer den, dass den Noper maximum geschützt bleift, wann do gebaut gëtt, a wäerten dat och viruginn, déi Doleancen. An wéi gesot, mir bleiwen a Kontakt matenee, wann eppes ass, dann, Dir wësst jo och, wou Der äis all Moment fannt. Jo, ech mengen, Madame Wehles, mir hunn dat gëscht kritt, de Bréif, an ech gesinn hatt e Freideg de Moien, da schwätze mer och doriwwer. Nico, jo. Jo, ech kennen dee Problem do aus der Bautekommissioun. Ech mengen, de President vun der Bautekommissioun sëtzt och dohannen. Mir haten an där leschter Bautekommissioun doriwwer rieds. An dat ass, menger Meenung no gëtt dat e gréissere Problem, well bei all deene jumeléierten Haiser, déi gebaut gi sinn, wou d'Fassaden alignéiert sinn, Do mat deem neie Quartier existant, mat deem neie PAG-Quartier existant gëtt elo d'Méiglechkeet geschaf, dass enorm no hanne kann ausgebaut ginn. Dat heescht, een, deen do en Haus huet, den Noper, dee baut aus, dat heescht, dee kritt eppes wéi eng Keelebunn do hannendru gebaut. Ech soen emol ganz graff a ganz vereinfacht. An ech mengen, et wier awer, an mir hunn dat och an dem Avis vun der Bautekommissioun do geschriwwen un de Buergermeeschter, dass et awer do noutwendeg ass, eng Iwwerleeung ze maachen, ob mer dat doten esou weiderloossen oder ob mer dat dote redresséieren. Ech mengen, et ass ëmmer gesot gi wéi de PAG um Dësch louch, mir wäerten do nach bemierken, wou d'Problemer sinn, well et ass effektiv schwéier, bei esou engem gesamte Konzept alles ze bemierken, alles ze erfaassen, all Konsequenzen ze gesinn, déi kommen, wann een dat applizéiert. An ech mengen, dee Moment wor d'Dier opgemaach ginn, fir schnell ze korrigéieren, wann esou Saache wéi déi heien optauchen. An dofir mäin Appell un de Buergermeeschter an un de Schäfferot, deen Dossier do nach eng Kéier opzemaachen an op deem Punkt do awer vläicht nozebesseren, well där Fäll do wäerte mer méi kréien. An da sinn déi Leit, déi säit Joren do wunnen, déi eng Qualité de vie haten hannert hirem Haus, déi da bemol do e Block hannendru gebaut kréien, deenen hir Qualité de vie ass fort. An dat wäert zu gréissere Konflikter an dëser Gemeng féieren. An dat wëlle mer jo just net. Mir hu virdrun als éischte Punkt Integratiounspolitik gehat. Do geet et jo ëm flott Zesummeliewen an enger Gemeng. An hei duerch d'Bautepolitik schafe mer Situatiounen, wou mer d'Konflikter virprogramméieren. Jo, ech menge mir sinn eis dat do bewosst an et ass net nëmmen deen do Punkt. Also ech menge mir huelen dat ganz eescht. Ech soen ëmmer, mir sinn hei fir d'Bierger, déi hei an der Gemeng sinn. Mir féieren de Bierger hir Gemeng a mir probéieren déi esou ze féieren, wéi se et gär hätten. Et huet natierlech alles, ech hunn et och explizéiert, dat ass och zweeschneideg. Bei engem ganz méi klengen Haiser spillt dat do vill méi schlëmm wéi bei méi groussen Haiser. Wa mer elo en Haus hu wat scho 15 Meter huet, da baut een nach 5 Meter bäi. Wann een awer en Haus huet wat nëmmen 7 oder 8 Meter huet, da kann een natierlech, wéi s du sees, eng Keelebunn bäibauen. An dass do, ech mengen, mir hunn de Leit, d'Leit hunn eng gewësse Plus-value kritt op hiren Terrainen, dat interesséiert déi Leit, déi do wunnen, net onbedéngt, déi Plus-value, well ech mengen, si kënne jo och vill méi drop bauen. Si kënnen och, wann, also dat ass esou eng zweeschneideg Geschicht. Mir hunn, mir wäerten elo eise Bureau d'études och kucken, dass ee vläicht e gesondene Mëttelwee do fënnt. An De Problem ass och déi PAPen, déi mer einfach annuléiert hunn, déi al, wou mer gesot hunn, jo, déi sinn al an et ass wéi s de sees, dat hätt ee misse vläicht vill, vill méi laang, mee dann wäre mer nach Joren am Gaang gewiescht a mir hätten nach, nach Problemer gehat. Mee mir kucken duerno. Mee an deem hei Fall ass einfach, d'Reglement ass do, och mir kënnen dat net retroaktiv änneren an dat ass do e bëssen de Problem. Mä mir kënnen elo just kucken, dass den Noper awer esou vill wéi méiglech verschount bleift, fir net da weidere Misär do ze. Gutt. Ech mengen, ech hunn dat och an der Bautekommissioun gesot, do stellt sech eng aner Fro. Virun, ech kennen elo de Fall do net genau, wat den Zäitpunkt ubelaangt, mä loosse mer soen, virun 20 oder 30 Joer ass do PAP gemaach ginn an do sinn déi Leit dovun ausgaangen, dass duerch dee PAP hir Rechter fixéiert wieren. Déi hunn do e gewëssen Droit acquis. Elo komme mir an brénge mir eng nei Reglementatioun an mat där Reglementatioun kreie mer alles op d'Kopp. Dofir ass d'Fro, déi Leit, déi do e Recht hunn, deenen hiert Recht ass domadder a Fro gestallt ginn, fir net ze soe violéiert ginn. An dat ass fir mech eng ongesond Situatioun, wou mer mussen nodenken, fir e Mëttelwee ze fannen. Ech weess, et ginn Ursaache fir dat doten esou ze maachen, wéi et elo haut ass, fir déi Verdichtung, fir méi Wunnraum ze schafen. Leit, déi e gewëssent Haus hunn an déi wëllen eventuell zwou Familljen do dranner hunn, déi wëllen do verlängeren. Dat ass alles legitim. Mä ech mengen, mir kënnen net et einfach elo esou si loossen. Mir mussen do, de Schäfferot ass do gefuerdert, fir do ze agéieren. Ech mengen, en Droit acquis, ech mengen, mir hunn, dann hätte mer kee PAG däerfe stëmmen, wa mer esou raisonnéieren, well dann huet jiddereen en Droit acquis. Ech, op der Haaptstrooss hu mer jo d'Diskussioun och gehat vun deene Résidencen, déi kommen. Ech hunn Iech elo just gesot, et kënnt eng immens Bewegung am Moment ass am ganzen Duerf. Also do sinn immens vill Haiser, déi verkaaft ginn zu Präisser, do faalt Der op de Réck, wann Der se héiert. Natierlech wëssen déi ganz genee, mir kréie 5 oder 6 Appartementer dran. An Och do wäerte Leit net frou sinn driwwer. Mee ech mengen, dat do ass e generelle Problem vun deem Land hei. Ech mengen, do, mir liewen all gär gutt, mir hunn all gär gutt Paien, et wëll keen op eppes verzichten. D'Enn vum Lidd ass, mir mussen eng Croissance hunn. An dat muss mer eis bewosst sinn. An dat ass e bëssen hei effektiv Leit, déi herno d'Rechnung bezuelen, déi jo am Fong och net onbedéngt dovun interesséiert sinn, déi kee Profit hunn, deenen hir Liewesqualitéit dohin ass. Mee wéi gesot, mir musse kucken, wat mer änneren, wéi mer et änneren. Il y a des pour et des contre, mee ech mengen, mir sollen ëmmer, mir solle probéieren, dass mer, mee wéi gesot, all déi al PAPen, déi sinn alleguerte fort. An et muss ee soen, et wieren och aner Leit, déi, déi, déi si frou, dass se méi kënne maachen. A fréier war déi, déi do Problematik, do viru Joren hu Leit Haiser verkaaft, well se eben einfach un den 3 Meter hungen. Do, do ware Leit, déi da gesot hunn, jo, mee ech, wann ech elo e bësse méi wäit kinnt ausbauen, weess, dat ass ëmmer esou eng zweeschneideg Geschicht, dat ass ëmmer d'Situatioun an Et ass net einfach an, bon, wéi gesot, mir musse kucken, fir dat Bescht aus deem PAG ze maachen an, well mir hu jo elo nach net iwwerdriwwen. Ech mengen, et ka elo nach keen eis virwerfen, datt mer mega, mee dat, dat huet einfach kee gesinn. An ech mengen, mir hunn och zesumme geschwat an, ech mengen, d'Proprietären hu selwer gesot, da hätte mer do, mir, mir hunn eis dat net emol, mir hate mol net déi Fantasie, si hätte jo kinnten och reklaméieren, wann nämlech een eis gesot hätt, wéi mer de PAG gemaach hunn, passt op. Mee et huet kee vun eis alleguerten doru geduet. Dat ass einfach. Gutt. Voilà, ech mengen, wa soss kee méi eppes huet, da soen ech Iech Merci, schéinen Owend nach a passt op Iech op. Allez, merci. Bleift gesond, jo.